laugardagskvöldi snemsumars. Það margt í boði í þættinum hérna í kvöld eins og vanalega. Hún hérna hjá mér, hún Oddný Eir Ævarsdóttir. Hérna aftast í þættinum að þá fæ ég heimsókn frá hérna honum Árna Sveins, Árna Sveinsinni leikstjóra, sem hefur gert svona margar heimildarmyndir. Hann kemur með hérna söngkonuna í hljómsveitinni Kælan mikla. Þekkirðu þá hljómsveit? Já, ég hef heyrt, hún mjög flott sko. Já. Hún svolítið númer í útlöndum sko. Já. Miklu meira heldur hér. Og Árni Sveins náttúrulega mikið númer. Hann mjög flottur kvikmyndagerðar maður. Hann og Laufey Soffía koma og það Árni hefur búið til mynd sem heitir Goth í Reykjavík. Og minnir maður náttúrulega á Rock í Reykjavík sem hafa búið til hérna snemma á, svona í síðpönkinu eitthvað stöðar, á milli síðpönks og hvað var þetta ekki kallað hérna, nýrómatík eitthvað? Nýbylgja. Hvað var þetta kallað hérna, djúran og það tótt allt? Já. Ég man ekki hvað þetta kallað. Þetta var Rock í Reykjavík eitthvað þar á milli svona. Þetta svona, pönkið svolítið að fara á eitthvað annað að verða til og svona svolítið blandað, margt skrítið í þeirri mynd. Það var líka búið til mynd hérna í lok síðustu aldar sem heit Pop í Reykjavík, mest þetta henni. Já, ég man eftir henni líka. En núna sérst komið Goth í Reykjavík. Vá, þetta flott sería. Vantar nú alveg ýmsa kafla samt þannig það þarf eiginlega að bæta. Já, ég held að þessi mynd sé kannski ekki að reyna að spanna, hún tekur bara ákveðin hluta af hérna tónlistarlífinu og það þetta sem fær þetta samheiti hérna Goth og vil svo til að þetta eru hérna langstæstu leyti konur. Í Goth-senunni á Íslandi. Já, þegar hún endurfæðist allt í einu núna, að þá endurfæðist hún sem kona. Já, hérna. Vissirðu það? Nei. Og þetta var til, myndi var til. Það átti að halda hérna tónleikar sem hétu Rock í Reykjavík. Og það voru 50 manns sem áttu að koma fram. Allt kallar. Og þá reis upp svona andúð og þær hérna í Kælunni miklu og Mammúð heldur tónleika í hérna Gamla bíó. Þess að mótmæla þessu svolítið. Og myndin eiginlega sprettur upp á því. Okay. En áður en að því kemur og þá ætlar hann hérna Björn Thorlags sem að hefur tekið sér hérna fyrir hendur ýmislegt við rauðaborðið. Hann hefur verið með svona þráðum fjölmiðla og hann var með spillingu. Það tók hérna nokkur viðtöl í rauðu. Nú ætlar hann að taka sirpu á lífeyrissjóðum sem hugrækt af honum. Já. Virkilega maður finnur að það mjög þarft umræðefni að sem maður átti sig kannski beinlínis á því hvers vegna en lífeyrissjóðirnir eru svona svipað og almannatryggingar og kannski loftslagsmál og svona fólk veigra sig við að setja sig almennilega inn í þetta. Þrátt við þetta séu kannski gríðarlegir hagsmunir svona bak við þetta. Hljómar svona, maður verður ekki að hljóma svolítið leiðinlega svona sem Já, ég held að sé bara vitleysa sko. Já, ég trúi því líka. Það er líka sagt kvótakerfi, ég held að LÍU hafi komið þeirri flugu inn í höfði og fólki að segja, það rosalega flókið eitthvað. Já. Sem þetta ekki sko. Og alveg ætla að segja skemmtilega sögur af þessu eins og. Já. En ég segi samt að þetta sé hugrækt hjá honum, einmitt út af þessu sem þú ert að vísa í að byrja að suða bara í eyrunum á sögum þegar heyra bara lífeyrissjóðina, fyrsta flókið. En ég treysti Birni til þess að gera eitthvað skemmtilegt úr þessu, þannig að fá hann hérna Eirík Jónsson, maður stuttur honum, hann var eins og formaður kennarasambandsins. Já. Hann ætlar að byrja að tala við hann og svo mun hann halda áfram svona næstu viku að þræða okkur í gegnum lífeyrissjóðina. Áður en að því kemur að þá færð þú hérna góðan hóp að tala hvað, sköpun og almannarýmið og landsbyggðirnar og hvað og hvað ekki. Ég baði eiginlega koma þau hérna, voru öll þáttakendur á svona ráðstefnu, alþjóðlegri ráðstefnu þar sko land þar sem að verið að reyna endurmeta landsbyggðina og finna eiginlega svona sköpunarkraftinn og vægi, endurmeta vægi starfs út á landi, atvinnustarfs og listræns starfs og svo líka með tilliti til þessara stofnana sem til eru eins og almannarými eins og bara bókasafnana sko. Fannst þér þetta vera mjög skýrt svar? Ég veit ekki. En þetta var mjög áhugavert að því við vorum bæði að pæla í hvernig má ræða þessa hluti sko. Að því að hérna þetta er fólk sem er bæði með virkilegt inntak og hefur erindi en er líka að bara pæla í því hvernig við getum rætt sem best hlutina og séum ekki först í
gömlu hugarfari og Hvernig getum við haldið menningu okkur á millum? Já, og þau voru ekki náttúrulega með sameiginlegt erindi, þau voru bara að koma öll úr sitt hvort áttinni en komu saman hérna og voru svona eins og að segja mig frá þessu og út frá því spratt eiginlega umræða bara atvinnusköpun og alls konar mjög mikilvægt, já. Þetta Dögg Sigmarsdóttir, verkefnisstjóri borgarlegrar þáttöku, Margrét Elisabeth Ólafsdóttir, prófessor í fræði myndlistar í Listaháskólanum og dósent í listkennslu Háskólanum á Akureyri og svo Njörður Sigurjónsson, prófessor í menningarstjórnun við Háskólanum á Bifröst. Þetta var svona svolítið stórskota lið. Herðu, áður en að því kemur þá ætlar hann Björn að slá á þráðinn til Sigurbjörns Árna Arngrímssonar. Hann skólameistari í framhaldsskólanum á Laugum í Reykjadal og þeir ætla að ræða, sem að Björn hefur svolítið verið að ræða undanfarið svona aukna áfengisneyslu á íþróttaleikvöngum sem að stundum tala að sé svona bræðilega þróun og þetta svona hjá öðrum þjóðum og eitthvað svona sem bara ekki rétt. Þetta oft verið rætt þetta í knattspyrnu. Til dæmis þegar það var heimsmeistaramótið var flutt þarna til Katar, það sem ekki selt áfengi opinberlega. Þá voru bara Bretarnir sem að börðust fyrir því að yrði selt. Þeir gátu ekki hugsa sér að horfa á fótbolta ódrukknir. Já. Og ég man bara eftir einu tengslu við það, ég man ekki alveg hvernig endaði hvort það mátti drekka bara 0,5% bjór hálfan í hverjum hálfleik eða eitthvað svona, það var eitthvað svona samkomulag. En ég man eftir því að aðal baráttumaðurinn fyrir þessu var formaður breska knattspyrnusambandsins sem ég held að sé síðan búin að segja af sér út af hneykslismálum eins og tilheyrir svolítið íþróttahreyfingunni. Ég man eftir að þessum að hann var að koma að þessu fundi einhvers staðar þarna í Katar og labbaði og datt ofan í svona gosbrunnin sem var í lobbyinu á hótelinu. Mér fannst það við eigandi. Herðu, en síðan kannski það sem við ætlum að tala sem tengt svolítið að þú og Sigurjón takið fyrst bara þegar við erum búin að fara yfir efni þáttarins að þá takið þið á móti mönnunum sem stóðu að fundi á Austurvelli sem heldur hefur vakið athygli, Ísland þvert á flokka held ég að heiti, sem að völdu að yrði endurskoðuð innflytjendastefna og stefna í hælisleitendamálum og fleira. Já, bara svona, vilja loka landamærunum á meðan að við hugsum hvaða stefnum að taka en sem þetta úrræði að loka landamærunum og við þurfum aðeins að hlýða þeim yfir hvaða lausn það sé og og það er náttúrulega komið upp það töluverð heift í kringum þessa þótt að mótmæli sjálf hafi vist verið svona mjög glaðleg og mikill sameiningar máttur þar svona á Austurvelli að þá og nú maður sem hélt ræðu þar sem var í Manchester United treyju eða mér sagt, það var ekki Manchester United það var Liverpool 18 á bakinu sem að í svona nýnasista fræðum merkir A og H þetta röðin í stafrófinu sem Adolf Hitler mér langar til að vita hvort þeir séu alveg sama þetta samhengi sem þeir eru að setja þessar pælingar fram í hvort þeir hvað þeim finnist að þetta sé að þeir séu raunverulega að búa til þarna vettfang fyrir einmitt þá sem að eru með mjög kannski rasískar skoðanir eru að daðra við nasisma og annað þótt að þeir sjálfur segist ekki vera með rasískar skoðanir að vera í rasisma þá verður þetta svona þetta verður svo svolítið leyfi á ákveðna tjáningu sem hefur ekki verið fengist svona leyfi lengi allavega til þess að fyrir. Já, þetta Sigfús Aðarsteinsson og Baldur Borgþórsson. Já. Það ég man ekki eftir neinum á Íslandi sem hefur stigið fram og sagt að ég rasisti. Ég man ekki eftir því. Nei. En það ekki þar með sagt að það sé ekki rasism á Íslandi. Það er einhver rasismi sem að fólk gengst ekki við eða hvað. Nei, þetta rasismi náttúrulega bara verður að skammarirði öll þessi orð náttúrulega það vil enginn vera öfgamanneskja eða rasist eða
karlremba eða... Ég karlremba, maður ekki séð þar fyrir sögnir. Það ekki svona... já, þó kannski frekar það get ég myndað mér svona í einhverju mannlífsviðtali einhvern tímann. Nei, ég man ekki eftir því en frekar heldur en sko ég er rasisti. En það er svona hvað þú leyfir þér að segja eða hvað þú segir eða hvaða lausnir þú sérð og hvaða blóraböggla þú finnur fyrir og hvar þú eiginlega skilgreinir að vandinn liggir sko. Svona allavega þessi orðræða þeirra minnir mjög á orðræðu þar sem einmitt rasismi lá til grundvallar. Þannig að ef það liggur ekki rasismi til grundvallar hér þá þarf allavega mjög mikið svona taka það fram og skýra málið betur en það er náttúrulega svolítið mikil upplýsing og óreiða hjá okkur í okkar samfélagi í dag þannig að það er hætt við að þetta fari dálítið svona. Ok, þið eru að draga hér ýmis sjónarmið að rauðaborðinu og það er bara því besta mál. En ég ætla eftir að þið talið við þá, það ætla að tala við Snorra Sturluson sem hefur svolítið verið að skrifa rasisma í samfélaginu og svona hættuna sem að getur stafað, hvernig það grefur undan öryggi stóra hópa sem að hér búa sem að eru með annað litarhaft eða bera með sér að þessu ekki úr hún á sýslunni. Að þetta hefur náttúrulega mjög skaðleg áhrif. En ég held að ég ætla að ræða við hann bara þetta sem við erum að ganga í gegnum. Það eru miklu fólksflutningar og því fylgir alls konar það rekst saman ýmislegt og það er vitað í sögunni að þegar það fjölgar innflytjendum að þá eru þeir sem að fyrir eru finnst þess að vera að breyta samfélaginu og þeir vilja vera aftur eins og það var í gamla daga þegar allir voru eins og alls konar svona sjónarmið sem kom upp. Ég ætla að pröfa svona að bara spjalla við hana því að ég veit að hann hefur bæði á þessu og fylgst með þessu og þetta stendur honum nær að svona ræða þessar samfélagsbreytingar sem við erum að gangi í gegnum. Maður nefn eitt, sko þú segir það er besta mál að draga alls konar sjónarmið og mér langar til að taka fram að mér fannst áhugavert að kalla þessa tvo menn sem aðalræðumann á þessum viðburðum helgina mótmælunum og aðalskipuleggjandann að borðinu að því að mér finnst mikilvægt í dag að átta sig á því hvernig þessar skoðanir eru búnar til og hvaðan þær koma og svoleiðis til þess að við getum frekar einhvern veginn greint þær og mér finnst það sko auðvitað tekur maður kannski sénsinn þá að maður sé að gefa einhverjum bara leyfi til þess að tjá sig meira óheft eða gefa því einhvern veginn vægi en ég líti ekki svo á að því að mér finnst líka þetta með að þegar fólk segir að ég má bara hafa mína skoðun og þú mátt hafa þína skoðun og Snorri með aðra skoðun og ég með aðra skoðun maður er frekar sammála örugglega Snorra en það náttúrulega maður segja í rasismi náttúrulega ekki bara eins og hver önnur skoðun heldur vegur að sko tilveru grundvelli annars fólks, þannig að það virkilega þarf að þannig að ég er ekki að kalla til þetta af því að það sé svo áhugavert að heyra allar skoðun og allar skoðunir eigi rétt á sér eða svoleiðis, sko. Mér finnst bara mikilvægt að skoðanir sem eru svona í dag mjög áhrifamiklar af því að það ríkir ótta ástand og óöryggi að við áttum okkur á því, sko, að þetta ekki að leyfa fólk ekki bara að vera með þær eins og prívat og segja að þetta bara mín skoðun heldur einmitt að reyna að tala það opinberlega og tala það sko, sem hugmyndafræði og sem setja það í samhengi. Já, eitthvað svona samtal ekki vera bara að segja við náungan þegið þú eitthvað. Já, hvorki að segja helvítis rasistinn og þegið þú og ekki heldur segja bara ég er bara mínu skoðun og allir geta bara haft sína skoðun en ég finna við erum samt með kerfi sem verður að fungera og við verðum að geta búið saman þannig að við þurfum að geta rætt saman það. Herðu, það er sem sagt útlendingavandamál, rasismi, áfengi og sport, landsbyggðir, lífeyrissjóðir og goss búið í kvöld. Og við byrjum viðtölin strax eftir smá hlé, þar sem við skjótum inn einhverjum tilkynningum, þar sem að Sigfús Aðalsteinsson og Baldur Bergþórsson koma og ræða við Borgþórsson ræða við Oddný Eir og Sigurjón Magnús. En áður en að við hleypum þeim inn að þá ætla ég bara að minna á að það eru þið sem hafi byggt upp samstöðuna með því að segja vinum vandamennu frá efni sem við hafi séð hér, þannig byggist upp dreifikerfið okkar
Þið þurfum bara að segja frá efni sem ykkur líkar, þannig virkar það að samstöðun hefur byggst upp á góðri afspurn. Þið getið bent á að það með að finna efni okkar á Facebook, á YouTube og öllum hlaðarsveitum. Við erum í útvarpinu 89,1 á FM á stóra höfuðborgarsvæðinu og það má líka sækja þar útvarpssendingar á spilarann, spilar.is á netinu, svo spilar líka app sem á hlaðarinn í síman og hlusta á samstöðun og allar íslensku útvarpsstöðvar reyndar, hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síma, þar erum við númer 5 á fjarstýringunni. Kannski ef til vill mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum upp á efni frá samstöðunni sem 24 tíma sólarhring, 7 daga í viku, allan svo hring, samfélagsumræður, þetta rauða borð og í öðru þáttum samstöðunnar. Það sem að drífur samstöðun áfram sá hluti á horfenda og á heyrenda sem hafa gert áskrifendur. Það eru margir þarna úti sem ég veit af sem að hafa kannski löngu ákveðað með sér að taka þátt í því að byggja upp samstöðuna með því að gera starfskrifandi en ekki látið vera á því. Þannig það oft hjá okkur, við erum alltaf á leiðinni í ræktina og við erum alltaf á leiðinni í megrun og við erum alltaf á leiðinni að hætta að reykja og við erum alltaf á leiðinni að gera eitthvað. En það ein lausn við því að það bara að kýla á það og ég hvet ykkur til þess að fara inn á samstöðu.is, það hneppur sem stendur áskrift, það getur skráð ykkur fyrir grunnáskriftin sem 2750, þið megi borga meirið þið viljið og þeir sem að kjósi getur látið áskriftin að renna sem félagskriftin í Alþýðufélagi og það Alþýðufélagi sem á og rekur samstöðuna. Og við þökkum þeim allt sem við sjáum hér og heyrið í boði áskrifenda og þökkum við kærlega fyrir. Herðu en það núna örstullja og síðan hefjast viðtöl kvöldsins. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þarft hann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddnýr og mér til fulltingis Sigurjón Magnús Egilsson. Við ætlum að taka á stóru málunum hérna. Ég eins og eiginlega alla daga við Rauðaborðið til okkar eru komnir góðu gestir. Það Baldur Borgþórsson, fyrrverandi varaborgarfulltrúi og ráðgjafi. Góðan daginn. Og Sigfús Aðalsteinsson, forsvarsmaður hópsins Ísland þvert á flokka. Daginn. Og takk fyrir að koma í koma að Rauðaborðinu sem að sumum finnst svolítið ókvænlegt. En það eru margir hérna. Það einmitt, ég myndi segja að Rauðaborðið væri þvert á flokka. Það að segja að hér koma gestir úr öllum flokkum. Tilefnið eru þessi mótmæli sem að þú, Sigfús, skipulaðir eða varst í fararbróti og Baldur, þú talaðir á þessu. Það mátti heyra hluta af þinni ræðu á samfélagsmiðlum. Ég var ekki á staðnum þarna á mótmælunum. En ég var á mótmælunum við hliðina og torginu við hliðina en ég get nú líka ég get nú gagnrýnt ykkar mótmæli en ég get líka gagnrýnt þau mótmæli en við getum kannski rætt það seinna. Mér langaði bara að byrja á svolítið erfiðri spurningu, hugsanlega. Gerðu þið ykkur grein fyrir því? Núna eru þið mikið ykkur rætt í fjölmiðlum og samfélagsmiðlum. Gerðu þið ykkur grein fyrir því þegar þið skipulöðu þetta og tókuð þátt í þessu að þetta myndi kannski lenda inn í svona umræðu rasisma, nasisma, þjóðerniskennd, vissuð af þessu samhengi, viljið hafa þetta samhengi, þjóðernissinnar, hvað finnst ykkur og svo hatursorðræða svolítið svona búið að eflast á báða bóa? Já, maður var náttúrulega búin að brynja sig á ákveðin hátt og gerði ráð fyrir ákveðnum hlutum, maður hefur kannski fylgst með ýmsu í þessum efnum, en ég nú ekki alveg vissum að maður hafi áttað sig á því að fólk þyrfti að tjá sig svona mikið á þennan hátt og svona mikið að fara í mannin.
frekar en málefnið. Það svona mín tilfinning á því sem ég að upplifa. Og það fleiri en einn, fleiri tveir hópur sem... Já, bara fullt af fólki, stöku fólki reyndar, hingað og þangað sem að... Það ekki þannig að sé setið fyrir ykkur og reyndar tröfl ykkur? Nei, ekki þannig nema á fundinum á Austurvelli. Það eina skiptið sem var setið fyrir manni og manni hótað, en það var ekkert búið þægilegt, en ég menna maður er komin ákveðin aldur og maður, en það svona sagði mig þá, ok, þetta er framöndan. En það má segja að einmitt, það var þarna lítill hópur sem var að mótmæli ykkar mótmælum sem var þá raunverulega svona ögra koma hann yfir. Eins er kannski lítill hópur, lítill hluti af ykkar hópur sem að hafði skömmu áður inn á einhverju vefsíðu virtist vera sem að tengdist þessari skipulagi, hafði verið að tala um að hóta því að berja fólk, berja mótmælendur og þyrfti helst að berja, þannig að þetta er svona, það er hiti á Það er hiti á báða bóga, en þannig svarir nú spurningunni það hvort við höfum átt von á þessu. Það er svona, við gerðum ráð fyrir því, eins og Sigfús sagði, þá kemur manni pínlítið á óvart að þingmenn og aðrir blandi sér í hópinn og kalla okkur mjög svona óvægnum nöfnum á þeirri forsendu sem engin forsenda fyrir. Heldur bara okkur forsendu sem að þessi téðu þingmenn gefa sér. En nei, því storkir svolítið, það er hérna ræðumaðurinn sem með keppnistreyju með númerinu 18. Þannig að ég taki nú bara mína ræðu, þá fær hún litla umfjölluna því hún var bara mjög málefnaleg og eðlileg. Og ég mun sannarlega fara yfir hana þess á eftir að innihald hennar. En það sem er kannski svolítið svona dapurlegt er að fólk get ekki verið á öndverðu meiði og skipta skoðunum að þess að vera að kalla hvort annað í illum nöfnum og alls konar svona beita svona ruddaskap, og við kennum það. Við erum búin að leggja hart á okkar fólki að þeim sem að fylgja okkar málum að sýna prúðmennsku og kurteisi og verða skoðanir annarra. Var engin frá ykkur sem að svara því sem mynd? Nei, þetta var í rauninni þannig, þau komu mjög harkalega fram, þessi litli hópur hérna frá sem mætti hana til að skemma fyrir, og því miður þá hafði nú lögreglan ætlað að koma í veg fyrir árekstra, en við vorum sem betur fyrir með ágæta drengi þarna með okkur sem til að passa upp á hlutina. Og það var í rauninni það eina sem átti sér stað, þá bara verið að passa upp á það yrði ekki alvarlegri árekstur. Ég kallaði nú alvarlegt að lesa Sigfúsi Aðalsteini pistilinn. Þau viti símanúmerið hans, hvar hann býr, hvaða bíl hann á, hver konan hans og slíkt, og hvar hann eigi heima og allt þetta. Þetta er ekki alveg eins og hlutinni eiga að vera og eru náttúrulega bara þeim til vansa sem framsetur. Bara hótun. Hitt er líka alveg rétt að í okkar hóp hafa sést ummæli, ég veit nú ekki hvort það var inn á, held að það var nú ekki verið inn á okkar síðu heldur annar staðar, þar sem að kom, þú veist, mæta og berja þetta liðið eitthvað svona. Þetta er náttúrulega bara barnalegt. Mér langar að hafa nokkur orð það. Þetta er ekki inn á síðunni, þetta gerist inn á svo kalluðu tjatti, snemma í ferlinu. Mjög skrítið að þetta hafi farið þannig, en þetta var mestu frá einum ungum manni sem að setur síðan inn á hópsíðuna afsökun. Og byrst afsökunar og hann hafi verið heitt í hamsi þetta kvöld að mér skilst á helgi og setti þetta inn og þótti þetta leitt og mér fannst það bara frábært á honum, þetta var ég og baðist afsökunar. Það var ekkert mikið annað, menn voru að segja eitthvað í upphafi en það var gríðarlega mikið lagt upp á því, reynum að vera málefnaleg, ekki fara í mannin. En kemur ykkur eitthvað óvart að komi andstæða við ykkur? Nei, það er við sjáum ekkert af því, en við vorum kannski vonast. En svo bara, ég meina bara almennt, ekki bara á Austurvelli, að við þessar skoðanir ykkar, að þeir sem eru þvert á ykkar skoðun, að þeir get ekki skilið ykkur. Jú, en það sem kannski kemur manni óvart er að nú vil ég sérstaklega fjalla með þessar þingmenn sem að koma svona fram. Maður svona kannski gefur fólk út í bæ svona lengri taum. Þú var að segja hvað þingmenni það voru? Ása Berglind úr Samfylkingu. Já, þú skrifaði fánana þegar ekki... Nei, hún skrifaði rasistar. Hún sagði að við værum rasistar og ættum að sleppa því að nota íslenska fánan því að við værum að óvirðan og
ég veit ekki hvað orð hún notaði ekki, en þau eru öll höfð eftir henni í fjölmiðlum, en allt sem hún sagði bara alrangt. Þetta kom okkur óvart, við áttum ekki vona að þingmenn gæti ekki vanda sig. Já, síðan... Það svo leiðilegt að nefna bara einn. Já, hver var hinn þingmaðurinn? Það var nú kona líka, reyndar. Já, hún er úr Viðreisn. Viðreisn, já. Það voru sambærilegar það voru sambærilegar orð, en hún notaði ekki... Rasistar og öfgahægri. Öfgahægri. Og öfgahópur, ég veit ekki hvað, en raunin er að fólki sem var mætt með okkur á Austurvöll á laugardaginn var bara gennemsnitt meira og minna bara venjulegt fjölskyldu fólk. Óttaslegin öfgahópur. Já, það er sem nafnið sem við fáum. En þið eiginlega detti þá inn í það því mjög oft fólk sem er að mótmæla fær það á sig að vera skríll og vera raunverulega öfga. Sko alveg sama hvað fólk er að mótmæla þá er það mjög oft öfgastimpillin að þið bara hafi fengið þennan... bara beint í æð. Já, en það er náttúrulega líka hvernig fólk kemur fram og þess vegna höfum við lagt hart á okkar fólki sem að vil fylgja okkur í þessari vegferð að við líðum ekki neina ókurteisi eða óvirðulegheit gagnvart öðrum þráttur að þeir séu með aðra skoðanir. Já, mér langar ósvalega að segja það á þessum stað á Austurvelli þá var þarna 2 hópar, No Border og Antifa og svo sem þessi Antifa strákar eða þessi krakkar þau voru með dulur fyrir andlitum og voru með eitthvað lúður sem að hljómaði skelfilega og létu svona til að eyðileggja fyrir ykkur. Til að eyðileggja fyrir okkur og það var mjög erfitt að heyra það sem var sagt í upphafi í miðjum okkar ræðum málum þá er einn sem að bara gjörsamlega ofbýður þetta og nær þessum lúðri af honum en í millitíðinni voru þessir aðilar búin að hrinda áttræðu með 76-8 ára gamlu manni. Þannig að okkar öryggisverðir, við vorum nokkuð undir það búnir að það myndi eitthvað svona gerast þrátt fyrir að þessi mótmæli No Border sem voru sögðu No Border ætti að vera á Ingólfstorgi. En þau ákvaðu að koma þarna yfir. Á eftir sem funduð ekki? Jú, ég veit ekki hvort að fundurum var búinn eða hvort það var bara, mér er sagt. Já, ég hélt þetta væri sko svona breiðfylking gegn rasisma eða þannig sko, ég veist ekki svo sem hvað. En það mættu þarna þessi hópur og þau voru ekki bara með lúður, þau voru bara með öskur. Ég veit það allavega, það voru ekki margir sem voru á Ingólfstorgi sem fóru yfir á. En þau voru með myndavélar, löbbuðum fólkið og tóku myndir af andlitum og svona þetta. Það gerðu fólkbildið hrætt. Sem er bara ykkar hópur. Já, okkar hópur. En segjum nú sko, hún segir rasismi, er þið ekki rasistar? Nei, ég get svarað þessu mjög einfallega eins og ég fór svona yfir í minni ræðu þarna. Þá byrjaði nú fundurinn á því að ég spurði funda með hvort þau væri ekki reiðbúnir að taka þátt í að rósa fólki með mér aðeins í upphafi fundar og þar nefndi ég til söguna alltaf góða fólk sem hefði komið, erlendir ríkisborgar sem hefði komið hingað til lands á liðnum árum, ekki bara þúsundum heldur tugþúsundum saman að leggja okkur lið með sínu vinnuframlagi að vera að koma hér og aðlagast íslensku samfélagi og þeim sem að líkaði hér, sem að vera ansi margir, þeir settust í rað og aðlöðust okkar samfélagi og væri mjög sáttir. Og ég sagði þessu fólki hefðu við verið illa komin að þess að hafa í þeirri uppbyggingu sem er búin að vera sérstaklega síðustu 10-15 árin. Og ég spurði fundargesti hvort þið væri ekki reiðbúin að gefa þessu góða fólki gott klapp og það gerði hver einasti maður með fagnaðarópum. Áður hafði ég nefnt þarna sem dæmi, þetta eru Pólverjar, þetta er fólk frá Litáen, þetta er fólk frá Filippseyjum, þetta er fólk frá Víetnam, hinum á þessum löndum og Tælandi mjög mikið. Og ég þekki bara svo mikið af fólki til dæmis frá þessum 3 löndum og hef gert lengi, ég bjó við hliðina á fólki frá Kosovo til dæmis. Sem var afskaplega indalt fólk, stór og mikil fjölskylda og mikil gleði. Þannig að ég hef ekki nema mjög góða svona persónulega reynslu. Fyrir hverju ertu að berjast? Ég er að berjast fyrir því að við tökum upp, við höfum það nú alveg á hreinu, það er gríðalegu munur á því hvort fólk er að koma hingað til að starfa, sumir alltaf koma í stuttan tíma, aðrir lengri, margir í lengjast. Það er mikill munur á því og hælisleitendum. Það er algjörlega sikur hluturinn. Hælisleitandi er að öllu jöfn ekki að koma hingað til að leggja sitt að mörkum aðlagast íslensku samfélagi og sittast að, heldur fylgir því gríðalegu kostnaður.
það fylgir ekki bara kostnaður heldur útþensla á ýmsum kerfum, heilbrigðiskerfi, skólakerfi, fasteignamarkaði, við getum nefnt þetta endalaust. Og ef að menn segja að þetta nú ekki margir hausar eins og sumir vilja halda fram, eins og ég hef séð á miðlum, þá það nú bara víst margir hausar og það telur ekki bara í þúsundum heldur sennilega komið í hægt að telja það í tugum. Af því að við verðum að átta okkur á því að þó að komi kannski eins og í fyrra, minnum að það hafi verið einhverjum 3-4 þúsund hælisleitendur, þá þetta ekki að fara að afgreiðast hver spang samdægusvið í vikunni. Þetta tekur að jafnaði 2-3 ár. Já, þannig að það byggist upp bara gríðalegt magna fólki sem í algjörinu láteiðu. Við erum ekki bara að gera sjálfum okkur óleg með þessu, heldur fólkinu líka. Já, en ber okkur ekki skylda til að taka við fólkinu? Við erum hluti vörildunni. En áður en við tölum skyldunar, má ég það aðeins nefna samt, að þarna gefur þú þér ákveðna forsendur sem að þetta sé þessar tölur sem ég sérstaklega lagði að minni hérna en manna það nú ekki, en þetta ekki svona margir sem eru hælisleitendur á síðasta ári. Við getum beðið til hlustenda þá. Til ykkur ára. Nei. Og það að allir með gagnrýna það hvað málasmeðferðin tekur langa tíma, það náttúrulega ekki hælisleitendum að kenna, það íslenska kerfinu að kenna og það má sjálfsagt gagnrýna það. Það ekki það sama og að gagnrýna þá staðreind að taka á móti, það má taka betur á móti þeim, það held ég mjög margir sammála það má gera það betur, bara í alla staði og vanda inngildinguna, fylgja því eftir, en í ykkar málflutningi hef ég líka heyrt einmitt bara, það eins og að ruglist aðeins saman, þú talar glæpagengi líka hérna í þinni ræðu, það svolítið mikið annað, hælisleitendur eru svo fáir og raunverulega hafa skapað, það engar sannanir að hælisleitendur hafi rústað okkar innviðum eða gert neitt til þess að það kannski, svo eru ferðamennirnir og svo það kannski glæpagengi sem teljast til ferðamanna, glæpagengi teljast ekki til hælisleitenda. Þegar þú safnar þessu saman, við tökum þetta hælisleitendur, erlend glæpagengi og annað slíkt, þá þetta orðin gríðarlega stór hópur. Það sem við erum að fara fram á að það sé tekin upp tímabundin landamæravarsla hér, eins og gert víða í kringum okkur í ESB-löndum og í löndum sem eru hluti á Schengen-svæðinu. Við getum tekið sem dæmi Frakkland, Ítalíu, Austurríki, Holland, Ítalíu, Ítalíu var ég búin að nefna. Það Danmörk, Svíþjóð, Noregur. Já, margir að tala um að það þurfi að glæpagengjum, en það eitthvað svo, það svo villandi. Þetta ekki bara það, heldur verið að fá að klára líka, Það að þetta gert vegna þess að þeir telja að þeir séu búin að spenna innvið og annað of. Þá gripið til þessar ás. Þetta hafa Danir og Normenn gert núna í nær samfellt í 11 ár. Ég held að séu 10-11 ár, núna 25. Og það sem að fylgir því að það ekki tekið á móti hælislendum meðan að vera að yfirfara kerfið og fá niðurstöðu í hvað þolmarkið í þessu málaflokki. Alveg eins og við gerðum svo snildarlega hér á árum áður, eins og í kringum 1979, 1980 sem að þú manst nú örugglega eftir, þegar við tókum á móti hópi Víetnama sem komið hingað, þá hefur þetta verið móttaka á flóttafólki. Það allt annar hlutur, það skipulagt ferli, það liggur fyrir, það húsnæði, það vinna og það innviðir til að taka á móti fólkinu. Þannig á að gera þetta. En þegar þetta í þessu formi að hælisleitendur geta komið hingað með einum öðrum hætti, lagt inn beiðni hæli og svo fer skotskífan að tifa í 1, 2, 3, 4 ár eða hvað það nú þá stíplast náttúrulega allir kanalar. Og við getum tekið sem dæmi fleyg orð dómsmálaráðherra fyrrverandi sem sagði að landamærin væru í stakasta lagi og 3 vikum síðar var undirritaður samningur leigu fyrir tæplega 300 hælisleitendur í Jóðhúsinu. Og auðvitað þetta stórar tölur, þó að það reynda rétt hjá þeirra, það getur verið að hafa verið í hittifyrra sem var tæplega 4.000. Það var líka þegar það var Úkraína og Venezuela kostum. Úkraínu dæmi, þá fór það í rétt tæp 5.000 dæmi, það nú kannski erfitt að telja það maður, svolítið sérstakar aðstæður, en við erum sem sagt, það miklir rasistar, eða hitt og heldur, að við erum ekki að tala kynþáttur eða slíkt hefur aldrei komið upp á borð hjá okkur.
Við höfum hins vegar lagt ríka áherslu á að þeir sem koma hingað og gerast hluti á okkar samfélagi eða hafa áhuga á því að ef þeir brjóta af sér með glæpum sem verða að teljast í alvarlegri kanti, ég að tala líkamsárásir, nauðganir, rán og annað, af sjálfsögðu að vísa slíku fólki úr landi og svipta að landvistarleyfi. Það bara eðlileg framganga í nánast öllum löndum í kringum okkur. Svo kemur þessi glæpamaður út og hittir kollega sína, jafningja, og hann segir blessandi flott á Íslandi, ef maður brýtur eitthvað af sér, þá maður bara rekin heim. Nei, þetta nú ekki alveg, þetta nú... Bara ekkert mál. Nei, þetta ekki það sem ég að tala um. Ég að tala um að sjálfsögðu er hérna dæmt í málum á það, en það sem við að gera þar, nú vitum við á köflum þetta upp í 50, 60, 70% af fangelsisúrræðum eru erlendir ríkisborgarar, þá væri nú kannski í lófa læðar en að semja við þau heimalönd það sem mennindi koma einhvers konar samninga. En mér finnst þetta bara svo skynsamlegt sem að þið eru að segja, upp að mjög vissum marki, það að segja, það ákveð ófriðar ástand, það innviðnir þvoleiki, sko, en bara það að leggja saman 2 og 2 að það sé raunverulega hælisleitendum að kenna. Það höfum við aldrei sagt. Nei, við höfum aldrei sagt það. Það stendur á okkar markmiðslista að við viljum að stjórnvöld endurskoði stefnu sína í hælisleitendamálum. Eftir að þessi umræða fer í gang í þessum hópi, þá förum við svona átt okkur á því að og bætum kannski við að þessi glæpagengi sem eru hér komin til að vera og eru virkilega að fremja glæpi, gríðarlegi þjófnaðir í verslunum, í stóru búðunum þetta 100 milljóna ári sem hefur aukist og þetta hefur bara gerst á 6 árum. Þannig að við getum eiginlega sagt, við opnuðum landið upp á gátt á ákveðnum tíma 2017 og síðan þá höfum við bara ekki haldið neitt í neitt og þetta hefur bara fleikst yfir okkur og ég ekki að segja þetta sé hælisleitandi, ég ekki að segja þetta sé Íslendingur, við þurfum bara að rannsaka þetta. En lausnin samt við ykkur að loka landamærunum. Við þurfum að loka landamærunum, við þurfum að taka þetta til endurskoðunar, við þurfum að sjá hvað vandamálið. Ef þú ferð inn á vef Stjórnarráðsins, þá stendur ekki tala hvað kostar til dæmis hælisleitenda pakkin í heildina. Það stendur, við vitum ekki töluna, það fær engin upplýsingar. Við þetta verður fólk líka svolítið skeptískt. Okkur veit enginn, þetta verið að fela eitthvað. En hverju strókar? Þetta svona einhver óregla og svo, þetta ekki nógu gott segið. Þetta hellingsóregla. Já, en hvað hérna blessa fólki sem búið að lifa við hörmungar, kannski langan tíma og margt af þessu fólki bara duglegt og gott og fyrir að vinna hér og sem skiptir, hver manneskja mjög mikil virði sem tekur þátt í samfélaginu. Alveg eins og þessi ungi maður, þessi Óskar sem núna að fá væntanlega ríkisborgararétt, að þá höfðu ekki 1 krónu í hann í menntuna fram að þessu. Ekki krónu. Og svo fer hann út í samfélagið og við vitum hvert mannslíf skiptir miklu mál og kostar mjög mikið, verðmætin mjög mikil. En það þá, getur þá ekki verið að í þessu fólki sem hrjáð og illa farið og kemur hérna, að þar búist bara, þar eru bara jafnvel krafta framtíðarinnar. Nú ferðu aftur yfir svolítið einföldun á mínum mati. Þetta snýst ekki, þetta snýst að við höfum innviði og burði til að taka móti öllu þessu fólki. Með því að opna landið eins og var gert, þetta var 2016 sem að nýju útlendingalög voru samþykkt. Þannig að þetta allra flokka vandamál. Ég meina, það allir búin að koma að þessum málum, allir sem á Alþingi í dag, allir flokkar, hafa komið að þessum málum og enginn í rauninni tekið af skarið. Það það sem að eins og hann Sigfús kom hér inn á. Við viljum taka upp tímabundir landamæraeftirlit, innra landamæraeftirlit, sem svo sjálfsagður hlutur að halværi nóg. Ég nefndi löndin áðan. Þýskaland og Holland og Noreg og allt saman. Menn gera það til að ná ákveðnum balans og ákveðnum frið til að vinna úr sínum málum og ég veit alveg að það verði ekki svona landamæri lokuð inn í eilíðina. Menn gera þetta þegar þeir að missa stjórn á ástandinu. Hafa ekki yfirsýn yfir kostnað eins og Sigfús nefndi. Ég hef nú reyndar heyrt kostnaðartölu upp á alltaf 100 milljarða á ári
sem að þetta kostar alls saman. En myndur þú segja að þetta líka að loka fyrir skemmtiferðaskipin til dæmis? Ef við erum að virkilega þurfum að byggja innviðina, því núna talað um að fólk eldra fólk á skemmtiferðaskipin séu meirihluti þeirra sem eru á bráðamóttöku og öðru sko. Nei, ég er ekki að tala um það. Þannig að það er leyfa bara túrismanum óheftum að vera áfram, en bara loka fyrir, ekki loka þannig landamæra. Nei. Þú hlýtur að vita hvað það er ef þú til dæmis ferðast til Bandaríkjanna eða Bandaríkjamenn hingað eða við til London eða Londonbúar hingað, þá er svona líka margir mikla þetta fyrir sér halda þessi rosa vandamál að fara á milli landa, en ég er búin að ferðast til Danmerkur og Noregs og víðar þar sem að þessi inn í landamæraværsla er í gangi og maður verður ekki var við þetta. Það er náttúrulega sko síun og siktun á kerfinu, því að þarna kemur líka eitt stór punktur inn í, og það flýgur ekkert flugfélag til lands sem með innra landamæraeftirlit öðru sem að skila fullkomnum farþegalistum. Það er það sem hefur vantað upp á hérna árum saman og engin ráðherra almennilega tekið á. Er ekki búið að kippa því í lag? Nei, það er ekki komið í lag. Hér er Lufthansa til þess enda að fljúga með allt sitt fólk án þess að skila listum. Og það er að sjálfsögðu stórt vandamál. Og þetta veldur því til dæmis að hérna, ef við horfum á þetta út frá mannúðlegu sjónarmiðunum eins og þú komst inn á, að er eitthvað vit að fólk sé að leggja sér í alls konar hættu við að komast hérna til Íslands, ég veit ekkert hvaða leiðir það fer, kemst inn á hérna Schengen-svæðið og kemur síðan hingað, í þeirri vona það, ég hef búið að segja að hér verður bara tekið að móti sem nóg pláss og allt það sem er rangt, það er ekki nóg pláss, eða er eðlilega að segja bara, það er ekki tekið að móti hælisleitenda umsóknum, næstu 3 árin eða 5 árin eða hvað það er, og þar alveg er ekki hægt að sækja hæli, og númer 2, að þú kemst ekki til Íslands með það markmið ef við erum með farþegalista í flugvélarnar og með innra landamæraeftirliti. Nákvæmlega þessu beittu normenn fyrst þetta 2014 minnir mig, og það var til þess að umsóknir fóru úr, ég man ekki hvaða 20.000 það voru, niður í einhverja 20. Já, þá kemur spurningin. Sko, við höfum, það er hérna, þeir eru að tala um flóttafólk í Íslandi sem að þið segið séu 10.000 jafnvel. Viljið þið að það fólk fari? Nú þarf bara að vinna úr það sem að gerist í Noregi, það er svo gott að nota það sem dæmi. Þá gáttu þeir farið þá gáttu kerfin þar, útlendingastofnun og allar þessar stofnanir sem sinna þessum málaflokkum, þá loksins fóru þær að virka en voru ekki kæfðar. Þá var bara unnið eins hratt og vel og hægt var, uppsafnaði biðlistin sem er svo eins hægt, það vannst úr honum. Þú ert að tala um fólk sem eru þegar komið og er komið í úrræði eða jafnvel búið að fá landvistarleyfi og annað. Við fögnum öllum sem hér koma sem að vilja vinna og sem að skaffa eitthvað til samfélagsins og nota bene að þeir venji sig á hefðir og menningu Íslands en vilja ekki breyta þessu landi yfir í aðra menningar heima. En nú er talað um svona hugtaka eins og til dæmis inngilding og svoleiðis, það er það sem að raunverulega er tæki svona hugmyndi að hjálpa fólki með aðlagast og það er kannski þar sem hefur alltaf vantað fjármagn. Það eru hugmyndir inngildingu, hugmyndir að leipa, en það hefur virkilega vantað upp á að fylgja því eftir þannig að það sé hægt. Þannig að við getum verið sammála um að það mætti auka landamæravörslu eða passa upp að koma ekki einhver alþjóðlegi glæpahringir, og ég myndi nú líka passa upp að koma ekki alþjóðlegi glæpar stórfyrirtæki til dæmis í orku innviðina á Íslandi og svo leið, já. Það getur kannski verið sammála því. En hins vegar sko, að því það er svo lítið hluti sem eru hælisleitendur að það sé nú bara frekara spurningum attitút að þeir hælisleitendur sem koma frekara líta á það sem gjöf hugsanlega og kannski er einhverju sem þurfa að hjálpa að halda, kannski er einhverju illa farnir, en við tökum því og styðjum við og aukum við inngildinguna, þá finnst manni það vandamál út úr Þetta er þitt sjónarmið, ég skil það, en við erum algjörlega ósammála þessu. Annarkvort, þú hlýtur að skilja, ef þú ert með til dæmis leigir, segjum lítinn veislusal fyrir 50 manns, þú fer til lögreglustjóra og Reykjavík borgar fær leyfi til að halda þar viðburð til þess að taka á móti 50 einstaklingum. En það mæta 5.000. Bara þessu Laugardalshöllinni núna? Er það eitthvað vit? Ef við ekki frekar að tryggja að það komi bara þessi 50 sem er viðbúnaður fyrir
og hægt að taka á móti. Þetta er ekki sú leið sem að þú vildir benda hér á áðan, að þetta bara hafa áfram opið fyrir hælisleitendur að koma hingað í frjálsu flæði. Þú veist ekkert hvað það þýðir í næstu viku, eða eftir mánuð eða 3 daga. Það getur komið hér 5 vélar þess vegna. Það getur skollið á. Nei, þetta er bara skynsemi. Hvernig er húsnæðismarkaðurinn í dag? Hann er alveg... Ég hef reyndar ekki töluna. Ég veit að útlendingarstofnun, ég semst í gegnum útlendingarstofnun, hvort sem er Reykjavíkurborg eða Selfossbær eða hvaða sveitarfélag það er, það telur ekki í 100, það telja í 1000 úrræðin. Húsnæði sem einhverjir aðrir getur notið en eru frátekinn fyrir hælisleitendur í dag. En það er tala inn í orðræðu. Þarna er ég bara að benda á, við erum, 300.000 Íslendingar og kannski tæplega 400. Við erum 330.000 Íslendingar cirka og svo erum við 50.000 aðeins. Hvað finnst ykkur raunhæft tala? Vitið til dæmis hvað Noregur tók á móti mörgum hælisleitendum í fyrra? Nei, en ef við förum ekki tölurnar, heldur tölum, þú sagðir hérna dæmi. Þú verður að taka tölur. Við þurfum sal fyrir 50 manns, þá getur ekki tekið á móti 5.000. Nei, en þetta er bara segir sér sátt, þetta er þessi skynsemi. Það er ekki þar með sagt að þessi myndlíkingum en 50 manna sal þetta er ekki staðreind. Þú var að segja að í höllin máttu vera 8.000 og það mættu 9.900 og þá fóð bara allt í klessu. Og það er akkurat það sem er að gerast í þessu landi. Ég er búin að tala við mikið af fólki í skólakerfinu undanfarið. Áður en ég byrjaði þetta, ég var í 6 ár að fylgjast með þessu. Ég var 6 ár svona sem áhorfandi og reyna að afla mér einhverju upplýsingar, þannig ég væri nú ekki kallaður þessu nafni sem ég kallaður í dag, en það skiptir kannski ekki öllu máli. Það eru skólar eins og Árbæjarskóli með 8-10% erlenda nemendur. Álftamýraskóli er með 40% erlenda nemendur. Hann er með 10 stuðningsfulltrúa. Hann er bara með 10 stuðningsfulltrúa. Í öllum þeir 400 og eitthvað barnaskóla þar sem eru rétt 200 erlend börn. Nú er skólastjórinn að fara að taka við börnum frá Afganistan og Írak og þá þurft að bæta við 2 túlkum því að það talar engin foreldri, ekkert tungumál nema sitt eigið sem ég veist svo sem ekki hvað er. En það þurft að bæta við 2 túlkum sem sitja síðan á fundum og reyna að stoppa af það sem á að segja við þessa foreldra eins og það mátti ekki segja þeim að börnin væri að fara í sund og svona. Það er verið að við ráðum ekki við þetta nema miklu minna mæli. Skólakerfið það fær ekki fé. Síðan tökum við vegakerfið. Við erum að keyra hérna á við erum að keyra þriðja heimsvegum. Þá er það komin túrismann. Nei, býtu ekkert bara. Við höfum ekki pening. Túrismin er að skaffa gríðarlegt fé til landsins. Bara til einstakara. Heilbrigðiskerfið okkar. Ég lá inn á spítalum daginn. Ég lá á ganginum í 24 klukkum. Ég hlustaði á hvað fram á þessu gangi og ég horfði á gamalmennin sem voru á ganginum og hvernig þeim leið, en ég hlustaði líka á fyrirgefið mér fullt af útlendingum sem á líka á ganginum sem voru bara veikir. Það sátu túlkar við hvert rúm og voru að reyna aðstoða hjúkrunarfólkið. Af hverju haldið það sé ekki til peningar vegna þess að við erum svo mikinn massa sem við þurfum að hjálpa. Er ekki rétt, krakkar? Heyrðu, hægjum bara á okkur. Stoppum þetta aðeins. Reynum að vinna úr þessu. Við erum ekki að tala að hafa bara allt opið. Ég skil bara ekki sjónarmiðin. Ég lít á ykkur þannig að því að flóttafólki sem hingað kemur er ekki að sama kynstofnum við, hefur ekki sömu trú. Það höfum við aldrei sagt. Nei. Það höfum við bara aldrei sagt. Ég ætla ekki að sitja undir því að þú sért að beina því hérna við Sigfús sem við erum að tala um. Við erum að tala saman hérna. Þjóðerni. Nei, ég er bara leiðrétta. Þannig að þetta verður ekki miskilið í útsendingu. Við höfum aldrei talað um kynþátt eða þjóðerni eða neitt slíkt. Ég vil taka fram að ég tók það sem dæmi í morgun, ég ætla bara að gera það aftur. Það segir kannski til það hvernig kynþáttaskoðun maður hefur, því að rasismi, hann er út af kynþætti, hann er út af litarætti eða öðru slíku. Ég var með barnabarnið mitt, þetta er örstutt, ég var með barnabarnið mitt út á leikvöll á sunnudaginn, hún er 6 ára gömul og þar eru að leika 2 ungar stúlkur sem ég vissi ekki deili á strax. En þegar að við koma, þær kölluð á barnabarnið mitt, það eru 2 litaðar stelpur, og sögðu, viltu koma að leika? Og hún horfir á mig og ég segi, fara að leika með þeim. Hún fer að leika með þeim, og þá komum við svona hægt og rólega því önnur er frá Írak og hinn er frá Afganistan, og þær leikur sér saman í klukkutíma í mikilli gleði. Maður reyndi að taka þátt og íta þeim og annað slíkt. Fallegt. Þetta hefur ekkert með
kynþátt eða litar átt að gera. Má ég þá aðeins segja eitt? Það bara, sko, ég skil það og þess vegna mitt bæði ykkur að koma. Það mjög takmarkandi á Íslandi í dag, ef við ætlum eitthvað að finna lausn á þessu, að öskra bara rasistar og öskra öfga fólk í hináttina og ykkar það, ok, við ætlum að skilja þau. Þið viljið ekki gangast við því að vera rasistar. Þið verið samt að kannski, ég veit ekki, þið hljótaðu kannski... Skynsamir. Já, ef þið eru fyrst þið eru svona raunsægir, þá vitið þið samt líka að þessar hugmyndir sem þið eruð að loka landamærunum, að raunverulega takmarka Ísland fyrir Íslendinga meira, grundvöllurinn fyrir slíkar skoðanir í sögunni hefur iðulega verið rasismi. Þannig að ef að þið núna eru með þessar skoðanir bara að því þið segja þessi skynsam tæknilausn, þá náttúrulega einmitt mjög áríðandi að ítreka það og greina þarna á milli. En þessar lausnir samt, að því að mín lausn væri svo, ég alveg sammála þér að þessi skólar, og ég get nefnt fleiri skóla, það erfitt ástand fyrir alla kennara þegar eru svona fáir sem tala íslensku og það fylgir því ekki, þannig að það ekki nóg að segja bara við ætlum að taka á móti og eins og þið segja, það vantar það úrræðin og stuðningsfulltrúana tungumálanámið. Eins og ég sagði áðan, ég myndi alltaf segja sem svo, ég sé vandan, það alls konar líka vanlíðan sem að ef að fólk þarf að bíða eftir því úrvinnslu sinna mála og menn eru svona jaðarsettir og settir út á, menn eru bara í fangageymslum stundum og það mikið mansali líka og sem Íslendingar taka þátt í og það alls konar svona ljótir hluti kemur. Ok, hver er lausnin á því? Getum við ekki alveg eins, við bjóðum þessum getum við ekki alveg eins bara tekið peninga úr skattaskjólum til dæmis og tekið peninga tekið eitthvað aðeins eld skattarannsóknarkerfi þannig að það sé ekki svona mikið undanskotum frá sköttum og bara smelt peningi í þetta og fullt af fólki sem tilbúið að túlka og vera með í þetta. Nei, það 400 manna deildi á ríkisskattstjóra sem í því að reyna að rannsaka þessa hluti. Ég hugsa að væri nú kannski ekki hægt að bæta miklu við þar. Ég veit nú ekki með skattaskjól hefur mér nú aldeilis verið reynt. Flest þau mál hafa farið þannig að það hefur enginn þurft að borga neitt. Það bara þannig. En hvernig kom það til að þú samt fórst í þetta fyrir mörgum árum að skoða? Mér fannst bara að mér fannst við ekki ráða við þetta strax. Mér fannst þetta, ég fasteignasali líka og hringingarnar sem byrjuðu fyrir mörgum árum og prútt tjónu opinbera og borginni að reyna að ná eignum í leigu á hæstu verðum fyrir þetta fólk segja mér og sagði mér við höfum ekki efni á þessu. Við ráðum ekki við þetta til lengdar. Og ég held ég sé, mér langar að segja ykkur, ég ekkert alveg glæri í þessu. Ég satt í sæti á verkstæðum daginn þar sem að kemur inn hælisleitandi á bíl. Og hann spyr að láta laga bílinn sinn og hann ville borga það í fé og eitthvað svona skiptir ekki máli og sá sem á verkstæði segir nei, við erum bara verkstæði gerum það ekki, já og svo spyr hann að því, þetta mikil viðgerð hvernig hefur þú efni á þessu? Þá hló hann bara og sagði, já, við erum 3 vinir við fáum 3 íbúðir, við leigjum 2 og erum allir í einni. Það misnotun á kerfinu vegna þess að það ekkert eftirlit, ekki neitt. En maður þá ekki alveg. Hérna kemur það, settu bara tóstalista bæta eftirlit. Ég vil vera svo langt í að þú segir lokum landamærunum og stoppa taka með ráð. Nú verði ég að koma því að líka. Ég held nefnilega þessi orðun loka landamærunum hljómar rosalega hart. Sumir halda bara býtu að við bara fara að læsa okkur á. Fæ ég ekki korflex í fyrramálið. Það ekki verið að tala það. Þegar fólk talar almennt að loka landamærunum, þá tala að það sé tekið upp innra landamæri eftirlit tímabundið. Mér langar að segja ykkur, báðar þessar kannanir sem eru að koma núna, Maskín annars vegar og Reykjavík síðdegis hins vegar, en þá í annarri þeirra eru 60 manns á Maskín, 60% sem vilja loka landamærunum. En það fólk hefur alveg klárlega skilning á því að það ekki verið að loka þeim. Akkurat. En í Reykjavík síðdegis eru þetta 90%. Það ekki sko. Þannig að fólkið hefur
það hefur skilning á því hvað þýðir að lofa. Þú getur ekki tekið þessi skoðanakönnun. Ég er búin að vinna margar skoðanakönnunir. Það er ekki skoðanakönnun eftir innringingum. Það er ekki skoðanakönnun. En 60% hjá maskínu og móti 20, það er náttúrulega bara skoðanakönnun. Maður segi eitt, ein af þeim sem talaði á fundinum var Margrét Friðriksdóttir sem sagt var nú uppvísa því var það ekki að hafa byrt falsfrétt það að það hefði verið hópnauðgun sem sagt hvernig var þessi? Ég veit hvað það talar. Að það hefði verið hælisleitendur sem hefði verið hópnauðgun eitthvað fyrir og síðan reyndist þetta að vera bara rangt. Það er ekki komið að það sé rangt. Nú vil ég aðeins tala fyrir hennar hönd og ég hafi ekkert heimild til þess að það hefur ekkert verið sagt að það sé rangt. Númer 2, ég hef talað við fleiri en einn sem segist vita hvaðan málið er komið og þetta sé rétt. Ég ætla samt ekki að vera maðurinn sem að setja hendina á biblíun og segi ég veit það. Nei, okay. en hún hefur þetta eftir ákveðnum heimildum. Ég fæ þetta úr annarri átt sem hefur enga tengingu við hennar átt. En ég ætla bara að segja ekki þetta einstaklega mál, en þið eruð að tala, þið kannski viti það, þið eruð að tala inn í samhengi ráðaleysis, ótta, vandræðagangs á Íslandi í öllum heiminum. Þið viti kannski, er engin ábyrgð, finnið þið ekki til mikillar ábyrgðar? Jú, við finnum nefnilega til mikillar ábyrgðar. Gagnvart íslensku þjóðinni. Já, ég meina því nú eru þið ekki pólitíkus, þótt þið séu tengdir hvað þú ert tengdur. Jú, enda með flokki. Þú ert þú ekki lýðræðisflokkur? Jú, ég var oddviti fyrir lýðræðisflokkin í Reykjavík Norður í síðustu alþingiskosningu. Alveg rétt. Og var að borgarfulltrúi fyrir miðflokkin 2018 til 2022. Og það sem ég vildi segja var það er akkurat þetta. Við höfum alls konar skoðanir á þessum málum, en staðreyndir eru alltaf staðreyndir og það er staðreynd, eins og búið að koma hérna fram í okkar máli, að við höfum ekki bolmagn eða burðarþol í að hafa þetta svona opið áfram. Það gengur bara ekki upp. Það er líka staðreynd að við erum ekki rasistar vegna, við tökum alla þætti, við tökum af sjálfsögðu efnahagslegan. Númer 1 höfum við húsnæði, númer 2 höfum við fjármagn, númer 3 höfum við innviði til að ráða 50, ef vel ætti að vera, ef ekki 60, túlka og sérstaka aðstofamenn fyrir nemendur bara í einum skóla, sinnum 10. Af því að við nefndum ekki fellaskóla á þann sem að þegar ég var í borgarstjórn þá voru það rétt 80% erlendir nemendur á erlendur bergibrotnir og reyndar það þannig að eftir því sem að ef það kemur eitthvað barn ungt í skólan þá er maður nú að vonast til að það sé komið vel inn í íslenskuna og ég auðvitað með að læra hana og slíkt en oft gallinn sá að það er ekki tala á heimilinu. Þannig að þetta gengur oft mjög brössulega og ég veit að kennarar eru í tómu basli með þetta. En það sem við verðum að horfa á, við verðum að sjálfsögðu að horfa á, eru til peninga fyrir þessu, eru til húsnæði og eru til úrræði. Þetta er svo margþætt. Þú nefnir staðreyndina samt. Já, og svo ætla ég að koma með aðra staðreynd. Og það er líka staðreynd að við erum fjarri því að vera rasistar. Og það er vegna þess að þegar einhver kemur hér og er gestur í okkar landi, hvort sem hann er tímabundið eða til frambúðar, fremur alvarlega glæpi, nauðganir, morð, líkamsárásir, ítrekku fjársvik eða hvaða nú er, þá er mér rétt og slétt sama, og ég veit að Sigfús það líka, hvaðan sá aðili eða hvaða lit hann hefur. Hún var bara brottvísa. Þetta er mjög einfalt. Hér eru menn með 60 mál í farteskinu og ekki farnir. 6-10 mál. Hérna á landi. Það eru dæmdir nauðgarar að keyra leigubíla í kvöld. Það er hitt menn labbandum götur lítils smábæjar út á landi hafði fengið 16 ára dóm og var í 3 ár í betrun en nú gengur hann og fólki skítrætt. En ég var að segja að segja sér svo að maður taki undir að það sé slæmt. Segja sér svo að þetta sé staðreynd og við getum ekki, ég hef ekki gogg til að hrekja það kannski núna. En það virðist nú samt vera að það sem þið kallið staðreyndir að þið náttúrulega setjið það í ákveðið samhengi samt. Þannig að staðreyndir innan gæsalappa, eins og þú segir, það er staðreynd að við höfum ekki efni á því
það er náttúrulega ekki engin staðrind. Jú, það að sjálfsögðu staðrind. Nei, ekki ef það farið beinlínis inn í hver kostnaður við að taka bara á móti hælisleitendum. Það marg búið að reikna það út að við höfum vel efni að gera það miklu betur. Það eru aðrir þættir þá sem við þyrftum að gera. Eins er þetta með glæpamenn sem ganga lausir. En ég meina hvernig, ef þú setur það í samhengi við íslenska glæpamenn, skilurðu, sem að ganga lausir, eða íslenska heimilisofbeldismenn. Þurfum við að bæta við það? Nei, já, þú verður að setja það í samhengi. Akkur erum við að bæta við það ef að menn koma frá einhver landi, þeir hafa ríkisborgarrétt í einhver landi og þeir brjóta af sér á Íslandi, akkur geta þeir þá ekki bara farið heim? Við þurfum ekkert að... Ég er að meina að þú tekur út úr samhengi. Segjum við erum í skólanum, það er einhver sem beitir ofbeldi og hann er af erlendu bergi brotnu. Þá er það auðvitað vitleysa að þú er ekki að nefna að það sé vandamál og jafnvel að bara refsa honum ekki eða tala þann einstakling ekki til. Auðvitað er það skakt og ef svo er komið þá er náttúrulega mikil skekkja. Já. En það er allt annað að segja, heyrðu, vandamáli í þessum skóli er þessi einstaklingur og þessir 5 sem að komu, sko vandi lítur að vera skólans, kerfisins, það að tala og taka þetta út fyrir, þetta er náttúrulega bitnar á endanum svona orðræða sem fer á stað að taka þetta úr samhengi. Við erum ekki að tala um börn í grunnskólum, sko. Já, en þessi orðræða... Við erum að tala um fullorðna einstaklinga sem að nauðga, ræna og gera alls konar hluti og hvaða nöfnum sem það nefnir. En þú verður að setja það í samhengi, ég er ekki að afneita það. Samhengi við alla Íslendingarna sem nauðga... Akkurat, þá kem ég með það. Við erum nú svo ólánsum, Íslendingar, að eiga bara meira en nóg af alls konar vesinistum og við sitjum bara uppi með þá. Já, en þetta er sko lítið hlutfall fólks sem bregst. Nei, af hverju eru þá 80% af þeim sem eru gæsluvarðhaldi erlendir aðilar? 8-10%, 51% er í fangelsi. Ég er að tala um fólki sem kemur hingað. Þetta er ekki rétt að staðreynd. Og það er bara lítið hlut af því sem ég var að lesa í morgun. Og jafnvel ekki, flóttafólk kemur bara ekki Schengen og hingað. Það skiptir engu máli hvaða leið þú komst. Það er nefnilega, þetta er eitthvað tölur, það eru teknar úr samhengi. Já, við náttúrulega búum líka. Nei, við búum náttúrulega líka á tíma þar sem að upplýsinga óreiða er til staðar. Og við verðum að passa okkur öll að auka ekki á þá upplýsingóriðu því að hún endar á ekki bara okkur. Það verður einhver að gera þessa kröfu að það verði lagað, er það ekki? Við erum að gera það. Við erum að skora á ríkisstjórnina að endur skoða þessi mál. Það eitt er út af fyrir sig. Það er ekkert hægt að gera þá kröfu nema hlutirnir séu stoppaðir, þeir séu endur metnir frá grunni að alltaf fara að setja þetta í gang og ok, við ætlum að setja plástur hér, við ætlum að setja pílítið sárabind á þennan og eitthvað svona. Við þurfum bara, við vitum að við töpum baráttunni, við verum bara að byrja hann upp á nýtt, við verum að endur með þetta herinn áður við förum í næstu orustu. En það er svo margt samt sem þið hingið á sömu spýtuna. Eitt væri bara þið kemur saman og svo hér er erfitt ástand, við viljum öðruvísi samfélag þar sem við búum öll í sátt og samlyndi og við erum með íslenska fánan og ef þið síðan farið, það er eitt bara og koma saman með það, ef þið síðan farið að segja til þess að bætur ástandinu, þá eru þið komin í stöðu pólitísks málið er, þið eru líka svolítið snögg til á byrsuna þarna hinum megin, alveg eins og núna þú komst með núna rétt aðan, ég þurfti að hingra eftir að hún kláraði. Þú sagðir, að því við sögðum að alveg sama eftir hvaða ferli fólk kemur hingað, erlendir ríkisborgarar sem að við tökum hér á móti í starfið að hvað það er. Að ef að þeir brjóta af sér, þá er ég að tala um svona glæpir sem teljast glæpir, ekki kannski stöðumælasekt hjá bílastæðasjóð, að þá segirðu akkar ætlum við að láta það bitna á öllum. Við erum ekki að láta það bitna á öllum, við viljum að einstaklingur bara hann að sé, við svo verður að mismæla, ég vildi koma því á... Nei, ég er að segja hér koma 10.000 og í hópnum eru 25 glæpamenn. Já. En hvað með hina 10.000? Á það virkilega að bitna á þeim sem fólk sem er heimilislaust og landlaust og fleira, á það ekki að fá þáttöku hérna í okkar samfélagi vegna þess að það er einhverjir í hópnum sem að... Það sögðum við aldrei. Við tökum ekki á mótið þessum 10.000 að því við höfum ekki úrræði til að taka á mótið þeim. Jú, á löngu tíma. Alls ekki. Þið verður líka að setja ykkur í samhengi við raunveruleikann, kíkja biðlista í heilbrigðiskerfinu, kíkja hvernig ástandið er í skólakerfinu, grunnskólakerfi. Nei, við erum saman við það. Nei, við erum alveg saman við það. Ástæðan fyrir því að það er hrunnið er sú að við erum búin að
skekkja svo skipið að það heldur ekki lengur sjó. Okay. En hvernig við fórum að því að skekkja skipið? Við hættum að ofhlaða skipið. Eða stækkunarvinur. Látum við lengja þetta. Ég lengjum bara skipið maður. Ég var nú aðeins í samræðum í morgun akkurat það að stækka skipið og það hafi ekki við notað það orðalag sko. En það kom afskaplega lítið út úr því hvernig við ættum að stækka. Það var minnst akkurat á einhverja hækkanir og sköttum og eitthvað. Því að það er eina leiðin. Það þarf peninga. Þetta kostar allt peninga. Ástæðan fyrir því að vegirnir eru ónýtir sérstaklega vegna þess að vegagerðin sem fær kannski 6 milljarða til þess að laga holótta vegi. 6 milljarða. En við erum kannski með tölur eins og 30, 70, 100 milljarða í þennan málaflokk sem engin veit deili á. Ég ætla ekki að fullyrða neitt það. En við getum ekki sett nema 6 í holóttuvegina. Við getum sett kannski 8 aukalega í alla stuðningsfulltrúana í skólunum. En við getum ekki meir. Við erum að oflaða skipið svo svakalega að það er farið á hliðina, það lekur inn í það. Hvað með kvótakerfið og auðlindirnar? Nú erum við bara komin út í að fara að ræða eitthvað sem að hefur ekkert með þetta að gera. Þegar þú mátt ekki gleyma einu, við kaupum ekki fólk með þekkingu, við kaupum ekki kennara, það er bara til ákveðin mannauður í landinu og þar við situr. Það er alveg sama þó ættir 100 billjónir. Það er bara ákveðin úrræði sem að hægt er að vinna úr. Já, en mér finnst þið tala mjög, koma hérna og segja heiðarlega bara, það er eitthvað en svo eru þið með það eiginlega Við sögum að það var eitthvað stórkostlegt að. Eitthvað stórkostlegt að, já. Það er ekki eitthvað. Getum við ekki bara verið öll verið sammála það? Við erum öll sammála það. Jú. En þið eru svolítið byrjaðir, ég veit ekki hvort þið eru saman, skiljið bara tilvíð, ég meina, eru þið í einhverjum flokki, þú veist, þetta hljómar eins og þurfi heilan flokk. Ég er alltaf meðlumur í Lýðræðisflokknum, en hann er nú bara hér sem venjulegur borgari. Já, þú ert ekki hérna sem flokksmaður. Það er akkurat málið að auðvitað eigu, ég meina, það væri nú ljóta veröldin að það væri bara allir sammála frá mótið til kvölds. Þannig að við skiljum alveg ykkar afstöðu, en við erum líka bara að leggja fram svona, sjáum við hlutina og fjöldi fólks fleiri en við, samanber 60% þjóðarinnar sem vil fara nákvæmlega sömu þessa leið samkvæmt skoðan á hverjum maskínu. Til að segja ykkur það sem gerist, þú varst ekki viðstödd eða þú fóst ekki yfir á Austurvöll og annars leikt það sem voru kannski einhverjir 17 til 20 óladabelgir. Hjá okkur voru svona, erum við ekki með þess að tölur hreinu, ég taldi 800, síðan fóru menn að tala um þetta væri kannski 1200, 1500 manns. Ok, þetta var langt umfram það sem ég átti nokk tíma von á. En það var ég bara með lítinn pall og pínulítið hljóðkerfi. En ok, í dag eru 4000 manns búin að skrá sig í þennan hóp. 4000 af öllum aldri, úr öllum stjórnmálaflokkum. Fólk er að tala um, ég er hálf óanað að ég hafi kosið þennan, ég er óanað, hann er ekki að gera það sem ég bað um og það var einhver allt annað flokkur. Málið er að þetta er allt fólk sem hefur bara áhyggjur af landinu sínu, það hefur áhyggjur af dæturum og sonum þessa lands, hvort sem að þeir eru erlendi bergi brotnir eða íslenskir. En má ég þá spyrja það eins, hvað er næstu skref? Hvernig líður þér að vita, að því að þú, og ég skil það, þið viljið sverja af ykkur að vera rasistar, en þið getið vita það að hluta af þessum 4000 og hluta af þessum 800 eitthvað eru bara opinbert tala um að þeir séu rasistar. Sko, hvernig finnst þið þá, ert þú þá tilbúin að vera formaður þess flokks? Býtu, í stjórnmálaflokki eru kannski glæpamenn, skilur stórglæpamaður, morðingi jafnvel, hann er í stjórnmálaflokk. Ég get ekki handvalið fólk sem að aðhyllist eitthvað sem að eina sem ég get sagt við þennan mann að tala ekki kannski eins og hann myndi hafa talað í návist minni eða þar sem að við erum eða undir okkar merkjum. Ekki gerast boðberi. En það er ekki hægt að taka þessa samræmingu að ég geti ábyrgst eitthvað sem að rasisti á þá stjórnmálaflokkurinn að ábyggjast glæpamannin. En eru ekki eiginlega búin að tæma þetta mál? Eða ekki? Jú. Finnst þér það, Oddný? Ég meina bara að vita hvort það ætlar að stofna flokk. Hann er til flokkurinn. Kannski er flokkurinn. Er þetta flokkur? Nei, þetta er ekki stjórnmálaflokkur. Þetta er bara eins og þetta heitir Ísland þvert á flokka. Ég er afskaplega ánægður að Ísland þvert á flokka, hvað það er mikil samkennd í hópnum. Hvað fólk er virkilega
það er ekki að peppa upp á einhvern rangan hátt. En það er svo ánægt að það hefur haft áhyggjur af sömu hlutum og það er komin einhver grundvöldu til þess að ræða þau. Og það megi segja það. Það var greinlega að það megi tala. Það gerir það ekki bara í fermingarveislunni, í herbygginu, í endanum. Hér er samstöð búin að splæsa heilum klukkutími eða eitthvað. Mér finnst það bara alveg briljant og bestu þakkir fyrir það. Ykkur fyrir komin að það er með þetta sem við erum að tala um að við þurfum ekkert að sverja á okkur ef við séum ekki rasistar. Það vita það bara allir sem að þekki okkur og hafa unni með okkur og alltaf í gennum tíðin að það er algjör fyrra. En ég ætla líka að benda á það að þó að ég sé búin að fá töluvert á stöðumælasettum og einu eða tvær hafa líka, það er nú ekki mikið meira sem ég hef gert af mér, þá gæti ég nú bara lent í það að mér er bara að skila til Noregs að því að amma flutti hingað með hjálpaðarsettum. Þannig að ég er 1/4 norskur. Já, ammaði maður flóttakona. Nei, hún kom hér sem hermaður. Við erum öll flóttafólk. Ég er nú kristilega hér. Svo gætum komið að því að við þyrftum að gerast flóttafólk út af jarðhræringum eins og Grindvíkingar, þannig að við skulum kannski bara aðeins vona að okkur verður þá vel tekið og þau sé ekki allir búin að loka landamærunum sínum. Við hefum staðið á þessu landi þar sem eru aldrei jarðhræringar og hefur aldrei gosið, þannig að við skulum kannski ekki af áhyggjur og svo Nei, en þú getur ekki passa, ég ætla ekki að þykjast hafa loka orðinu, menn bara því þú getur ekki passa upp á það í þessum hópi þínum þarna á Austurvelli og samfélagsmiðlum séu allir, þú getur ekki ábyrgst þeir séu ekki rasistar. Við getum ekki ábyrgst að einhver á Kaffi París núna sé ekki rasisti eða hvað sem það er. En þið fagnir það er ekki inntöku skilyrði en við höfum lagt mjög skýra línu með það að við líðum ekki ókurteisi og ófagmennsku. Við viljum að fólk sé bara málefnalegt og kunni manna síðu sig kurteist og virði það. Aðrir séu annara skoðunar og ef að menn eru ekki á þessari línu þá er þeim hent út og þá er ég að tala um þetta er ekki klúbur, þetta er bara Facebook-grúpa en við hendum þeim út það. Hún er mjög þægileg að því leitinu þú dílítar manninum og bannar hann forever og þannig gerum við þetta og við viðurkennum alveg að við höfum þurft að gera það og þannig vil ég hafa líka með landamæri þið bara delete þar sem að ekki við náðum því kannski að við tökum upp innan landamæri en þið vitið að þetta hljóma sem svona góð patentlausn sem hún er of patent og hún er of hættuleg að því að hún það er reynsla af þessari leið að því hún höfðar til mjög margra sem eru óöruggir það er góð reynsla við skulum ræða það eins betur við ræðum það hérna við rauðaborðið tekkum á þessari reynslu klukkan 6 hófst landsleikur Íslands og Frakklands hérna í fótbolta kvenna hann hefst klukkan 6 já, ég ætlaði sko að því að láta þessu klukkan væri en þá var það farið en ég ætla að spyrja ykkur einna spurningar Hemmi heitin Gunn, hann slasaðist, hann nefbrotnaði í fyrsta landsleik kvennalandsliðsins. Hvernig heldur þið það geta gerst? Hann nefbrotnaði Hemmi Gunn, hann myndi sér aldrei í landsleikjum þegar sem hann spilaði sjálfur, en svo fór hann að horfa á kvennalandsleik og hann nefbrotnaði. Hann og Hensson fóru saman alla kvennalandsleiki, það var alveg motto hjá þeim og þessi fyrsta þá neldi einn stelpanmaður upp í stúk og nefur Hemma Gunn. Hann fyrir bolta beint í andlitið. Þetta hef ég aldrei heyrt. Nei, þetta er nú bara virkilega góð lokaorð í þessum þætti það sem ætlum að afgreiða rasisma. En þetta er við fjöllum og þið eru sammála okkur að rasismi er eitthvað sem að þið viljið sverja af ykkur og við viljum sem þjóð ekki vera þekkt fyrir. Allan daginn. Við viljum ekki vera ekki ala á rasisma með orðræðu og ekki lifa við rasisma. Þetta er hópur raunsæðis fólks. Það er það sem við viljum kalla okkur frekar. En við þakkum innilega fyrir boðið í þáttinn. Takk fyrir spjallið. Það voru fína samræður. Ég heiti Oddný Eir og með mér er Sigurjón Magnús Egilsson og gestir okkar Baldur Bergþórsson og Borgþórsson Baldur Borgþórsson og Sigfús Aðalsteinsson. Það voru titlarnir sem að Sigfús er Baldur er aðalræðumaður mótmælafundar og ráðgjafi og Sigfús aðalskipuleggjandi þessa viðburðar. Og við þakkum Laufeyju Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa þessu rappi yfir til ykkar hlustandi góðir
og við förum í frímínútur og höldum svo áfram að ræða málin við rauðaborðið. Takk. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakarí, íslenskt handverk síðan 1830. Samstöðin fjölmiðill í eigu almennings. Já, við ætlum að ég haldi áfram að fjalla rasisma. Hérna kominn Snorri Sturluson, kvikmyndagerðarmaður. Blessaður. Þú nú skrifað þetta reglulega? Já. Hérna, ég upplýði það svolítið svona helgina að mörgu fannst eins og að fundurinn á Austurvelli hefði verið svona skrifið lengra heldur en við séð áður. Fannstu, og ég sá að þú varst nú að vara fólk við að mæta þarna. Já, ég að því að fólk getur verið í hættu. Já. Ég var ekki viðstættur en að fund, ég hefði nú farið ef ég var bara annt við látin, en að vara við, ég átti nú kannski ekki vona því að yrði beinlínis ofbeldið þarna, en við erum svona ádóldið, ég vildi bara vekja athygli á því hvaða hugmyndir verið að svona bera á borð og hvert við erum á leiðinni. Við erum svona á stað núna sem að ég held að engan hefði grunað eða segi nú ekki engan, en fáa hefði grunað að við myndum vera hér fyrir ekkert svo löngu síðan, að hér sé orðið við skulum bara kalla það útlendingavandamál eða innflytjandavandamál, og þetta höfum við náttúrulega séð í nágrannalöndunum, hvort sem það er Bretland eða Þýskaland eða hinn Norðurlöndin í áratugum saman, að koma stórir hópar innflytjenda frá öðrum menningarsvæðum og oft og sérstaklega frá öðrum menningarsvæðum þar sem fólk er öðrist á litinn og með annan húðlit, og það verða vandamál, og þetta er náttúrulega bara ekkert nýtt í sögunni, og við erum að upplifa þetta núna og það er mikið búið að flagga þessu orði rasismi, og þú veist, hvað er það og er ég það, og ef að þú segir þetta þá er það að segja ég sé það, og svo framvegis, og fólk skiptir sér í fylkingar, og þess vegna held ég að sé mögulega kannski ágætt að tala þetta sem útlendingavandamál, af því að það að stimpla einhvern hóp eða einhverjar hugmyndir eða einhverja einstaklinga sem er rasista er náttúrulega opastlegt högg, og það setur fólk náttúrulega bara í, þú veist, sikkur megin við víglínur, og þetta er mjög vand með farið, en staðreyndin er svo, held ég, að við öllumst upp í hugmyndaheimi, hinum vestræna hugmyndaheimi, þar sem er búið að framleiða þessar hugmyndir um yfirburða kynþáttinn og svartamanninn og dökkafólkið sem verra fólk og hættulegt og óttinn við svartamanninn, vergefið og hæfileika minna og ég veit ekki hvað og hættulegt sérstaklega, ómennskara, og það að halda því fram að við séum ekki haldin kynþáttahatri eða kynþáttaótta, það er einfallega að stinga hausnum í sandinn, menn það er bara staðreind. Við bara vorum það getur enginn hafa alist upp á okkar tímum í okkar heimsluta án þess að bera með sér innan úr sinni menningu eitthvað svona ótta og aðgreiningu bak við öðru fólki. Það er útilokað, og það er raunverulega, þetta er ekkert bara einhverjar spekulasjónir hjá mér, það er bara búið að sýna fram á þetta, það er bara fræðimenn búin að rannsaka þetta, og þetta er bara vel svona, þú veist, dokumenterað, að þetta er bara staðan, og svo lítur maður inn á við og svo lítur fólk í speilin og segir ég er ekki rasisti, og það getur alveg verið rétt að þú ert ekki meðvitað að reyna að skaða fólk af öðrum litarhætti, en
hins vegar að þá eitthvað djúpt inn í fólki það sem búið að segja að þú veist það hérna, þú veist, þetta fólk kemur hérna yfir landamæri eða milli heimshluta og kemur hérna og er að reyna að ná í eitthvað sem að ég á vegna þess að þau eiga svo lítið og þau eru bara þess vegna eru þau bara hættuleg. Þetta það er bara búið að ala þetta upp í okkur og þegar að þú veist við sjáum svona hluti eða þú veist eins og bara eins og það sem er að gerast núna þegar þetta verður svona hvað maður að segja, það síður eitthvað upp úr og það eru tiltekin atvik hérna sem hafa gerst á landinu undanfarið ár eða 2 og veist sem að tengjast hérna mestmegnis arabískum innflytjendum en líka einhverjum hérna sem eru svartir á hörund við erum að tala hérna leigubílstjórana og einhver nauðgunarmál, einhver ofbeldismál strákin hérna sem stakk af úr fangelsinu Gabriel heitir hann það ekki, nei ég man það ekki og þú veist og hafarið sem varð eftir Núna hafa verið fréttir einhverja strákaklíku sem einhverjir þeirra eru hérna af erlendu bergi í Breiðholtsskóla það hefur verið í fréttunum svona bara nýlega Akkurat, já, undanfærin vetur núna í vetur bara halda hverfin í hershöndum Akkurat, sko og við þurfum aðeins að þú veist, málið það sko að já, þetta eru raunverulegir hlutir sem eru að gerast og hérna og allt það sko, en svo auðvitað förum við í það er auðvitað að búa til og það er fólk sem er kyndur undir þessum eldum að búa til einhvers konar staðalímyndir það að svona séu mjög margir og jafnvel flestir úr þessum hópum og það er náttúrulega hættan skilur og þess vegna erum við núna að sjá það að þúsundir manna eru hundruðir af þúsundir, ég veit ekki hversu mikið af fólki var á þessum fundi, kannski ekki þúsundir en veistu það? Ég labbaði og horfði á þetta svona skakt svona frá horninu í Kirkjustræti. Ég myndi telja, því að ég hef oft verið á svona fundum en þeir hafa yfirleitt verið svona annar staðar, þannig að það er ekki alveg sama mati sem ég myndi gíska á svona 1250. Já, ok. Og þá vitum við það að 1250 sem mæta og vitum við það að það eru fleiri sem eru, þú veist, sem eru þarna líka. En sko þannig að þannig komin upp einhver staða sem að bara þannig að það svona dálítið verið að draga línu sandinn sko það að hérna hér við að verja okkar fyrir einhverjum öðrum þannig við hinir. Við viljum ekki þessa samfélagsþróun sem hefur verið þarna sem lituð af því að hér fjölgar fólki á erlendu bergi og sérstaklega þau sem við samsumum okkur ekki við sem þú annað þessar fólk frá hérna Miðausturlöndum og Norður Afríku múslimar og svo næsta líklega fólk sunnan Sahara og sko ég held að sko þú veist það ekki sko það ekki eins og við erum búin að vera náttúrulega hérna með við erum náttúrulega búin að koma hérna gríðalt magna fólki frá Póllandi og Úkraínu Úkraínu náttúrulega mjög nýlega það er ekki heyrst að það hafi verið teljandi vandræði út af því. Það er ekki heyrst að það hafi verið teljandi vandræði í kringum Pólverjana. Það hefur ekki heyrst að það hefur aðeins heyrst að það hafi verið vandræði í kringum hérna, það hafi verið hérna glæpahópar frá Eystrasaltslöndunum. Ég veit svo sem ekkert það, en það verður ekki það verður ekki þessi stigmögnun einhvers svona múksefjunar í kringum það þegar við erum að tala hvítt fólk. Það virðist bara vera þannig. Og ég held að það sé bara það er þessi innbyggði ótti sem að búið að ala okkur upp á. Þetta innbyggða kynþáttahatur í raun og veru sko. Þannig við getum sagt að það er til eitthvað sem var kallað íslenska mafían held ég hérna fyrir svona 20-25 árum. Að þá það svona eðlilegt fyrir okkur að segja að það er misjafn sauður í mörgu fé en þegar kemur að einhverjum misildismönnum sem eru frá Miðausturlöndum að þá segjum við að þetta við eigum bara ekki hleypa þessu fólk inn það er allt En nú sko Má ég aðeins byrja því þú sagðir sko að því að það hefur verið svona umræðu þetta að ef við notum orðið rasisti þá getum við svona magnað upp vandamálið af því að það er svo
þrungið og erfitt orð og þá segir ef við ekki að tala útlendingavanda. Þá geti maður séð fyrir sér innflytjenda hér sem að segir nei, Snorri, sko við erum ekki vandinn. Það eru sko þið sem að hvernig þið takið á mót okkur, þar liggur vandamálið. Vandamálið liggur ekki í okkur. Já, ég tek alveg undir það. Að hluta til. Þetta auðvitað, ég meina, þegar tveir deila og allt það, en og það var einmitt það sem mér langaði til þess að koma þess inn á næst, sko, því að, sko, það er náttúrulega flókið að taka á móti fólki frá öðrum löndum og öðrum menningarheimum. Auðvitað er það flókið og sést tala nú þegar það virðist koma, þú veist, ef það kemur holskefla af fólki, auðvitað er þetta ekki einfalt mál og ég vísa aftur til þess að við höfum verið að horfa á þetta gerast í kringum okkur mjög, mjög lengi og það er ekkert langt síðan að á Íslandi voru bara nánast allir hvítir og kristnir. Það er bara allavega orðinu til kristnir þar að segja. Það er bara, þú veist, í okkar líftíma skilur var það bara þannig, sko. Það er bara örfáður áratugir síðan, sko. Og þannig að breytingar það eru fólk sem er yngri en við sem að upplifið að vera eina svarta fólki í Reykjavík. Já, algjörlega. Og svo voru kannski 2 og þau hafa sagt manni frá því að þegar þau hittust að það hafi verið svo undarlegt og raunverulega ekki vilja hittast. Af því að þú veist, þessu gangir með einhverja sekt með þér að það sé eiginlega verra að hitta annan sem er... Já. Það hjálpar ekki að verða hvít eða hvítur að tengjast öðrum sem er svartur. Akkurat. Þetta er fólk sem er yngri en við, sko. Já. Þetta er svona eins og að hitta Íslendinga á streikinu, sko. Það forðast það. Nei, en sko, og öll þau svona, allir þeir áreistrar og vandamál sem að við höfum séð í kringum okkur á Norrlöndunum og í Norður-Evrópu, við höfum ekkert sérstaklega lagt okkur eftir í að læra af þeim, sko. Við erum ekkert undirbúin, við erum ekkert búin að búa okkur undir þetta. Kannski er þetta að segja að það sé aldrei hægt að búa þessu undir svona, ég veit svo sem ekkert það, en það þýðir ekkert að stinga hausnum í stein og stinga hausnum í sandinn, meina ég, og ætla að svona láta þetta bara reddast eins og við gerum nú, En nú hefur maður heyrt félagsfræðinga og afbrotafræðinga sem þess að svo að umræðan vandamál segjum múslima í Frakklandi eða innflytjendur í þessar glæpaklíkur sem í Svíþjóð eru nú einhvers staðar af svona gömlu Balkanlöndunum, einhverju hluta. Að þegar það skoðað sko glæpatíðni og árekstrar við samfélagið, að þá það tengt stöðu í samfélaginu, fátækt og jaðarsetningu og skiptir engu máli sko hver kynþátturinn er. Það bara vill svo til að þessu löndum að þá hefur sko þeir sem eru neðst verið skipt út og þeir eru af til dæmis í Frakklandi eru frá Miðausturlöndum og Norður Afríku, frá Marokkó og Alsír og það er ástæðan og það við getum farið að því að þú bjóst nú í New York eða ekki? Jú. Og þar getur við bara séð sögu borgarinnar að hverjir eru í þessu hlutverki, einu sem voru Ítalarnir. Já, Írarnir og þá voru þeir kallaðir að þeir voru með fitu í hárinu og voru fyrirlitnir og litur svo á að allir væru óheiðarlegir og þeir voru allir með tengsl á mafíuna, var ekki hægt að stóla á þá. Ég heldur að ekki ráðnir í lögguna, þá voru Írarnir ráðnir í lögguna til þess að hafa heimil á hinum og svo það bara hlaðist ofan á sig og verður alltaf nýr hópur sem þarna. Skiptir engu máli hvaðan þetta fólk kemur. Nei. Það er algjörlega og það er bara því að minnist á New York, þú veist, það er náttúrulega bara eins og þú veist öll leigubílastéttin í New York eru innflytjendur. Þetta er fyrsta starf allra, eða sem sagt ekki allra, en leigubílstjórar eru innflytjendur og þetta er fyrsta starfið þeirra. Og það er svoleiðis víða í heiminum. Það er til harkhagkerfinu. Já, fólk kemur inn í nýtt land og það þarf að bjarga sér og það er alveg hárrétt hjá þér að glæpatíðinni tengist sem sagt félagslegri stöðu fólks bara algjörlega lóðbeint að fátækt fólk er líklegt til þess að fremja glæpi. Já, þeir sem eru jaðarsettir, eða þú upplifir það að ég hef ekki inngöngu inn í samfélagið og þá ég vil fá útrás fyrir athafnasemi minn og vilja til þess að búa mér og mínum til skárra umhverfi og ég bara kemst ekki inn í samfélagið, þá verður líklega til eitthvað svona hagkerfi til hliðar. Já.
X-spurning. Og það til dæmis hérna í COVID þá jókst glæpatíðnin í New York borg gríðarlega mikið og það var ákveðin hverfi í borginni sem voru svona undirlögð dálítið af glæpum á þessum tíma og talaði um að nú væri bara ákveðin hætta að vera að þvælast á sömu stöðum í borginni og menn sögðu þetta væri bara dálítið eins og að fara aftur til 8. áratugarins og ég var að tala um þetta við eitthvað og viðkomandi segir og það var svona vonsvikinn sko, akkur lætur fólk svona, akkur fólk, grípur til eitthvað svona bara, þetta ekkert eitthvað að því að fólk vill gera þetta fólk bara búið að missa vinnuna, það bara að reyna að halda sér á lífi þetta við erum að tala um samfélag þar sem ekkert öryggisnet og það bara þannig, þegar að Burger King lokar þá bara missur vinnuna og hverju vinna á Burger King það eru einmitt jaðarsettir og innflytjendur og fólk sem hefur mjög lítið milli handana og þetta bara hefur bara beinar afleiðingar, alveg 1, 2 og 3 sko. Þetta ekkert að því að en fólk sem svona eins og ég og þú og mentafólk eða fólk sem vinnur fyrir hið opinbera eða hjá fjármálafyrirtækjum eða ég veit ekki hvað Það getur farið heim til mamma og pappa borða eða fengið inni á eitthvað annar stað og félagslegt net, jáfnvel sjóði með einhverja. Já, og var ég ekkert endilega að missa vinnuna heldur og það var til dæmis það stórfjölgaði nemendum í alþjóðlegu skólunum á Íslandi á þessum tíma, menn að þessar Íslendingar sem bjuggu í borgum í Bandaríkjunum og víðar komu til Íslands að því að tímabundið með börnin sín, þannig að það var bara, það gat gert það og ég á mjög mikið af vinum sem að fóru bara í húsið upp í sveit og svo framvegis, en það er nú út úr svona þannig lagað, en það sem að kannski það sem að skiptir, að því að þú talaður það sem að þetta fólk á ekki leið inn í samfélagið og jaðarsett fólk sem nýkomið til landsins og allt þetta og kemur frá þeim stöðum í heiminum sem eru ekki svona samþyktir félagslega frá Arabalöndunum, Miðausturlöndum, frá Afríku og víðar að sko inngilding svo óbúslega mikilvæg að fá að vera partur af og þú upplifir að þú sést ekki partur af þá verður til ofsalega gjá og þegar að því að eins og segir, þú veist, með sko útlendingavandamál eða innflytjendavandamál þetta ekki miklu frekar vandamál hjá þeim sem fyrir eru að taka ekki á móti þetta auðvitað eitthvað blanda af öllu skilurðu en ég held að það sé hlutur sem að við hugsum ekki mikið hvernig tökum við á móti fólki sem að flytja til landsins það hefur ég á vini sem að hafa og ég þekki fólk sem að hefur búið hér mjög lengi allstaðar frá, bara frá Danmörku og Bandaríkjunum og Rússlandi og hér og þar sko og það segir allt sömu sögu það er mjög erfitt að komast inn í íslenskt samfélag þar erum við ekki að tala um fólk sem af öðrum kynþætti eða öðrum trúar annarri trú eða eitthvað slíkt sko. Nú þessi hreimur í röddinni þinni. Já, það bara, þú talar ekki íslensku, þú ert ekki hérðan, ég er með varan á, við erum náttúrulega einangraðir eigarskeggjar sem búin að koma enginn ég fór hérðan í 1000 ár og allt það. Það er ekki í kultúrnum okkar að bjóða fólk velkomið eða sætta sig við að fólk tala ekki fullkomin íslensku? Já, ekki spurning en þetta skilur gengur miklu lengri en það, þetta er náttúrulega alþjóðlegt vandamál þetta með kynþáttamismunum sko og þetta finnur við náttúrulega í Frakklandi eða Bandaríkjunum eða Englandi eða Danmörku eða hvar sem svona þannig lagað mjög víða en það að taka á móti fólki, nú erum við með óbúslegan fjölda af fólki sem vinnur í þjónustustörfum á Íslandi sem talar ekki íslensku, talar lélega íslensku, rétt byrjað að læra íslensku, talar miklu hreim, biður mann að skipta frá ensku og ég geri það til dæmis og ég finn fyrir því að það hefur áhrif, ég ávarpa fólk í afgreiðslustörfum alltaf á íslensku með bros á vör og eða biður mig og fólk byrjar yfirlt að því að svara af einhverjum mætti á íslensku biður svo oft kurteislega að skipt sig yfir í ensku
og ég geri það góðfúslega. Ég finn það bara að þessu fólki líður vel. Þetta inngilding. Að vera að mæta fólki á jafningagrundvelli og taka bara vel á móti því. Já. Þetta mjög einfalt og dæmi sem svona bara á yfirborðinu. En þú voru ekki að tala við innflytjendur sem að tala kannski veika íslensku. Að þau segja manni að það sé alveg með ólíkjöndum hversu margir vilja láta þau finna fyrir því. Ég veit það. Og það er andstæðan við þetta sem ég var að lýsa. Þannig að þú ferði gennum daginn og þú hittir 15 Íslendinga og 14 af þeim látaði ykkur neginn. Veit af því að þetta sé ekki gott í öðru. Algjörlega. Og það skilur þig eftir með mjög vonda tilfinningu fyrir þeim stað sem þú býrð á. Þér finnst ekki að þú sést velkominn og það sé litið niður á þig. Það sé ætlast til einhvers af þér sem að þú ert ekki færum. Og þetta er náttúrulega engin leið til þess að taka móti fólki. Þetta er engin leið til þess að búa í sátt og samlyndi. Ég man að ég held að séu svona 10 ár síðan ég talaði við pólska konu og hún sagði mér það að hún hefði verið að hugsa að skipta nafn og taka upp íslenskt nafn bara til þess að geta fengið húsnæði. Af því að hún taldi upp, ég man ekki hvort hún hafði sagt að 70 sinnum sent umsókn húsnæði, aldrei verið svarað. Og hún var sannfærð það að ástæðan verið svo að sá sem að vera að leigja út, hann horfði bara íslensku röflin. Hún finnst það bara ofriski að fara að leigja einhvern útlending. Það er vel þekkt sko. Það var fólk sem að ég á vin sem að er hálfur Íslendingur og hálfur Frakki og hann breytti nafninu sínu eitthvað tímann á 30-aldri held ég. Bara íslenskaði það. Og það er gert. Og hann fann mikinn mun á viðmóti allstaðar sem þetta sækja þjónustu hjá hann opinbera. Og það er vel að viðmóti sem þú ert að fá áður en þú hittir viðkomandi. Þetta er bara... Og það leiðir okkur beintin í það sem er mikilvægasta orðið í allri þessar umræðu, sem eru fordómar. Þú ert búin að dæma viðkomandi á þess að vita neitt Þú dæmir hann út frá því að heita einhver ákveðnu nafni, þá leiður líkum að því að viðkomandi sé að þetta hljómar nú eins og múslimi eða þetta hljómar eins og eitthvað. Þú dæmir eftir húðlit, þú dæmir eftir trú og sem sagt uppruna almennt. Og þegar að þetta er gert, að dæma fólk svona, og það er það sem að þegar við erum að tala munin á því að vera sem sagt, hvað er línan þegar við getum kallað eitthvað hegðun rasíska. Það er held ég þegar að svona fordómar til ills eru látnir ráðaferðinni. Það er bara búið að ákveða það að þú sérst svona og þess vegna ætlum við að halda þér í burtu. Við ætlum að forðast samneyti við þig, við ætlum ekki að hleypa þig nálægt konunum okkar, börnunum okkar, störfunum okkar, peningunum okkar, húsnæðinu okkar, hverfinu okkar og þess vegna verða til þessi aðskilnaður, þetta er við öfuga við inngildingu, þess vegna verða til hverfi þar sem fólk býr sem er frá einum heimsluta eða menningarluta. Eins og við þekkjum í sögunni það sem að flytja innflytjendur og þá flytja hinir burt. Því að þeir vilja ekki tilheyra þessu samfélagi. Er þetta ekki búið að gerast eitthvað leiti í Breiðholtinu? Ég hef verið að Breiðholti, ég myndi held að það. Var þetta svona fordóma því ég var stund í Frakklandi og þetta er eitt af því sem maður fer áhuga á þegar maður er í Frakklandi að horfa á það hvernig svo þjóð, svo heild var til og hvernig hún hætti einhvern veginn að taka innflytjendur inn sem hún hætti, það var allt öðru sem hvernig Frakkar tóku á móti fólki frá Norður-Afríku og Afríku, heldur þau höfðu áður gert við Pólverja og Ítali og alla þessa pott sem að franska þjóðin er mörguleiti soðin upp úr. Það er vegna þess að það er aðgreiningu milli trúar og ríkistarra, þá er ekki fært til bókar í Hagstofunni hverja trúar þú ert, það er bannað. Þess vegna eru rannsóknir á stöðu múslima svolítið erfið þarna. En þær hafa verið samt verið gerðar og ég með eftir einni sem ég las og þá var til dæmis könnunin hverjir eru atvinnulausir 2 árum eftir BA-próf. Og þá var það sagt, þeir sem ekki tilheyra er ekki múslimar, það var innan við 2%, en 28% hjá múslim, sem er líklega það sem við vorum að tala um núna, þú ert bara með nafn sem að, ef þú heitir Muhammad, að þá færðu ekki vinnu og þú færðu ekki svona tækifæri á að sýna þig.
Og svona var þetta og þá eiginlega rann upp fyrir manni að þegar maður hefur lesið stöðu sortra í Bandaríkjunum og hlutfall í fangelsum og annað, að þá staða múslima í Frakklandi raunverulega verri. En það bara minna það rætt, kannski þegar þú kemur náttúrulega frá Bandaríkjunum sem að svona ákveðin kúltúr í að geta rætt rasisma sem að sömuleyti ekki í Evrópu og þá bara einhver höfnun á því að sé og við ræðum þetta ekki. Það ekki, ég veit ekki hvernig Frakkar myndu bregðast við ef ég myndi segja að Frakkland væri krónískt rasist samfélag. Ég held að þeir eru ekki Þeir eru ekki ánægð með það og langflestir myndu andmæla eiginlega án hugsunar. Já, það enginn til í að vera kallaður rasisti, mjög fáir, þeir eru til, en það eru mjög fáir og þess vegna það þetta með að þegar að fólk setur sér bak við einhvers konar hreyfingu eins og þetta sem við sáum helgina, það vill enginn bekina það að það sé rasisti, en það sem við þurfum að horfa á það, það sem þið eru að segja, það sem verið að segja hérna, hvaða afleiðingar hefur það á samfélagi heilt, hvaða afleiðingar hefur það annars vegar á fólkið sem verið að tala sem í þessu tilfelli, þannig verið að tala flóttafólk frá stríðsjánulöndum, það verið að tala fólk frá Miðausturlöndum, fyrst og fremst. Það verið að tala útlendinga almennt, en það fyrst og fremst verið að tala þetta fólk. Það ekki verið að tala Pólverjana eða hvíta fólki í Úkraínu, fólki til dæmis, flóttafólki frá Úkraínu. Það ekki verið að tala það. Og það er svona stigveldi í þessu. Það ekki gott að vera efstur í þessum lista. Og það gerðist held ég með Miðausturlönd 2001, 9/11. Já. Og ég man það var kona sem var frá Kongo í París sem sagði það að það hefði breyst svo mikið í borginni að vera frá Kongo eða Afríku sunnan Sahara eftir þetta. Allt í einu voru við ekki neðst. Já, allt í einu komið nýr Miðausturlönd aðalofinur. En þetta með áhrifin sem að svona orðræða hefur, eins og talandi það hvar þegar að þú setur þig bak við orðræðu þar sem verið að búa til svona gjá, við og hinir, þá manifestast það, þá verður það til. Þeir sem að hugsa málið ekki dýpra og fara bara í varnarstöðu og sé bara, já, er þetta rétt hjá þeim? Ætla sér rétt hjá þeim ætla sér rétt hjá þeim að gyðingarnir eða múslimarnir eða svörtumennir eða arabarnir eða hver sem séu að fara að taka störfin mín, séu að fara að eyðileggja menninguna mína. Svo þetta hansi og þegar að sú orðræði komin í gang og nógu mikið að fólki kaupir inn í hana, þá erum við komin að þann stað að það verður til einhvers konar svona bylgja af í raun og veru rasisma, þó að þetta fólk myndi aldrei skrifa undir það og berst gegn því með kjafti og klóm að vera kallað rasistar. Það hefur nú verið sagt oftar en einu sinni að ef þú þarft að segja ég ekki rasisti, en þá mjög líklegt á sérsta. En ertu að tala það að það fólk í samfélaginu sem lifir í því og háði eins og allir sem búi í samfélagi að geta búið við eitthvað öryggi, að óttast ekki nágranna sína og vera tekið eins og mannesku að vera ekki afmennskaður með því að vera ætlað eitthvað sem að kemur þér raunverulega ekkert við. Að þegar þessi umræða fer í gang, þá fólk sem að þú þekkir, sem að býr í óöruggari heim og eftir. Ég getur tekið bara sem dæmi, segjum að nú eru konur óöruggari í almannarýminu heldur en við karlarnir. Og það geta sagt okkur frá því að fótatak í bílakjallara veldur því ugg og ég meina mörg dæmi að halda lyklakippuna til þess að geta slegið frá sér annars líkt af því að það ógn í samfélaginu.
Og við sem samfélag verðum náttúrulega að bregðast við því og ég minnst við gera alltaf lítið að því hvert konum að tryggja þeim öryggi í almannarýminu og líta á þetta sem sko samfélagslega vandamál sem að stjórnvöld verða að bregðast við. En það sama gerist þegar svona umræð fyrir í gang. Þá stórir hópar í okkar samfélagi sem allt í einu búa við meira öryggi heldur en í gær. Við byggum ekki við mikið, við byggum ekki við sama öryggi og við, hvítukallanir. En þegar þetta komið í gang, þá allt í einu hætta eiginlega allir sem hittir geta verið ógn. Algjörlega. Og það hins hliðin á þessu pening. Þessi orðræða hefur þessi áhrif á sem sagt, þá sem fyrir eru, hvíta fólki í þessu tilfelli, að það magnast upp einhvers konar ótti. Hinum megin við línuna magnast upp óöryggi og reiði. Og sem sagt fyrir því að sé verið að setja þessar álögur á mig sök og skömm af einhvern sökum og svo það svo miklu meira en það, þú talar öryggi skilur, hættu og annað skilur, en þetta auðvitað svo margt annað skilur, þetta er þú veist fólk sem er verið að ýta út á jaðarinn, það raunverulega það sem er verið að gera, það er verið að ýta fólki frá norminu og yfir á einhvern jaðar og á þeim forsendum að það sé öðruvísi og eigi ekki heima í norminu og þá verður þetta til skiluru vítarhingur af skiluru þarna fólk sem að upplifi það að það eigi ekki jafn mikil tækifæri, það manifestast að það eigi ekki jafn mikil tækifæri í því eins og þú varst að lýsa með konur sem að sótt 70 íbúðir og með erlent nafn og hugsa að skipta nafn og svo framvegis og það þarf að sætta sig við minna, þetta hefur áhrif á draumana þeirra, þetta hefur áhrif á metnaðin þeirra og það verður til svona vítarhingur af fátækt og undir okun sem er erfitt að brjóðast út úr. Og svo líka þessi svona linnulausa áreiti þar sem þú ert myndur á það, að þú sért ekki hluti, þú ert ekki fullgildur. Algjörlega. Alls ekki. Það er málið. Inngilding, hún er svo mikilvæg. En einhver leiti, það sem við erum að tala er eiginlega hægt að sjá í bara sögu samfélagina. Já. Það er ekkert í þessu nýtt. Já, en við vorum kannski erum að koma út úr tímabili þar sem að var svona ákveðin svona vitundum það að við verðum eiginlega að passa þetta. Þannig að það er talað að megi það er skilgreint að hatursorðræða. Hún sé raunverulega glæpur. Já. En núna erum við komin á tímabili þar sem að það eru fleiri sem að segja að það er eiginlega bara fráleitt að vera með þær hugmyndur að það sé hægt að skilgreina það sem glæp að grafa svona undan óryggi stóra hópa. Heldur verður við að venda tjáningafrelsið og mikið í kringum fund á Austurvelli sagt að ég meina sjálfsagt að fólk fái að tjá sig og við böðum forsprakkonum hingað að rauðaborðinu og þeir tjá sig þar. Já, tjáningafrelsið er algjört og það er heilagt og ég styð það fullum fetum og þegar að fólk talar það eins og var ekki nafni minn Másson að kvart undan því að það væri verið að vega að tjáningafrelsinu að því að ykkur andmælt honum og þetta er nákvæmlega sama þetta eru nákvæmlega sömu hugmyndir og sama orðræða og við höfum verið að sjá í Bandaríkjunum frá öfgahægrinu þar að þegar að er dregið fram í dagsljósið þegar verið að benda því á sem sagt þegar það er að gaggrina skoðun þeirra þá slökkvað alltaf upp á nesjur og tala tjáningafrelsið. Hvað má ég ekki segja? Þetta er ritskoðun, ég má ekki segja hvað sem er. En samt áskilja þessi rétt til þess að segja það ef að þú ert að mæla með að við tökum alvarlega á hatursorðræðu að þú sért að eyðileggja samfélagið. Að þú ert vóg og þú ert að grafa undan samfélaginu og eyðileggja það. Þegar þú svarar tilbaka og segir að þeirra orðræða sé að eyðileggja samfélagið, að þá rópaðu þeir ritskoðun. Já, ég veit það. Það er mörg fórnarlömbin í þessu. Já, mjög mikið. Og þetta og talandi fórnarlömba, þá er þetta svona ótti það að ég held að þetta sé, ég tengi þetta við það að það er ótti við það að það verið tekið frá mér það sem ég hef. Að það komi einhver annar sem er öðru sem ég, sem er vondur og taki af mér það sem ég á. Það er grundvallar óttin þetta. Þessi ótti er að setja sjálfan sig í fórnarlambshlutverk. Og sko þessi hugmynd að vera fórnarlamb er sko, hún er svo
dálítið erfið vegna þess að það er rosalega erfitt að fá manneskju sem á þessum stað til þess að átta sig á því að hún að setja sig í fórnarlambshlutverk. Af því að hún lítur á sig sem hinn sterka í þessu samhengi. Hún heyrir ekki svona vælinn í sjálfum sér. Nei, og þetta er raunverulega sko eins og þessi orðræða sem í gangi í varðandi þessa hluti, þetta í raun og veru ofsalegt væl. Þetta ofsalegt væl, þú veist, þið vonda liðið þarna úti sem að koma og eyðileggja allt fyrir mér. Þetta algjör aumingjaskapur. Ok, þá ætla ég að pröfa þess að mér fannst ég heyra, ég var ekki ákvæmt að vera orða með þessum hætti en ég var að reyna að skilja svona hugsunna bak við það. Hún getur verið svona, þú ert búin að draga upp að þegar eru fólksflutningar að þá munu því fylgja erfiðleikar og það reynir mikið á samfélagið, reynir mikið á þá sem að koma inn í það og það er bara þekkt í sögunni að þarna verða alls konar vandi, það að ef þú ert í einangraður í lægstu lögum samfélagsins og það áttu við Finna í Svíþjóð á sínum tíma, við tökum bara svona nálægt og ég vissum að við gætum grafið upp í Mánudagsblaðinu og Mogganum svona í kringu 1950 ákveðin svona fordóma gagnvart Vestfirðingum í Reykjavík, þessi svona stórir hópar sem að komu. Og þetta er vandi sem alltaf verið. Og sveitafólkinu sem kom almennt í Reykjavík á stríðsárunum. Já. Og bjó í bröggunum og komst ekki alveg inn í samfélagið og var í jaðrinum og þar voru verið að eitthvað svona grátt hagkerfi sem að gildi. Já, þetta var skríll. Já. Og ég meina svona er þetta, en við vitum líka þegar að þessi svona stéttaskipting og þessi svona jaðarsetning að þeirra bætist ofan á ólíkt trúarbrögð og ólíkt litráft að þá verður vandinn líklega meiri allavega getur sagt það og þá segir eitthvað sem að var nýra stöðli ég veit þetta allt saman og það er einmitt það sem ég er að segja ég er að segja við skulum reyna bara að fresta þessu við skulum ekki eins lítið af þessu og mögulegt er við höfum gert of mikið af þessu það eru of margir við laðum bara færri hvað sem myndur segja við þessu rögg Ég er alveg sammálaður, þetta er vandinn eins og þú ert að lýsa. Já. Og ég finna auðvitað ættu að vera, þú veist, eigum við að gera eitthvað og svona. En eigum ekki að gera þetta bara í smærri skömmtum. Já, einmitt. Sko ég held að auðvitað þarf að vera, þú veist, auðvitað þarf fólk að fara lögum og reglum og það þarf að vera einhver svona lágmarksstjórnun á því á sko bara landsins gæðum og fólksfjölda og annað. Ég held að það gerist nú alveg mikið að sjálfu sér. En sko málið er auðvitað það að okkur, ef það væri ekki fyrir innflytjendur á Íslandi, þá væri okkur náttúrulega bara að fækka, við vitum það öll. Þannig að okkur eigum að vera að banna fólki að koma til landsins ef við þurfum á því að halda til þess að bara okkur fækki ekki og við verðum bara endum öll á elliheimili og það verði ekkert ungt fólk til að taka við landinu. Það getur sagt að það er bara betra þá að takast á við það og bara fækka. Já. Ég heyrði ekki betur en að rök nafnaðins, Mássonar, fyrir því að tengja barnsfæðingar og innflytjendur var einhvern veginn á þá verun að við þurfum að fá færri innflytjendur til þess að við finnum hvatan fyrir okkur til þess að eignast börn, líklega til þess að sinna okkur í ellinni eða sinna túristunum. Ég næ ekki alveg hvernig hann hugsaði þetta, en hann stilti svo raunverulega þannig upp. Já, það er frábær hugmynd, en það er bara ekki að þú veist, þetta er búið að vera þróunin, þetta er þróunin í heiminum, að þegar samfélög verða því meira velmegandi sem þau verða, þá fækkar barnseignum. Það er ekkert, þú veist, það er bara, þú veist, og líka meðal innflytjenda. Ég veit að eitt af þessum líka meðal innflytjenda. Það er oft talað eins og að innflytjendur eignist fleiri börn og annað slíkt. Það er eiginlega allstaðar og það er líka við Afríku til dæmis að í þorpunum að þá getur systkinahópurinn verið eins og var hér kannski á 19. öldinni, kannski 12-16 manns, svo þegar þau flyttið í borgina. Þá gerist það bara á 1-2 kynslóðum að sko systkinahópurinn komin í 1 eða 2. Þetta er bara það gerist allstaðar. Þetta er ekki bundið sko kynþáttum þetta er bara bundið efnahag og samfélagsgerð. Þetta er þú veist þegar að barnadauði minnkar og þegar að fólk lifir lengur og þegar að börnin komast af legg þá er ekki ástæða til þess að eignast svona mörg börn. Þetta er nú bara mjög einfalt dæmi sko. En sko
Já, þú veist, eigum við að til að svara spurningunni, þú veist, ég veit ekki hvernig ég get svarað þessar spurningu. Jú, ég meina, við þurfum auðvitað að hafa eitthvað balans í hlutunum. Það er bara, það segir sér sjálft í sjálfu sér, en ég held að sko, það er óumflýjanleg staðreynd að hér er mikið af útlendingum. Er ekki talað að 1/5 landsmanna séu útlendingar í dag. Og rúmlega það á vinnumarkaði því það er í atvinnuþátttöku. Já, auðvitað. Og það er ekki, við getum ekkert afneita þessu bara. Þetta er búið að gerast. Og svo þegar við erum að tala sko að svo náttúrulega eitt sem er sko gert svo mikið í þessari umræðu sko, það er höfðað til þjóðerniskendarinnar. Það segja, við erum að fara að tapa gildunum okkar og menningunni okkar og allt það sko. Sko, menning er auðvitað bara fólkið sem er í landinu og ef að samsetning samfélagsins er allt önnur, þá bara verður til önnur menning. Það er bara, þú veist, hvernig ætlar að láta það ekki gerast? Það er ekki hægt. Og það er að halda í, þú veist, þetta er svona íhaldssemi, þetta er bara pjúra íhaldssemi. Það er að halda í einhver gömul gildi og gamla hluti og gamlar hugmyndir og allt þetta. Það er bara, þá ertu bara ekki að fylgja sem sagt, tímanum. Þá ertu bara að dragast aftur úr. Og íslensk menning byggð á svona keltnesku ritun á norrænni menningu, þannig að við erum eiginlega steypt saman. En ég veit ekki alveg hvort að fólk er að meina svona menningu þarna í svona stóru samhengi, sko. Af því að ég held að þú skoða það að þá eru öll, sko, ef við tökum íslenska tónlist og mikilvægi innflytjenda inn í að kveikja hana og ég bara áhrif Dítir Ross á íslenska myndlist og þú veist, þannig ég held að í slíku samhengi getur enginn andmælt í það, því er bara gott að fá inn áhrif og það verða stórkostleg áhrif sýrlendinga á íslensk bakari og við höfum eftir að fara að borða baklava og ég meina vinsælasti maturinn í Englandi er tikka masala og þannig að það sem ég velti fyrir mig hvað fólk er að meina, hvort það sé ekki frekar þannig að fólk til þess að líða vel í hópnum, að fólk hlægi að bröndornum mínum og hafi svona, þú veist, að því að margt í þessu sem að við höfum er svona fínans sem að og ég held að það sé bara í eðli mannsins að finna það mjög fljótlega hvort það er svona meðal sinna eða hvort það þurfa að vera þú hefur verið lengi verið útlendingur í New York og þú ert aldrei alveg inni. Nei. Og það er óttið við það að ég er heima á Íslandi og allt inni finnst mér eins og ég sé ekki alveg inni. Ég vil það ekki. Nei. Algjörlega. Og ég held að það sé sko enda sko held ég að enda er þetta ofsalega mikil áróður sko, þetta með þjóðerniskendina, með menningan og þetta sko og ég held að fólk sé ekkert endilega, ég held að þorra fólk sé svona pínu sama það eins og þú segir sko, þú veist að kaupir, já, það er erlend áhrif og allt það sko, en það er auðvitað náttúrulega fyrst farið í tungumáli sko, það var myndað tungumáli, ég vil geta að tala tungumáli mitt í landinu mínu, það er bent á það sko, og þarna komum við að því sem þú talaður áðan að fólk kemur illa fram við þjónustufólk sem talar ekki tungumáli sko. Og þetta, þú veist, að líða vel með fólki sem að þú hefur svona átt samleið með, það er auðvitað bara mjög mannlegt. Sjáðu bara fermingavislur, þú sér það að raða sér eftir ættunum og það er af því að náttúrulega fólk kannski ekki sést lengi og við flyttast, en hluta til þetta sem ég er að tala að það er bara hlegið af þessu bröndur þarna meginn, sko. Algjörlega. Og það er bara, ég held að það sé bara mjög mannlegt. Hins vegar, þá ætti það ekki að vera sko, það að það komi inn, þú veist, eitthvað nýtt fólk með öðruvísi menningu, með öðruvísi brandara, með öðruvísi skilning á lífinu og svo framvegis. Það þarf ekkert að ógna mér. Og ég þarf ekkert að skipta mér að því. Þú veist, mér er bara alveg sama. Þú veist, bara vertu velkominn. Þú talar annað tungumál ég og þú horfir ekki á fótbolta og Ef þú væri öruggur í einn skinni þá ætti þetta ekki að róka. Borðar þessi matinn ég og það er bara allt í lagi. Mér er alveg sama.
Og það þetta sem er svo mikið vandamáli, sem það að það er verið að fólk er búið að það er að ýta upp þeim tilfinningum að við þurfum, ef við erum ekki öll eins, þá er eitthvað að. Ef við erum ekki öll eins, þá getum við ekki lifað í sátt og samlyndi. Við getum bara mjög vel lifað í sátt og samlyndi þó við séum ekki öll eins. En þá þurfa, og þetta, ég held að, ég lít svo mikið til íhaldsseminar sem að byggir á valdinu, sem að byggir á því að að hér ég búin að vera, ég og mín fjölskylda, við erum búin að vera hér í 100 ára, við eigum þetta, ég á þetta, ég má þetta, við eigum þetta land, við viljum hafa það eins og við viljum og við viljum ekki að þú breytir því. Og þarna er þessi ofsalega íhaldssemi að halda í gömlu gildin, sama hver þau eru, hvort sem þau eru góð eða slæm, ég veit ekkert það, og lúffi ekki fyrir einhverju nýju sem að koma inn, en það hlýtur að vera vont fyrir okkur. Og sem kannski hægt að halda því fram að væri aldrei hægt því að þú ætlar að halda einhverju gömlu og leyfa því ekki að breytast og þá deyrir það bara í höndunum að þér. En það er líka að þú ert að tala íslenskuna og það er stundum kemur það fram eins og innflytjendur séu að eyðileggja íslenskuna, en ég held að allir sem að hafa einhverja innsýn inn í þróun tungumála, að það er miklu frekar það að æskan okkar og fólk langt frá myndir aldrei lifir bara ekki meira en að hálfu leyti í amerísku menningarheimi, það sem er enska töluð. Og maður heyrir þetta á yngra fólki þar, leikur við að segja þýða íslenskuna sína. Það leggur fram eitthvað íslenskt hugtak og lætur enska fylgja með. Og það hefur ekkert með innflytjendur að gera. Og þar landi fer maður að trúa því að fólk sé raunverulega að hugsa á ensku og þýða yfir íslensku, sem þá bara deyr íslenskan, Algjörlega, engin spurning. Hvert tungumál sjálfstæður heimur. Þetta eru allt önnur áhrif, Þetta eru bara global áhrifin frá sameiginlegri, menningu sem á sér menningu aftur sem að spýtist yfir allan heiminn, í gegnum sjónvarpkvikmyndir og núna internetið, Herðu, en sumir horfðu á þennan fund þarna á Austurvelli sem svona áfanga, það hefur verið kannski að fara inn. Það var á svipuðum tíma þá var að birtast skoðanakönnun á Gallupu fylgi flokkana og maskina búið að byrta áður og ég sé ekki að þeir flokkar sem hafa helst svona verið að tipla í kringum útlendinganduð séu eitthvað að auka fylgi sitt. Nei, það er mjög áhugavert og minnist á það því að mér skilst að í aðdraganda síðustu alþingiskosninga þá voru þarna 2 flokkar sem að keyrðu svona á þessari útlendinganduð. Ég held að bæði Sjálfstæðisflokkurinn og Miðflokkurinn hafi talið að þetta yrði stóra málið. Já, og flokkur fólksins líka held ég. Hann passa sig að vera þarna að vera ekki skilin eftir ef þetta myndi gerast. Já, en ég held að bæði, nú, þú veist þetta örugglega betur en ég, það var gerð eitthvað skoðanakönnun, þar sem kom í ljós að fólki var alveg sama. Og þess vegna dró, held ég Sjálfstæðisflokkurinn og flokkur fólksins sig algjörlega út úr þessu umræðu og það var eiginlega bara Miðflokkurinn og þjóðar eitthvað sem að hélt þessu til streitu og þeir töpuðu á því sem sagt og þess vegna eins mikið og við erum að tala um þetta og vekja athygli á þessu og að þetta sé álegt mál sem þetta er þá held ég líka að þetta sé ekki jafn stórt og við kannski höldum. Ég held að en það er full ástæða til að hafa varan á en þess að við sjáum bara hvað er að gerast í Bandaríkjunum. Það hélt enginn að hlutirnir gætu farið svona rosalega á hliðina þar. En við erum nú ekki þar sem betur fer. En það er miklu meiri víðsýni í heiminum almennt og hér. Það er einhver hægri sveifla í gangi, svona öfgahægri sveifla, víða. Það er óumflýjanleg staðreynd, held ég. En ég held að það sé ég held að sé svona viðbrögð við auknu umburlendi og auknu frelsi og aukinni vitund. Þá held ég að sé svona, þetta er svona spark tilbaka. Ég held að það er nauðsynlegt að mæta því af festu að sýna fordómum og hatri ekki umburlendi. Ég held að það sé mjög mikilvægt. Ég held að það sé mjög mikilvægt að láta það ekki sem vindum meiri þjóta. En ég held að það hjálpi okkur samt ekki og það hjálpar eiginlega aldrei neinum málstað að vera í skotgröfunum og það er mjög erfitt hérna.
Þannig að þetta er óbúslega svarthvítt mál. Það er ómikið að hælisleitendum meina, þá ættu taka bara umræðu það. Ég? Já. Nei. Þú ert ekki að mæla með því ef ykkur segir það er ómikið að hælisleitendum meina, og þú vilt ekki kalla hann rasista. Þú vilt bara ræða það, hvað ég var að hafa marga. Já. Það er einmitt, sko, af því að það er svo mikið af svona einhverjum svona, það er svo mikið af alls konar hlutum setti fram, staðhæfingum, og ég held að sé bara mjög mikilvægt að spurja hvað meinar með því, hvað þá, hvað viltu gera, hver er staðan raunverulega, að því að þetta er akkurat svona mál sem er svo rosalega hætt við að upplýsingaóreiðan verði algjör. Það er bara eitthvað sagt og það verður að einhvern sannleik og fólk trúir því bara og gengur út frá því. Og þú leggur líka áherslu á að þó þetta sé áberandi núna kannski í umræðinni að þá vitum við ekki alveg hversu mikil stuðning þessi sjónarmið hafa sem voru verið að flagga á Austurvelli. Ég held ekki. Við vitum það ekki alveg. Það var ein könnun sem að kom finnst að vera of mikið of lítið eða passlega mikið af hælisleituðum í Íslandi. Morgin tók það, ég held að Maskin að vinna það fyrir, ég man ekki alveg hvernig orðaræði á spurningunum var, það verður kannski fróðlegt. Það virtist vera svona að það væri of mikið, það hefði meiri stuðning núna heldur en var kannski fyrir 5 árum. En það náttúrulega hafa komið hingað 5.000 manns frá Úkraínu til dæmis. Og það komu hátt í 2.000 manns frá Venezuela. Ég held að það nú verið að reyna að senda eitthvað því fólki tilbaka. Þannig að sömuleyti hefur verið gríðarlegt álag á öllu þessu kerfi. Expending. Það hefur óbúslega mikið útlendingum komið hérna á skamma tíma. En andúðin beinist bara gagnvart Palestínumönnum, fólki frá Sýrlandi. Já, langmest. Og það bendir til þess að það er svona rasísk taug í þessu afstöðu. Já. Það er svo og það er svo sterk þessi hugmynd í okkur að eitthvað sem er öðruvísi að hann sé á einhvern hátt vandamál. Og þetta er í opinberri stefnu, maður heirt utanríkisráðherra allavega fyrrverandi segja að við ættum að vinna með svona, hvað er þetta kallað, like-minded nations sem er svona tala það að það sé svona Evrópa og Norður-Ameríka og Kanada og kannski Ástralía en ekkert of mikið austarlega og alls ekki mjög sunnarlega. Herðu, Snorri, það er gaman að fá því hérna svona sem almenna borgara að koma að ræða þetta. Þetta er náttúrulega mál sem að mér finnst að eigi vel heima þar. Þetta er fínt að hafa sérfræðinga og fínt að hafa fólk með skoðanir í þessu, en ég held þetta að sé svona mál sem að hentar í bara rólindislega umræðu í heitum potti. Já, einmitt. Herðu, gerða það ekki. Svoleiðis. En við ætlum að halda áfram hérna við Rauðaborðið. Við erum alltaf að skilja hennar heim sem er síbreytilegur, næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, þá ætlum við að víkja sjónum okkar norður í land. Við erum stundum með Zoom-viðtöl við fólk út á landi. Gengur nú reyndar misvel, stundum eru tækniörðuleikar. Þannig að ég ætla að hafa smá fyrirvar á því að það kann að vera að það veri smá högt hér á sambandinu í viðtælinu. En ég hef verið að leita fanga hjá fagfólki og leikmönnum vegna viðtals sem ég tók við Árna Guðmundsson forvarnarfulltrúa fyrir skemmstu. Hann var að ræða það hvort íþróttarhreyfingin væri gengin af göflunum, hvort hann væri búin að missa fókus vegna áfengis ómenningar. Með því er vísað til þess að við verðum mjög mikið vör við áfengi til dæmis á kappleikjum í boltaíþróttum. Það liggur við að annarhver fullorðinn einstaklingur sem er bjór í hendi. Þetta þykir mörgum afleitt. Og þetta er mjög hröð þróun sem að hófst kannski fyrir svona 2-3 árum að sögn Árna forvarnarfulltrúa. Honum finnst bara óhugsandi að íþróttur og áfengi fari saman. Íþróttir séu hluti lýðheilsustefnu og ef ég man rétt þá er hann Sigurbjörn Árni Arngrímsson sem ég held að sé á línunni. Ef ég man rétt þá er hann með íþróttabraut í framhaldsskólanum á Laugum þar sem hann er skólameistari auk þess að
lýsa náttúrulega með episkum hætti íþróttum og mér langaði að heyra aðeins hans viðhorf. Heyrir þú í mér, Sigurbjörn Árni? Já, ég geri það. Sko, þú heyrðir þarna innganginn minn, ég að vitna til þess að mjög þungorð féllu hjá Árna Guðmundsssyni, forvarnarfulltrúa og hann talar ekki í neinu tómarúmi við þessi frétt eða þetta viðtal við hann, því hefur verið deilt hundruðu skiptir, lækin eru 700-800 og ég er búinn að sjá 10 ef ekki 100 ummæla það að fólk taki undir með Árna þegar hann gagnrýnir þessi mál. Hvernig horfir þetta við þér? Sko, ég er í þessum stóru megindráttum eða aðalatriðum sammála Árna. Það að segja, þó að fólk geti vissulega notað áfengi með skynsamum hætti og allt það, að þá tel ég ekki að íþróttir og áfengi eigi að eiga samleið. Ég vissulega sé alveg samlíkingar eins og hjá Mána, þú veist, með leikhús eða hörpuna eða svona listviðburði. Þannig og ég get alveg tekið undir með Mána líka að það sé ekki allur munur kannski af því hvort ég sæki menningarviðburð í leikhúsi eða menningarviðburð sem heitir íþróttaleikur. En ég hins vegar, munurinn hins vegar að það eru oft meiri tilfinningar sem fylgja íþróttunum. Það að segja að það náttúrulega í ákveðnum löndum þekkjum við ákveðna bulluhegðun, það að segja sem menn fara á leiki fyrst og fremst til þess að skapa leiðindi og slást. Og svo annað að það enginn sem trúir á Virginia Woolf eins og hann trúir á Liverpool eða Viking eða KR og það alveg þekkt að menn verða, þú veist, ég veit einstaklinga á Íslandi sem verða þungir þegar Liverpool tapar, helgin ónýt og svo framvegis og það ekki gott að blanda áfengi, það ýtir sem þegar þú ert á leikjum og liðinu gengur illa að þá ýtir það undir svona ákveðið hömluleysi í hegðun, hvort heldur sem það að slá til næsta manns eða kalla ókvæðis orð að dómurum eða leikmönnum eða einhverju svoleiðis. Svo líka, því að það alltaf, rökin alltaf þau að þetta sé allstaðar svona og ég veit nú að minnstakosti 2 lönd, ég hef ekki kynnt mér þetta mikið. En ég hef náttúrulega ferðast víða á íþróttaviðburði út af frjálsum íþróttum, ólympíuleikum og heimsmeistaramótum og þess háttar. Og til að mynda þá eru nú 2 lönd sem standa nú þokkalega framalega í knattspyrnu, Brasilía og Frakkland og ég veit ekki annað en að áfengi sé bannað á knattspyrnu eða íþróttaleikungum bæði í Frakklandi og í Brasilíu. Það var það síðast þegar ég vissi. Voru gerðar sérstakar undanþágur fyrir eina tegund af bjór á Ólympíuleikunum 2016 í Brasilíu, í Ríó vegna út af einhverju styrktaraðaladæmi og ég veit ekki hvernig það var á HM 2014 en almennt þetta ekki leyft. Í Bretlandi fá menn að drekka bjór á ákveðnum svæðum, það að segja hann seldur á ákveðnum svæðum, þá getur verið með bjórinn þar en farið ekki að fara með hann út á svæðinu og alls ekki inn í stúku, ekki það þú getur auðvitað drukkið fullan þar og verið með leiðindi í stúkunni en ég held að færi best á því að þetta færi bara ekki saman og sem sagt þessi íþróttafélög gætu skapa sér tekjustofna með öðrum hætti. Ef ég svona gríðarlegur káeringur eða hvað sem að geti þá ekki styrkt félagið sem nemur þessum 3 eða 4 bjórum sem ég drekk á leiknum í ákveðin einasta leik. Það það sem ég að velta fyrir mér. Einmitt. Sko, það svolítið sláandi að heyra forráðamenn íþróttafélaga lýsa því yfir að tekjur áfengisölu séu orðnar meiri heldur en innkoman á leikina. Og það í rauninni segir okkur hve erfitt gæti orðið að vinda ofan að þessu og hve íþróttafélagin eru þá í raun orðin háð áfengistekjum. Maður spyr sig sérstakra spurninga líka bara í ljósi forvarna hlutverks að börn
og íþróttur og áfengi, það einhvern veginn eitthvað sem gengur ekki upp í þessu eða hvað? Nei, það gerir það ekki og vissulega er ekki að selja á krakkaleikjum og ég veit ekki hvernig það ef ég fer á Línu Langsokk í Þjóðleikhúsinu, get ég þá keypt mér rauðvínsglas, það getur vel verið, ég veit það ekki, en ég veist að fæstir kannski gerir það þó þeir fara á einhverja fullorðinsýningu. Málið hins vegar að börn hafa gaman að því að fara á landsleiki og leiki með liðinu sínu, sjá hetjurnar sínar og svo spurningin líka, miðaverð má ekki verða of mikið en freistastu jafnvel til að lækka miðaverð ef þú veist að þú getur selt meira af veitingum og áfengi. Því það nú oft þannig að ég veit ekki hvort að þú þekkir það, sennilega þekkir það allavega hef ég lent í því að hafa farið á pub eða á bar með félögum og ætla að fá mér 1 bjór og svo bara stemming og þegar maður búið með 1 bjór og fæði með sér annan og stundi jafnvel 3. sko. Við getum sagt að ég kannast lítilega við þetta. Já, ég reikna nú með því og það þýðir það að ef ég fer á knattspyrnuleik og ég hugsa reyndar að 1 bjór fyrir hvern mann á knattspyrnuleik myndi nú ekki vera nein góðgá en það eru þeir sem ekki ná að stoppa og svo eru þeir sem að kaupa fyrir þá sem eru yngri. Ég veit nefnilega að því að hún mágkona mín, hún hefur verið að vinna í þessu á heimaleik, ég ætla ekki að segja félagið eða neitt svoleiðis en hún hefur verið að vinna í sölunni og því að synir hennar hafa verið þarna í yngri flokkum og dóttir og þar alveg þekkir hún marga ungu pjökkonur sem koma að kaupa og hún segir ég sel þér ekki og ég sel þér ekki. Svo kemur einn sem með aldur og vill fá að kaupa 4 eða 5 og hún segir þú ert ekki að fara með þetta inn í stúku til að láta Jóa, Gunnar og Sigga fá þetta og svo framvegis, þannig að hún býsna hörð og leiðinleg en það ekki heldur til fyrirstöðu að áfengi sé keypt fyrir þá sem eru yngri og þá ég ekki að tala að ég sem fullorðinn einstaklingur sé að kaupa áfengi fyrir einhver unglinga, heldur það þú þarft ekki með einn sem orðinn 20 og þá getur þú farið með þetta í hópum, þú veist, þetta kannski 2. og 3. flokkur að fara saman og leika eða eitthvað svoleiðis og þá ertu komin alveg niður í kannski unglingadrykkju líka og það erfitt að stemma stigu við þessu nema með mikilli gæslu sem annarkvort þá kostar í peningum eða sjálfboðastarfi eða þá þú fer með þetta á einhvern stað þar sem þetta fengi ekki að fara inn í stúkurnar og þá náttúrulega væri auðvelt að spyrja menn skilríki þá sem eru ef einhver kemur hérna og kaupir 4-5 bjóra og ég að selja og mér sýnist Björn Þorláksson vera ansi einhvern bara vera ansi unglegur að sjá þá get ég bara farið og rölt og spurt skilríki og þá fjarlægt áfengið sko en þetta dálítið snúið þá færi best á því þetta væri ekki saman en hins vegar sko meistaraflokkar kosta mikið, launagreiðslur leikmanna og þjálfara og þetta orðið allt öðru vísi heldur en þegar semi-atvinnumennskan var fyrir kannski 30-40 ár þar sem við fengum borgað yfir sumartíman, þar að segja kannski frá maí og fram í september þegar leikir voru og æfði svo með liðinu frítt ef svo má segja yfir veturinn. Núna þetta orðið miklu meiri professionalismi í þessu og við erum orðið miklu betri í knattspyrnu bæði kvennamegin og karlamegin og þar fram eftir göttunum og það kostar að reka svoleiðis og ég skil alveg að félög vilji nýta svona hverja glöfu og ef þetta orðið meira en tekjur af miðasölu og þá þetta orðnar ansi miklar tekjur og ég veit ekki hvernig best að leysa það vegna þess að þó að sveitafélög, borg og önnur sveitafélög setji peninga í yngri flokkar starfa þá svo kannski svolítið hjákátlegt að þau fara að styrkja íþróttastarf fullorðinna en þau náttúrulega eiga eða oft styrkt mannvirkin eða byggt þau eða þannig að þetta nú ekki alveg óstyrt en það dálítið erfitt að sjá ef þetta orðnar verulega tekjur hvernig félögin leysa það og ég sé alveg það sjónarmið og eins og ég sagði í upphafi ég sé sjónarmið mána sem
sem ber þetta saman við leikhús og tónleikaviðburði og annað svona en eins og ég segi það allavega í leikhúsum þá sjaldan að menn fari í að öskra á leikarann upp á sviði að þetta sé ömurlegur leikur hjá þér, hvar lærðurðu þetta og eða eitthvað svoleiðis sko, menn frekar þó bara kvarta við sessunautin en á íþróttakappleikjum þykir það víst ekki tiltökumál að láta ýmislegt út úr sér sem við myndum kannski ekki öllu jafnvel gera. Nei, ég kannski svolítið gamaldags í þessu en mér finnst svolítið munur á því hvort við erum að ræða menningu eða íþróttir. Ég minnist bara uppvaxtar orðana heilbrigð sál í hraustum líkama, ungmennafélags andans og Laugaskóli nú þarna í vöggu íþróttalífs í héraði og íþróttabrautin þótti stórkostlegt undur á sínu tíma og þetta íþróttahús sem þarna við þinn skóla og svona og sko menn fengu sér eftir leik en þegar menn voru svona komnir til vits ára en það var maður hefði orðið mjög hissa en maður hefði séð sko hópa fólki með áfengi í brekkunni að horfa á leik og Árni Guðmundsson, svo ég vitni aftur til hans, hann segir að hann líti á þetta sem svona nýfrjálshyggju element, þetta haftaleysi, markaleysi, allt sé til sölu og þá líka heilbrigðið og forvarnirnar og allt það. En ert þú með þá skýringu eina samanber það sem þú sagðir áðan að reksturinn væri svo þungur að menn væri að leita einhverja leiða eða erum við bara svona að gefa, er þetta hluti þess að við erum að gefa eftir í gildum? Fólk mælir ég held það sé rétt, já, þetta ekki sko, minna reksturinn var þungur áður líka og einhvern veginn leystum en það þetta bara, já nýfrjálshyggja eða hömluleysi, þetta svolítið þannig að við viljum ekki láta segja fyrir verkum. Þetta bara eins og það ákveðin hópur fólk sem vill áfengi í búðir. Þrátt fyrir að aðgengi áfengi sé bara mjög gott í gegnum vínbúðirnar. Meira að segja í svona litlu samfélagi eins og í Mývatnssveit, þar áfengisverslun sko. Þannig að ég held að þetta sé kannski ásvolítið hluti af því hömluleysi við viljum ekki segja okkur hvað við megum gera. Við eigum að bera ábyrgð á sjálfum okkur og svo framvegis en við gleymum því að við berum líka ábyrgð á náunganum að vissu leyti. Og það sem sagt bara tökum dæmi sem við áfengi í matvörubúðir að það þurfa allir að borða og sem sagt og það getur verið erfitt, það ekki svo erfitt kannski fyrir alkohólista sem sem sagt búin að ná að halda sér edrú að forðast vínbúðirnar, sleppa því að fara á pub en það erfitt fyrir hann að forðast matvörubúðir og það getur verið erfitt að ganga þá fram hjá bjór og vínrekkum og geta ekki á þess að kannski grípa það með sér, freistingin verður meiri og það eins á þessum leikjum að það náttúrulega verður, það bjór í boði, það má drekka hann og af hverju þá ekki gera það. En ég held já að við séum svolítið sko við erum með alls konar reglur, ég meina af hverju þarf ég að stoppa á rauðu, af hverju þarf ég að vera með öryggisbelti, ég sektaður ef ég ekki með öryggisbelti, ég meina ég ber ábyrgð á sjálfum mér og það þó ég sem dey ef ég lendi í slysi, vísu geti ég kastast á einhvern annan og drepið þannig, það sem við setjum ákveðnar reglur til þess að tryggja öryggi okkar og annara. Að því að þú veist, eins og ég segi bara eitthvað sem laus í aftursætinu getur drepið þann sem fram í árekstri með því að kastast á hann og það eins í þessu að það áfengi í dag, ef áfengi væri fundið upp í dag þá náttúrulega væri það hefði náttúrulega aldrei verið leyft frekar en kannski mörgunni fíkniefni vegna þess
hversu miklu skaða það getur valdið. Já, að því nefnir það sko, þá hafa einmitt erlend ríki, Evrópuríki hafa verið að ganga lengra í sko takmörkunum á því og ganga lengra í merkingum, að merkja þetta í rauninni bara sem eitur, og það ekki síst í því ljósi sem að þessi þróun skýtur skökku við. Já, og svo eru líka í sumum öðrum löndum, ég nefni nú aftur Frakkland, bara því ég var nú að þvælast þar síðastliðið sumar á Ólympíuleikunum, þar áfengi selt í matvörubúðum, en það ekki selt á ákveðnum dögum. Nei. Þá bara, það ekkert læst inni, það bara tjald, þarna, þannig að svona sveitamæður eins og ég, ég má greinilega ekki taka bjórinn í dag, sko. Af því að það var svona tjald fyrir kælu minni, ég gat alveg tekið en ég bara aldrei náttúrulega geta borgað, þannig þá má ekki selja það á ákveðnum dögum þó það sé þannig að ég alveg sammálaði í því, sko, og stóra skaðvaldurinn sem áfengi er náttúrulega út af því hversu margir nota áfengi. Það að segja að það eru til miklu hættulegri eiturlyf, þeir kannski valda minni skaða í samfélaginu í heild af því það nota það svo fáir, en áfengi náttúrulega neysla þess er samfélagslega viðurkennd og hún lögleg þegar búin að ná ákveðnum aldri, og það bara fullt af fólki sem, ég get ekki bara sjálfa mig sem dæmi að ef áfengi hefði alltaf verið ólöglegt þá hefði ég aldrei smakkað það, bara einfaldlega því að ég reyna að fara eftir reglunum. En bara eins og ég ekki að reykja gras eða prófa kókaín eða eitthvað svoleiðis, en af því það löglegt að þá prófaði ég það þegar ég kom til vits og ára, sko. Þannig að ég held að sumu leyti þá viljum við viljum lítið, eða það svolítið Íslendingseðlið að við viljum hafa reglur en það eiga helst að gilda aðra. Það að segja ég á að fá að gera það sem ég vil en aðrir mega helst ætti að vera einhverjar reglur fyrir þá. Og við þurfum alltaf að hugsa við berum alltaf ábyrgð á öðrum. Þú ferð varlega í umferðinni, þú svínar ekki fyrir, beygir ekki, ég skulum segja ég kom á grænu ljós á gatnamót og þú hefði farið yfir á rauðu, ég keyri bara ekki á því að því ég á rétti. Þannig að þú veist ég ber ábyrgð á, við reynum að taka ábyrgð á hvert öðru og svolítið, og við þurfum að passa svolítið upp á annað, og þetta meðan aðgengi áfengi svona mikið að þá þetta lítið gjald að geta ekki fengið það í matvörubúðum, geta ekki fengið það á knattspyrnuleiknum, ég get farið á pub og hort á leikinn og drukkið bjór, ég get farið og verið heima hjá mér og hort á leikinn og drukkið bjór, þarf ég að fá að drekka hann á leiknum líka. Já, og meira segja félögin gætu þá, ég veit það ekki, opnað í einhverju húsi skammt frá vellinum, bjórstofu Víking, svo þú getur setið þar og hort á leikinn og drukkið bjór og félagi fengið þá tekjur, en þú getur ekki verið í stúkunni. Þú veist, þetta bara eitthvað sem komir í kollin akkurat núna. En eins og ég segi, ég í grundvallar atriðum sammála Árna því að áfengi og íþróttir bara eiga ekkert mikla samleið, því að við erum að senda börn í íþróttir almennt vegna þess að við teljum það vera hollt fyrir þau. Og áfengi, það þykir ekki hollur drykkur. Nei, og rýrir árangur íþrótta. Já, það oft, maður heyrir þessar sögur oft, sko, ég fór og bætti mig í hástökju, kom hérna var á fyllir í fram á nótt og svo kom ég og bætti mig í hástökju eða ég varði þetta víti eða eitthvað svoleiðis og þú gerðir það ekki af því að þú varst að drekka fram til kl. 2 eða 3, þú gerðir það þrátt fyrir að þú hefðir gert það og spurningin hvað hefðir þú farið hátt ef þú hefðir ekki gert það. Akkurat, en sko, mér langar að spyrja þig kannski við endum þessa umræðu, Sigurbjörn Árni, á því að ég spyrji þig hvort þú hafir séð einhver merki þess í nágrannalöndunum eða bara fjærst Íslandi á þínum ferðalögum heiminn þegar þú ferð út að lýsa íþróttaviðburðum, frjálsum íþróttum sem að ég nefndi upphafi að þú gerir náttúrulega með episkum hætti og við þökkum það kærlega fyrir þær litríku lýsingar allar. En hefur þú semst fundið fyrir einhverju breytingu í neyslu í stúku síðustu ár? Ég spyr vegna þess að hér sagt að þetta hafi verið að stökkbreytast síðustu 2-3 árin. Eitthvað sambærilegt í gangi utan landsteinina?
Sko, þar sem ég hef verið á stórviðburðunum þá hef ég ekki tekið eftir því, en það líka vegna þess að sko ég við sitjum alltaf í svona útsendingar, sko ef þið sjáuð í íþróttaleikjum þá næst endalínu við ákveðið svæði við miðsvæðis og vellinum þá fullt af svona boxum sem lýsendur sitja í, þau ekki box, þetta svona bara borð, langar raðar af borðum þar sem við höfum aðstöðu. Þannig að og þangað komast áhorfendur ekki og við erum yfirleitt komnir á undan áhorfendum og förum á eftir þeim, þannig að ég á erfitt með að segja hvort það hafi breyst. Ég veit bara ég hef verið í mörgum löndum og sumstaðar þetta bannað, sumstaðar þetta leyft og sumstaðar þetta leyft á ákveðnum svæðum. Já. Ég veit í Bandaríkjunum þá þeir mjög stífir, þeir spyrja alla skilríki. Og ég man að vinur minn voru mættin á hafnaboltaleik í Bandaríkjunum og vinur minn sem var komin hátt á 50 aldur og leit nú ekkert út fyrir að vera mjög ungur, að hann hafði ekki skilríki og hann fikk ekki afgreiðslu. Því þá missaði bara leyfið þó að það væri algjörlega augljóst að þessi maður væri nógu gamall til að drekka. Sko. Þannig að ég get eiginlega ekki sagt til hvort þetta hafi breyst einfallega vegna þess að ég ekki, hvað segir maður, innan pöpulinn þegar ég á þessum stöðum. Einmitt. En ef það væri svona stefni eitthvað óefni þá hefði nú væntanlega orðið var við umræðum það. En ég ætla að þakka þér að sinni Sigurbjörn Árni Arngrímsson skólameistari á Laugum kærlega fyrir þetta framlag, en svona rétt í lokin þá staðbundin mál í héraði. Þú sagði mér í morgun þegar við vorum að undirbúa þetta spjall að þú værir út í kuldanum að hýsa er mjög kalt og vont veður og veldur þetta sauðfjárbændum miklum erfiðleikum núna. Já, það gerir það. Það sko, við reyndar allavega samkvæmt spánni erum í úrkomu minnsta auganu akkurat í Mývatnssveit, en það nóg samt. Vandamálið að sko, við rákum allt heim í gær og það gerðu náttúrulega flestir og við höfðum þær heima við og þannig að sko ég rak þær ekki allar inn en hafði þær þannig að þeir gætu komist inn og þá voru allar komnir inn í morgun nema 3 því að í nótt þá var spáð 2 til 3 stiga hita en það var 0 til -1 gráða þannig að það kom allt í slyddu sem átti að vera rigning og vindurinn var 3 til 4 metrum á sekundu meiri heldur en var og þá verður veðrið þegar þetta svona við 0 gráðurnar, þá skiptir svo miklu máli í hvora áttina skekkjan í spánni Það sem við lendum til dæmis í fyrra að þá voru þetta 8 dagar sem allt fé var á húsi og hér kom yfir metri stykkur djúpur snjór í sköflum, þarna skóf yfir girðingar hjá mér og þannig. Og þá var þetta gegnumgangandi að það var 5 metrum meira á sekundu heldur en spáin sagði og 3 gráðum kaldara. Og það spáð kulda fram yfir helgi og ég ætla rétt að vona að það verði ekki þannig að því að þessu öllu sem að spáð rigningamegin meira og minna en ég horfi bara yfir gluggann núna og þetta bara slydda og hvítt á jörð og þetta svona getur valdið dálítið miklum búsifjum vegna þess að lömbin orðin það stór og eru úti og beita sig sjálf og fá svo sopa hjá mömmu sinni og þegar þau eru inni að þá hafa þau lítið að éta annað en bara naga ærnar og þegar ég segi naga ærnar þá hanga þeir á júrunum á þeim. Eldri ærnar stíga þau af sér og henda sér niður þannig yngri eru ekki búin að læra það þannig að þau bara einfallega naga sár og spenana sem getur svo komið júbólga í og þá drefst ærinn eða júrið skemmist eða eitthvað svoleiðis þannig að ég ætla að vona að þetta verði aðeins hlýrra heldur en þetta núna. Þetta búið að vera alveg frá því á miðnætti í nótt svona 2 til 3 gráðum kaldara heldur en var spáð og þá fáum þetta ekki sér rigningu þó hún sé nú nógu slæm í svona köldu sko. En þetta svona leiðilegt annað ári í röð, sérstaklega hérna fengum við nú yfir 20 stiga hita í viku sko í maí og en það sem óttast mest að þetta verði langvinnt. Ég meina, 1 sólarhringur ekkert mál. En ef þetta verður alveg fram á helgi, ekki miðvikudagur, eða þriðjudagur, þetta verður fram á helgi þá getur það orðið verulega slæmt sko. Já.
Það eru sannlega ekki margir skólameistarar sem eru líka sauðfjárbændur, en ég óska þér nú og ykkur öllum góðs gengis í þessari rimmu. En hvernig hefur þið gengið að smala nemendum? Er það ekki alltaf svolítil áskorun að fylla skólann? Já, sko, jú, en það hefur reyndar undanfarin ár gengið vel. Við höfum frá 2019 verið með fullsetinn skóla, reynda síðastliðið vetur og örlítið af plássum. En okkur hefur gengið vel, við erum dálítið öðruvísi skóli með öðruvísi skólakerfi. Þetta meira eins og að mæta í vinnu, það samfelldur skóladagur, þú skipuleggur þig sjálfur út frá þeim verkefni sem fyrir eru. Kennarar boða þig á fundi eins og við köllum í gegnum Teams í staðins. Það ekki fastir tímar í stundatöflu, heldur nú telur þú að það þurfa að vera starffræðitími og þá þú getur verið við 3 í einni vikunni og engan í næstu og krakkarnir fá bara boð á fund og þetta getur meira sér verið þannig að ef það eru bara Björn Þorláksson og Sigurbjörn Árni sem ekkert að gera neitt í starffræðinni þá boðum við bara 2 boðaðir í tíma og hinn fá bara að halda áfram með sín verkefni og svona. Og þeir mæta kortir yfir 9 og eru til 3:30. En þessi staða sem þú lýstir, hún gæti náttúrulega, hefði aldrei getað komið upp. Ég veit það ekki. En þetta svona, og það þannig að þetta hentar ákveðnum hópi nemenda og við höfum verið duglega að svona markaðssetja okkur og auglýsa. Við förum á hvernig einasta skóla á Suðurnesjunum og Akureyri og Norðausturhorninu og bjóðum þeim í heimsókn eða förum í heimsóknir og þetta svona milli 30 og 40 skólar sem við heimsækjum og við erum með nemendur við erum með alltaf rétt 100 rétt ríflega 100 nemendur en þeir eru ofta úr milli 40 og 50 póstnúmerum. Já, einmitt. Þannig að þetta svona, þetta vinna. Þetta vinna og þú verður að halda áfram og þetta svolítið skrítið með þennan skóla að þegar ég kem þarna 2015 og það verið að lýsa kerfinu fyrir mér, ég bara svona, þetta skóli? Og svo kom ég þarna og sá þetta og ég bara, vá, af hverju ekki bara, ætla ekki að segja allir, því þetta hentar ekki öllum, en og sá ég sko beautyð í þessu, þú getur farið á þinni ferð, þú getur verið heilan vetur að klára dönsku áfangan, eða tekið 2 og 1 og bara spólar þá í gegnum þá. Á þínum hraða og þetta svona mikill, þetta undirbýr fólk mikið undir lífið. Þetta undirbýr það eins og ekki undir að taka 3 tíma próf. Við gerum ekki mikið af því en þetta sem þetta taka ábyrgð á sjálfur og skipuleggja þig sjálfur og svo náttúrulega með kennara sem pota í Björn Þorláksson þegar hann bara að gera ekki neitt. En svo vitum við náttúrulega það líka að ég kannski duglegur í vinnunni og svo er ég búinn að leysa eitthvað verkefni þá kík ég kannski á Facebook eða eitthvað í 5-10 mínútur og nemendur hafa alveg þann möguleika líka. Og það hérna kennari, hún Freydís Anna, hún Systa sko sem með alveg einstakt lag á því að vita hvernig nemendur þurfa núna að fá smá pásu og hvernig hún potar í þá áfram. Og þú sem foreldri að því að ég er með sérstaklega viðmerkingu sem heitir óvirkur. Þannig að þú sér að sonur þennan Starkaður með ó hjá mér að þá þýddi það að Starkaður var í sætinu sínu, hann var bara ekki að gera neitt eða neitt þeir sem átt að gera þráttur að hafa verið beðin um það. Já, þetta, þú lýsir miklum. Og þannig að þetta dálítið eins og að mæti í vinnu og taka ábyrgð á þínu verkefnum og það þýðir það að menn leika sér að klára hraðar eða hægar og bara sensat og svona sko. Þetta í raun og veru og svo þetta þannig að þú veist á fyrstu vikunni hvort þú fílar þetta eða ekki. Staðurinn nær annarkvort tökum á þér eða ekki. Ég var í námsleyfi í vetur, Benedikt Barðarsson aðstoðarskólamestari verkmenntaskólans á Akureyri leysti af í vetur sem skólamestari og hann sagði í útskriftarræðunni að þessi vetur á lögum, hann sagði hann að verða 60 og hann sagði þetta skapaði mig að hálfu, sagði hann sko. Við ekki trúa því hvað staðurinn umverulega nær tökum á þér sko. Þú bara verður laugamaður, menn eins og Múkisson eða Þráinn Árni, menn sem útskriðust ekkert úr lögum, komu þarna 1 eða 2 vetur og héldu svo áfram í lífinu í skólanum og svona sko að þeir líta á sig sem laugamenn og þannig bara þetta.
En þetta allt annar skóli en var þegar ég var þarna 8-10. Heyri ég... Já, þegar þú varst að drekka ansi margt breyst síðan, en ég get tekið undir það með þér að maður er með svona mjög hlýjar og sterkar tilfinningar til skólans. En hérna í blálókin, ég þarf vist að fara að hleypa öðrum að hérna inn í stúdíu, en svona rétt í blálókin, eru þið ekki í smá krísu núna sem mögulega geti tengst starfi framhaldsskólans á Laugum, hvað það varðar að það er eitthvað verið í fréttum að leikskóli þarna verði mögulega lagður niður sem geti þýtt? Já, sko þær fréttir komu í síðustu viku að foreldrar voru boðaðir á fund og starfsmenn og sagt að yrði ekki opnað á leikskólanum Krílabæ eftir sumarleyfi. Það eru 2 starfsmenn að hætta bara komnir á aldur. Já. Og það hefur þetta gengið illa að manna leikskólana. Þetta kemur illa við Laugaskóla því að Laugar eru þéttbýli. Það eru svona 110 mann sem búa þarna og margir sem geta gengið með börnin sín í leikskóla. Þó þau séu ekkert mörg, þetta er svona 57 börn sem hafa verið á þessum leikskóla, en núna munið þau þurfa að keyra 20 km í næsta leikskóla sem þýðir þá 80 km á dag. Já. Og í vetri voru 5 starfsmenn Laugaskóla sem keyrðu sig frá Akureyri. Og að því þetta er með göngunum þá er þetta bara orðið eitt atvinnusvæði og það er hérna ung stúlka hjá mér, ættur reyndar úr Mývatnssveit og hún er hérna með mann sem vinnur sjálfstætt bara heima og hún sagði ef ég þarf að keyra 80 km á dag þá get ég alveg eins farið flutt til Akureyrar og fengi kennslu mín að færa það á 3,5 daga því það er að því að við erum með þessa samfelldu skóladaga þá er þetta að koma kennarunum kennslu kennarana fullur í starfi fyrir og 3,5 degi og þá þarf hann bara kannski að keyra 3 eða 4 sinnum í viku í Lauga og bara sjálfan sig. Ekki börnin, þannig að hún sagði ég íhuga bara flutning. Þetta, sko, svo kom í fréttunum að það var ekki búið að taka endalega ákvörðun, ég skildi ekki alveg, það hefur ekki verið fjallað til fræðslunefnd, það er fræðslunefndarfundur á 5. daginn og ég er nú fræðslunefndar fulltrúi og við höfum ekki fengið neinar upplýsingar breytingar á neinni stefnu. En báðir listar voru með það á sinni stefnuskrá að breyta ekki skólastarfi. Og það hefur ekkert breyst frá því að þessi listar sem Anna var í meirihluta og er núna komin í minnihluta og öfugt. Það er að segja það eru jafnmörg börn í Krílabæ og á Laugum og voru eins og þegar kosið var. Það eina sem hefur breyst að það hefur fjölgað í leikskólanum Tjarnaskjóli og Stórutjörnum og fækkað aðeins í grunnskólanum á Stórutjörnum en annars er þetta bara þar að við vitum ekki alveg hvað er í gangi en ég er nú að vonast til þess að fá frekari upplýsingar á fræðslunefndarfundi á 5. daginn og fræðslunefnd kannski getur lagt sitt faglega mat á þetta en það er bara erfitt sko, þetta er bara eins og með Reykjahlíð, þegar það var sameinað þá sagði fólk það verður þá ekki bara lokað í Reykjahlíð og ég sagði mér finnst það mjög skrítið vegna þess að Reykjahlíð er þéttbýli. Og ef þú flytur í þéttbýli, þú reiknar með að geta komist í skóla og leikskóla og búð og eitthvað svoleiðis. Ef þú flytur út í sveit, ef þú ferð á einhvern sveitabæ, þá veist þú þarft að keyra krakkarnir eða þau þurfa að fara í skólabíl hvert sem er. Þegar þú flytur í þéttbýli eins og Lauga og það er þar leikskóli að þá reiknar auðvitað með að geta nýtt þér hann. Það er svolítið annað að flytja í þéttbýli heldur en að flytja í þó að þéttbýli sé í dreifbýli heldur en að flytja bara á einhvern sveitabæ sko. Ég reikna með annarri þjónustu á Laugum í Reykjadal heldur en alltaf gerði í Mývatnssveit. En Sigurbjörn Árni Arngarðsson, við vonum að úrrætist í þessu og að sveitastjórn hætti við að loka þessum leikskóla, það er augljóslega bara rugl. En kæra þakkir fyrir þitt innlegg í áfengismálin og við vonum einnig að allt fara besta veg, hvað var þar kuldan og sauðféð og við hlökkum til að heyra þig lýsa næsta íþróttaviðburði. Vertu blessaður. Bara takk fyrir og bless. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1.
Komið sæl, verið velkomin að Rauða borðinu, ég heiti Oddný Eir og til mín eru komnir mjög góði gestir, stórskotalið, það Dögg Sigmarsdóttir, verkefnastjóri borgaralegrar þáttöku, Njörður Sigurjónsson, prófessor í menningarstjórnun í Háskólanum í Bifröst og Margrét Elísabet Ólafsdóttir, prófessor í fræðum myndlistar í Listaháskóla Íslands og dósent í listkennslu í Háskólanum á Akureyri. Velkomin og takk fyrir að koma. Mér langaði bara til að segja að grípa ykkur glóðvolk svona rétt eftir að þið kannski hélduð mögnuð erindi. Það bárust fréttir af því að það hefði verið ansi mögnuð erindi sem þið hélduð á ráðstefnu sem var haldin daginn sem að fjallaði ég veit ekki hvernig það var súmmeraði upp menningar, auðlind, landsbyggðarna eða sko titillinn var hansi þéttur Unlocking the Power of Rural CCIs. Getið þið sagt mér svona bara fyrst í stuttumáli hvað var þessi ráðstefna? Og ég grípa þennan bolta. Þetta var haldið þetta var á vegum sem sagt rannsóknarmiðstöðvar í skapandi greinum sem að heldur utan alls konar verkefni en þetta var alþjóðleg ráðstefna sem að þau héldu og fjallar og tengist verkefni sem að við á Bifröst höfum tengst í svolítinn tíma núna sem Evrópskt Horizon verkefni, mjög stórt og gengur út á að skoða menningarstarf í dreifðum byggðum og krafta í því samhengi. Það er svona ákveðin fókus á skapandi fólk, frumkvöðlastarf og möguleika menningar, skapandi starfs til þess að byggja upp frekari atvinnustarfsemi og arfleiðina sem til staðar líka er það ekki samtalið á milli nýta það sem Þetta er svona dálítið frumkvæðla prógram sem þið eru búin að vera með í Bifröst einmitt lengi og verið að sko ítreka að líka skapandi starf og menningarstarf sé ekki bara eitthvað fyrir menningarelítuna og eitthvað skraut á tyllidögum, heldur virkilega svona skiptir bara mjög miklu máli í atvinnu uppbyggingu og kannski að hugsa atvinnu líf landsins upp á nýtt eða hvað og hugsa samfélagið. Getið þið sagt mér bara kannski hvað það voru svo margar þegar maður reyna að súmera svona saman stórt svið þá fer maður ofan í ýmsa pytti en Dögg, getur þú byrjaði að segja mig frá erindinu þínu og verkefninu sem að þú ert með í gangi sem varðar svona almanna bókasöfn ekki, almanna þáttöku. Já, við kynnti verkefni sem að ég vann með Önnu Vojtinska og Laur Hoffmann. Þetta verkefni sem skoðar almenningssýmin okkar sem staði til að mætast sem samfélagið í sjálfu sér hefur gildi, ekki endilega fyrir einhver ákveðin iðnað eða atvinnutækifæri sérstaklega heldur til þess að skapa samfélag, inngildingar, opna samfélagi líka fyrir þeim sem eru kannski nýflutt í dreifðari byggðir eða koma frá öðrum löndum, tala mismunandi tungumál og við vorum að skoða gætu við nýtt bókasafnin, endurhugsa bókasafnin. Því það eru kannski allt og mörg rými þar sem við getum mæst og það hefur breyst alltaf mikið kannski landslægið bæði bara samsetning samfélagsins og svo áherslur í atvinnuþróun til dæmis eins og bara ferðamannaðinaðurinn og annað og þá vorum við að skoða þú kemur nýrinn í samfélagið eða hvar kynnistu þessu samfélagi, hvernig kemstu inn í það og þá skoðum við sérstaklega hvernig skapandi aðferðafræði sem sagt ef við virkjum rýmin eins og bókasöfnin og fáum fólk til þess að koma saman og mætast, rými til að mætast og kynnast hvort öðru betur og þá væri skapandi aðferðafræði hugsanlega góð leið til þess af því að það er algjörlega óháð tungumáli til dæmis með vinnustofu í vatnslitamálun eða þú ert með spilakvöld þar sem að þú getur kannski verið að vinna með svona ákveðna þætti tungumálsins en það er rauninni býður hverjum sem er til þess að koma og setjast með öðrum og ef við eigum í endurteknum slíkum svona athöfnum eða virkjurými þeim hætti að þetta er sjálfbært
að þá hugmyndin að við getum skapað opnara samfélag þar sem fleiri eiga sér stað og finnst þið tilheyra og verða hluti af samfélagi. Nú finnst mann eins og sko þetta sé eiginlega svolítið það sem að landsbyggðin stendur fyrir eða þú veist að í bæjum og byggðarlögum út á landi þá sé einmitt þessi íþróttastarf ég veit ekki hvort að það flokkast undir skapandi aðferðafræði að keppa íþróttum en að koma saman svolítið svona óháð bara menningarstatus og þjóðerni og tungumáli og svo þetta skapandi starf sem á sér líka stað einmitt á bókasafninu. En hvað hefur gerst? Þú veist, þarf að minna á mikilvægi þess og þarf að segja eins og þú segir að virkja bókasafnið eitthvað sérstaklega. Þú veist, er ekki nóg bara, eru þessir staðir eru þeir ekki þarna á staðnum? Ég held að segja alveg góð spurning. Ég meina að samfélagi hefur breyst heilmikið þar hvar við mætumst. Ég meina við sjáum bara í tækniþróun, við tölum samfélagsmiðla en það kannski samfélag án samfélags. Það ekki tengsl, það ekki tenging á milli fólks og það kannski skapandi greinarnar skapandi aðferðafræðin og þessi staði sem við mætumst á. Við vitum þetta eins og með sundlaugarnar, þú veist, þegar var talað þú veist, út með kannski stjórnmála umræðu og svo einhver önnur umræða sem fer fram í heitupottunum. Þú veist, þú ert að kynna samfélagum, þú kynnast fólkinu og hvað það sem að brennur á því, hvað umræðuefni eru virkilega, er það sem brennur á fólki. Og það sko, okkur vantar þessa staði í dag. Það er svo auðvelt að gera allt bara heima. Það er svo auðvelt að þú þarft í rauninni kannski ekki að fara neitt til þess að sækjast í það sem þú vilt gera. En þetta algjörlega nauðsynlegt lýðræði samfélaginu. En þú ert að meina þá sumstaðar kannski einmitt vantar þessa staði, bara beinlínis vantar steipuna eða byggingarnar sjálfar. En jafnvel þar sem að þessar byggingar og stofnanir eru til staðar og það vantar að virkja þær. Það að segja að hvetja fólk til þess að mæta, vera með einhverja viðburð, vera með einhverja dagskrá, sannfæra fólk að sé mikilvægt að mæta. En það náttúrulega líka, það sem bókasafnir hafa sem almenningsrými umfram önnur rými, en það náttúrulega, það geta líka verið annars konar menningar rými sem að bjóða upp á þetta, en það sem bókasafnir hafa fram yfir önnur rými að það alltaf ókeypis inn. Þröskuldurinn lágur, þú getur bara komið inn og verið bara eins og þú ert, það spyrir enginn hvað ert að gera hérna, þú þarft ekki að kaupa neitt, þú þarft ekki að vera neitt og þetta rýmið það sem við getum svona, hvað segir maður, þú veist, negotiate, þú veist, við getum verið að semja þróun okkar samfélags, við getum haft áhrif á umhverfi og það sem við vorum að gera í þessu verkefni, vettvangur samsköpunar, að fá fleira fólk til þess að móta rýmið, hafa áhrif á umhverfið, setja upp dagskrána sem þau vilja fá að taka þátt í. Og það eru kannski ekkit öll rými sem bjóða upp á þennan þáttöku möguleika. Að þú getur virkilega haft áhrif og þú getur komist nær samfélaginu sem þú vilt tilheyra á eigin forsendum. Því það er alltaf valdamisræmi og við getum ekki horft fram hjá því og við verðum að vinna með rými til þess að vinna gegn því. Þannig að við getum farið í þau hlutverk sem við viljum vera í og vera séð sem. En þú hefur unnið vanslengi á Borgarbókasafninu og þar náttúrulega mjög svona metnaðarfull og flott dagskrá sem lítur líka inngildingu og tungumála námi og skapandi starfi. En svo hafa svona heyrt kvörtunarraddir, þú veist að rýmið voða metnaðarfull dagskrá síðan séu bara einhverjir rónarðar og sumir núna með svona uppgangi kannski rasískrar hatursorðræðu svolítið á Íslandi, þá heyrir maður líka bara í þessi rými þau eru bara tekin yfir af einhverjum útlendingum og heimilisleysingum og mér hótt svolítið svona, það var eitthvað blómaskeið Borgarbókasafnsins, þar sem maður fann að það var svona metnaðarfull og mikil þáttaka og svo hugsaði maður bara býtum er það blómaskeið bara búið núna? Sko við finnum klárlega fyrir því og ég held að finnum bara öll fyrir því að félagslega stuðningur, það dreigð úr honum. Ríkið að draga sér tilbaka, það vantar upp á félagslega stuðning. Og ég held að við getum, það þýðir ekkert að horfa fram hjá því. Við þurfum að kynna samfélaginu sem við búum í og sko án þess þá bara komist við ekki nær samfélaginu og okkar lýðræðislegu ákvarðanatökur verðalega að taka með því hvernig staða mismunandi hópa og við höfum unnið sérstaklega með það í eitthvað sem við kallum placemaking, þú veist þá erum við að gera tilraunir með því að breyta rýminu
með þeim hætti að sem sagt, þú skapar tækifæri til þess að nálgast hvort annað með öðrum hætti. Það er eins og á loka viðburði verkefnisins vettvangur samsköpunar, þá vorum við með ýmis svona fjölbreytta dagskrá á sama stað, þannig við vorum að reyna að svona smita með mismunandi viðburðum, gera það verkum að ólíkt fólk gat verið saman í sama rými. Og það var til dæmis þessu upplestur á það sem vorum búið til nýíslensk orð fyrir þau sem að tala sérstaklega ekki, þau sem er erfitt með að nálgast íslenskuna af ýmsum ástæðum. Að við byggðum upp á leik með íslenska tungumálið, þetta var degi íslenskar tungu 2023. Á sama tíma var slitanámskeið frá samstagsaðilum okkar frá Akureyri sem tóku þátt í verkefninu og þar komu saman foreldrar og börn og skapandi aðilar sem áhuga því og það var algjörlega á tungumáli og í sama rými var boðið upp á ókeypis mat fyrir öll. Og við þessar aðstæður, þegar þú kemur ferð í umbreytinguna, að þá lærum við líka takast á við breytt samfélag með nýjum hætti. Þannig að við erum að æfa okkur í því að takast á við breytingu, við erum að æfa okkur í að tala saman með nýjum hætti. Þannig að þú kemst í nála við fólk með annan reynslu heim eða aðra félagslega stöðu sem er bara fólk eins og ég og þú. Ég menn það geta allir lent í því að missa húsnæði, það geta allir lent í félagslegum örðuleik, þú veist, það er bara eitthvað sem getur gerst fyrir svona æfingabúður í umburðarlyndi líka og bara víðsýni. Já, en þá erum við bara með risa bara súpu og brauð og þú spjóðum bara upp á fría mat og þetta er einmitt, þú veist, við bara þurfum öll að næra okkur, við þurfum að auðvelda það að nálgast hvort það er annað með nýjum hætti. Það er stórkostlegt prógram og maður veit að það er mjög fallegt fyrir öll þau sem hafa tekið þátt í því, en það sem ég var að vísi áðan er pínuldi ekki kannski í öllum, en ég spyr, þú veist, er þetta svona hroki Íslendinga samt gagnvart einhverju svona almannarýmum? Þú veist, það er svona, þú veist, að súpa eða eitthvað skapandi og svona samfélag, mann finnst bara, við höfum einhvern veginn skattastoltið af bara, þú veist, við séum ennþá eitthvað í einhverju 2007 hugsun að almannarýmin séu ekki nógu fín fyrir suma. Það er náttúrulega hægt að þú veist, vera með alls konar tilraunir. Ég meina, þú veist, þegar við komum inn í rými þá kannski bara gerum við ráð fyrir að við hefum okkur með ákveðum hætti eða þú veist, það er ákveðum tilfinningar sem tekjast í rýminu, fylgta fólki sem finnst hugsa bókasöfni og hugsa bara guðmugóður, þú veist, bara minnum við bara próf og leiðindi og mjög stramt svona félagslegt aðhald og reglur í tengslu við það og við verðum bara að prófa okkur áfram með það að hvað leiti geta almenningsrými eins og bókasafni eða önnur rými þjónað okkar þörfum. Þannig að ef það er einhver sem vill bara fá að vera í rými og ég veit ekki, drekka kampavín og gæði sér á, þú veist, einhverjum makarónum eða hvað það er. Þú veist, ég meina, við þurfum bara að skapa rými sem fólk þarf á að halda. Og ef það er einhver sem finnst bókasafni ekki vera fyrir sig, að þá þurfum við bara að fara í djúpa rýni á því að hvað leiti gæti bókasafnið þjónað ólíku þörfum. En þá þarf fólk náttúrulega, þú veist, við verðum það að fara út fyrir þessi rými, tala við fólkið, kanna þetta nánar og sleppa völdum á rýminu, þannig að fólk skilgrinni þau eins og það vill. Og finnir þið fyrir muna á afstöðu fólks til dæmis í Reykjavík og út á landi þá? Afstöðu til þessa rýmis sem þú ert að tala um. Það er bara mjög góð spurning. Það var rannsókn sem var hluti af þessu verkefni vettvangur samsköpunar og þá tóku Anna og Lara viðtöl við fólk sem vinnur á bókasafninu og þau töluðum að þau kannski bara hefði ekki rými fyrir þú veist, viðburð það sem allir gæti bara komið, þú veist, það væri bara ekki hentugt rými eða, þú veist, skortur á fjármagni fyrir þess konar dagskrárgerð sem að samsköpun felur í sér, þú veist, þetta tekur tíma og á sama tíma er mitt, þú veist, bara, já, hafa tíma, hafa ekki pening, hafa ekki rétta rýmið, en á sama tíma að þá ert þú kannski með ákveðna hugmynd af rýminu og hverskins athafnir ættu að eiga sér stað í þessu rými. Við verðum bara að sleppa tökunum, við verðum bara að fá að tala við fólk og við verðum að fá
tíma til þess að fara út fyrir stofnunina og fá fleira fólk með okkur í lið, þannig að það, sko, eignarhaldið dreifist. Ok, en þannig er hugarfarsbreyting og virkun og svoleiðis, en hérna, þetta líka pólitískt líklega þá spurningu fjármagn og svona pólitíska forgangsröðun að fjársvelt ekki þessi tæki sem eru þessa staði. Já, þau eru að glíma við fjárskort, það er klárlega þannig, en líka svo tóku Lara og Anja líka viðtöl við fólk sem sér svona sjálfstæð menningarrými eins og Ísafirði til dæmis og þau þessi skapandi aðilar og verkefnastjórar sem eru í þeim rýmum, þau eru stöðugt að sækja styrki bara til þess að halda úti einhverri starfsemi, þau vinna þetta með fullu starfi, þau hafa ekki bara burði til þess að hafa opið alltaf sem að þetta sjálfbæru samfélagsrými þarnast. Það er að þetta sé einhver svona stöðuleiki, þú getur komið oft, þú getur komið reglulega og gert það sem þið langar að vera að gera. Það þarf ríkan stuðning samfélagsins og sveitafélag til þess. Bókasöfnin hafa lögbundið hlutverk og það er líka lýðræðishlutverk sem þau hafa, það er að deila þekkingu og skapa aðgengi að samfélagi, skapa aðgengi að sögun okkar og sögunum sem við segjum af okkur og það vantar algjörlega, það eru svo fá rými sem hafa burði til þess að hafa alltaf opið á hverjum einasta degi. Þannig að það er klárt, þetta er bara forsenda þess að við getum bara haldið utan samfélagsrými. Það er að það verður að vera pólitískur stuðningur. Já, og er hann til haldið þið, Margrét Elisabeth og Njörður, finnst ykkur vera þessi svona pólitíski vilji og skilningur eiginlega bara hjá almenningi á mikilvægi þess að hún er að tala um þetta er bara ekki bara rými fyrir inngildingu, fyrir þekkingu og sköpunarkraft og þetta er bara beinlínis staður lýðræðis, það sem fólk einhvern veginn, virkjar sjálft sig til betri lýðræðis þáttöku. Telur þú að þetta sé í góðum málum með að þurfa að berjast virkilega fyrir þessu? Þurfum virkilega að berjast fyrir þessu, held ég. Þetta er svo ótrúlega áhugavert verkefni hjá þeim og sérstaklega og bara allur þessi líka þessi ángar sem felast í rannsókninni og þeim vinnu stofum sem er verið sem þeir hélduð. Og það sem að maður náttúrulega átt að sjá ef maður fer að hugsa um þetta er að þessi menningarstofnun, sem sagt bókasafnið, er svo eina sem að sveitafélögum raunverulega ber skylda til þess að standa fyrir. Hins vegar er það þannig að þau eru mörg að bæði að hjálpa stað að gera þetta saman að einhverju leyti en líka að finna einhverja aðra fleti á þessari starfsemi því að bókasafnið hefur víða lokast af inn í mjög litlum plássum, svona þar sem að er raun og veru stærstu vandamál stofnununa bara hvað á að gera við bókakost sem að þarf í raun og veru að farga og koma út og það er lítil aðstaða til þess að taka móti fólki eða taka við nýju hlutverkum sem svona almanna rými. Það sem hefur verið prófað þá áfram er að vera með einhvers konar upplýsingamiðstöð fyrir ferðamenn eða kaffihús eða eitthvað slíkt sem að gera þetta svona samskonar sjoppu og þú ert með annar staðar sem að það sem þú þarft í raun og veru að fara í eitthvað svona commercial samband við staðinn og kaupa þig kaffi eða taka bæklinga eða hvað það er. Og það kannski, það sem við þurfum er kannski svona fleiri viðmið, fleiri hugmyndir hvað sameiginlegt rými er. Það er að segja sameiginlegt rými hefur verið svona kannski tekið yfirdálítið af svona hugmyndum svona, eða bara af Kringlunni og þess áttar stöðum þar sem við komum saman sem er raun og veru bara rými sem er í einkaeigu og eru mjög strangar reglur En svo sjáum við aftur staðir svona eins og Austurvöll sem að það sem eru haldnir fundir og og fólk kemur saman og það ákveðna reglur og siður og venjur það. Þannig að þau eru til vissulega þarna en
ég held að það sem við þurfum að gera það sem þið voruð að gera að finna fleiri fleti á kannski eldri stofnunum sem eru þessi bókasöfn út allt hérna út allt land og svona átt okkur á því hvernig nýtist það best fyrir það sem við erum að gera og fyrir þann veruleika sem við búum við í dag og það svo mörg félagslegar áskoranir sem tengjast lestri, tungumáli að koma saman ólíkir hópar og svo öll þessi umræða sem við eigum eftir sem hefur verið mjög mikið til dæmis í Svíþjóð og Noregi sem bara keppni eða bara átök hvaða upplýsingum dreift og á bókasöfnum, hvers konar bækur eru til staðar og hvaða það sem að við eigum í raun og vera að koma út til fólks. Þetta gríðarlega mikilvæg stofnun greinlega sem mætti þá nýta betur út allt. Já, ég var aðeins að hugsa saman við bókasafni þetta sem þetta nefna að hlutverk þess eigi í rauninni að vera að miðla þekkingu og svo miðlun þekkingar getur farið fram á margan annan hátt en í gegnum bækur og það eiginlega alveg ótengt verkefni sem ég tók þátt í sem að við vorum að skoða Makerspace og þá ég hef ekkert hugsað þetta kannski beinlínis fyrir þá að ég meina bara með við sitjum núna í einhverju stúdíó í litlu Bakarbergi að það var eitt af því sem bókasafnið geti gert var að koma upp einhverju svona aðstöðu til þess að það var hægt að gera eitthvað svona hljóðvarp í einhverjum litlum samfélagi Borgarbókasafninu ég meina alls konar svona hlutir sem að bókasafnið getur gert Þú ert náttúrulega sérfræðingur í svona stafrænum veruleika eða þannig meðal annars í svona myndlistar eða þú rannsakaði það mikið í myndlistarheiminum en og í við eigum með samfélagsmiðlana þar sem þá okkar stærsti okkar samverusvið en það komið svolítið þannig að við erum komin að það stiga við áttum okkur á því að það ekki alveg nóg að vera bara á samfélagsmiðlunum. Nei, svo þetta sem þið eru að gera náttúrulega þetta að fá fólk til að koma og vera sjálft einhvern veginn, að vera ekki með viðtakendur alltaf heldur að koma og vera þáttakendur í að gera eitthvað, að búa eitthvað til. Og það örugglega mjög mikilvægt fyrir bara eins og, það að segja samfélagi sem koma nýjir íbúar þekki ekki það sem fyrir eitthvað rótgrónir og búin að skjóta vel rótum og hinnir þurfa einhvern veginn að finna leið til að festa sína rætur og þá þetta náttúrulega kannski fullkominn staður til að búa eitthvað til fyrir fólk til að hittast og gera þá eitthvað í gegnum eitthvað eins og þetta að segja, borða saman, gera vinnustofur, búa eitthvað til, En mann finnst eins og þú ert að segja, þetta náttúrulega stórkostlegt tækifæri til þess að kynnast og til inngildingar en mann finnst eins og þeir sem að búa fyrir í landinu þurfa nú kannski ekki síður á því að halda þú veist, það alveg auðvitað þetta samtal sem voru að tala en það ég held við þurfum öll svolítið að skríða út úr þessum hólum núna til þess að læra að ræða saman. En getið þið sagt mér Njörður, getið þú þetta svona svolítið eins og yfirhersli en við að því að Dögg þarf að fara eins kannski á undan Mér langar kannski að koma einu að sem þykir ótrúlega mikilvægt og það tengist skapandi aðilum eða listafólki að við þurfum sárlega á þeirra færni og hæfni að halda í að skapa nýtt andrúmsloft, í að setja hluti í samhengi, æfa okkur gagnrýni hugsun, í að tengjast okkur sjálfum betur og hvernig við nálgumst hvort annað, virðamörk annars fólks og náttúrunar og alls í kringum okkur. Ég held þegar kemur að því að búa til nýja staði til að mætast, kynna samfélaginu, að þá þetta lykillinn í slíku starfi að þessi færni listafólks og skapandi aðila til þess að sjá bara hvernig þau vinna úr umhverfinu, hvernig þau lesa umhverfið, opnar augu svo margra fyrir nýjum möguleikum. En nú náttúrulega margir arkitektar eru mjög skapandi og eru með þessa samfélagssýn og svona líta á rými út frá þessari samfélagssjónarmiði, ekki bara út frá einhverju þröngu nytjasjónarmiði en kannski hefur verið einhver tilhneiging til þess að byggja rými og byggja hús og stofnanir kannski á bara praktískum grunni eða hannaða einhvern veginn
þú veist, það þarf greiðlega ítrykka þetta eins og þú ert að segja. Það er ástæði fyrir því að þú nefnir að það er mikilvægt að virkja skapandi fólk. Já, og þau fái bara kredit, bara viðurkenningu á og bara greitt laun fyrir það og fólk sem er í þessu starfi að skapa sko vettvang fyrir samfélag. Já. Að það skiptir ótrúlega miklu máli í bara við æfum okkur í samkennd, æfum okkur í bara að mæta fjölbreytileika og kynnast fólki sem við hefum annars aldrei séð og bara þessi tilviljunarkennda þekkingarmiðlun sem verður bara til í rými af því að þú hlustar á annað fólk tala saman sem er ekki í þinni búblu. Að sko ég held að það er þessi sköpunarkraftur sem við þurfum á að halda til þess að sko bara að ná fólki saman. Því það þarf að koma inn í rýmið, þú veist. Og eru þá lista, svona praktist sér, getur maður hugsað, sko, eru þá listamennirnir kallaðir á þá svona eins og hverja aðra sérfræðinga sunnan sem eru svona fluttir til út á land til þess að vera þar skapandi í einhver tíma eða hvernig Þeir búa á staðnum, sko. Já. Ég held að það skipti svo miklu máli. Ég finnst þess að ég var einhvern veginn sko því ég verði að vera í háskólanum á Akureyri og bjóðum tíma á Akureyri og vildi það svona sendi hann inn til og erindi á þessa ráðstefnu því að ég vildi svolítið koma því að á því svæði og sem er fjölmennt svæði utan höfuðborgarinnar, allur Eyjafjörðurinn en þar í næstu því hverja einasta svona ég ætla ekki að sko fórst sem er á Akureyri eða í öðrum byggðum í kringum Eyjafjörðin, hvort sem það er sko, og ég var að tala sérstaklega Hjalteyri en það er líka núna komið á Dalvík og það er á Ólafsfirði og Siglufirði og svo Svalbarðsströnd, að það eru eitthvað svona virk menningartengd starfsemi Mývatnssveit og Bárðardal sem fer fram sem að fólk rauninni eiginlega sko eru listamenn frá staðunum sem að sjálfur eiga frumkvæði að því að byrja á einhverju og koma einhverja stað og þá alltaf skiptir máli að fá einhvers konar stuðning sko, bara húsnæði, peninga, hvernig sem það er og fólk gerir þetta af því að það vill búa þar sem það er og vill vera áfram í þessu umhverfi sem að kemur úr og það verður til eitthvað sem hefur aðdráttarafliti fyrir aðra líka, ekki bara fólki á staðnum heldur líka þá sem að koma utanfrá, að þarna er eitthvað eftirsóknarvert, eitthvað til að sækja í og þá Þórhildur Bjarnason mikið búið að tala um þetta sambandi við, sko, hvað gerir eitthvað svona byggðir lífvænlegar og jú, það skiptir náttúrulega miklu máli að fá vinnu og hafa tekjur en svo vill maður líka hafa eitthvað meira sem nærir lífið og maður vill hafa samfélag og maður vill að sé samskipti við annað fólk og menningarstarfsemi held ég gegnir alveg gríðarlega mikilvæg hlutverki. En nú er þetta búin að manni finnst sko frá hruni þegar þetta byrjaði svona, kannski byrjaði fyrir en byrjaði svona markvisst að sína fram á, hvað heitir það, hagkvæmnisskapandi greina og raunverulega hversu, þú veist, akkur er ekki byggt kvikmyndaver en ekki álver og þú veist, þessu umræða sem að manni finnst þess að hafi bara sýnt sig og sannað þar sem að einmitt hefur verið mikil menningarstarfsemi og listarstarfsemi að það er lífvænlegra en af hverju er svona erfitt samt af hverju eru þið og við margir í þessu debatti ennþá? Sko ég veit ekki það er kannski mikilvægt líka að tala um það að á stöðum eins og til dæmis á Akureyri þú veist það sem er listasafn og það eru svona listamannreikin rými og þau eru öll í bara samþjöppu á einu stað sem er kallað listakilið að þetta er allt staðsett í fyrrum iðnaðarhúsnæði, svona hefðbundnum iðnaði, mjólkurframleiðslu, smjörlíkisgerð, gósframleiðslu og sem að síðan einhvern veginn er ekki þörf fyrir lengur eða flyst í annars konar húsnæði og það breytist bæjarmyndin og allt er það fullt af einhverju húsnæði sem er ónotað og fólk veit ekki hvað að gera við það og á sínum tíma var búið að stofna listaskóla á Akureyri sem hann var reynda því miður og önnur umræð og ég talaði ekki um þessu erindi sem einhvern veginn virðist vera svolítið að loknast út af en síðan ég held að við leikið stórt hlutverk í því að var yfirlega þörf fyrir eða fólk sem sá fyrir sér að væri þetta nýta rýmin og þetta gerist náttúrulega svona
skref fyrir skref og í tilfelli Akureyrar þá gerist þetta einhvern veginn í samstarfi við bæinn, sko, og svo náttúrulega hefur verið skipt bæjarstjórnar, bæjarpólitík og fólk með missamna skoðanir á þessu, sko, hvað tilgangið. Þetta það róttæk breytingur á einmitt. Já, menn svo núna alltaf búið að endur, sko, að gera upp mjög stórt húsnæði og það eru margir salir og það eru salir rými útlegu til grasrótar starfsemi og þetta allt þannig á sama blettinu, sko. Og bærin alltaf þarf einhvern veginn að standa undir þessu og það alltaf ákveðnir aðilar sem bara, þetta, þú veist, hvað eru peningarnir, sko, af hverju kom ekki túristanir og þannig að það alltaf verið að líka velta fyrir sig, sko, hvernig náum við tekjum upp á móti þessu, en þetta skiptir líka máli fyrir ásýnd bæjarins, fyrir sjálfsmynd íbúana og allt þetta, en ég held að skiptir líka máli og kannski áhugaverði sem þetta við söfnin, listasöfnin, að bera þau saman við bókasöfnin, af því að það oft mikla sko, þröskuldurinn þangað inn hefur verið hærri og hann hærri þegar þú kemur inn í eitthvað svona hvítrensað rými sem er svona svolítið eins og sterilisera, sko, að það virkar ekkert alltaf svo sérstaklega mikið velkomin þó að söfnin hafi kannski á undanförnum árum verið að, þú veist, og áratugum verið að vinna einhvern veginn á móti þessu, sko, og eitt af því sem Listasafn Akureyrar verið að vinna sýningar samstarfi við börn og einhvern veginn að þá hugmynda þannig sé að ala upp, sko, framtíðar safngesti og allt þetta, já, þannig ég held að þú veist, þetta sem að listamenn gera og listamenn er að gera þannig í þessu Eyjafirðinum, já, þetta einhvern veginn svona einstaklingsframtak í rauninni, sko, en sem þarf samt einhvern veginn stuðning, sko. Og það alltaf þessi, kannski, þegar maður bara tala um peningana, sko. Það sem að, sko, við sáum á þessari ráðstefnu var, sko, við fengum svona aðeins svona, sko, yfirsýn yfir bara hversu ótrúlega margt í gangi út allt án þess að það sé endilega alltaf einhvern veginn fyrir sjónum allra, þetta eru oft starfsemi sem bara tengt því byggðarlagi sem fólk í og mikill svona kraftur í fólki að út allt land, allt land og maður sko bara söfn og sýningar og þess áttar starfsemi ef maður fer að skoða allum bara á Vestfjörðum, ég tek þetta stundum með dæmi þegar ég er í útlöndum að útskýra hvað að gerast hérna á Íslandi og þá fer ég hérna og útskýri að það sé hérna 7-8 ástmann sem búi hérna á þessu svæði og stundum bara svona kannski 400 á einum stað og eitthvað svona, en það eru alveg fleiri söfn og sýningar og einhvers konar starfsemi í kringum menningararf eða frönsku sjómennina eða í kringum hérna handverk og það eru opið og hérna á einhverjum tímum og það staðið fyrir einhverjum viðburðum og þess áttur. Þetta bara alveg svakalega margt sem í gangi og nú ég bara að tala um þennan hluta, sko, bara eins og Flateyri, það alveg fullt af einhverjum svona hlutum. En svo bara hátíðir og það eru hérna gestavinnustofur og það er svo margt sem er í gangi sem að kannski háskólasetur allt, akkurat, en víða og hérna og þannig að það var svona aðeins verið að sko kannski verið að taka sko skoða það sem að við sem erum í þessum fræðum erum að svona aðeins að skoða og því var svolítið svona lyft upp og hérna en líka komið mikið af erlendum gestum og þetta sem sagt eins og talaðum á þannig, það var þetta evrópska samstarf þar sem þau eru að vinna með fólki á Írlandi og í Króatíu og í Íslandi langar með að segja og í Rúmeníu. Búlgaríu. Og öll voru þau, frá öllum þessu löndum raunverulega að hugsa þetta sama þennan kraft sem býr út á landi í smerri byggðarlög dreifðum byggðum. Þannig að ráðstefnan það. Já, það snerist þessar og hvað fjallaði þitt erindi? Mitt. Ég var náttúrulega bara komin hérna til þess að vera með dólg eins og svo það sem að ég kannski, þetta var kannski dálítið svona sjálfhverft út frá fræðum en ég er í menningarstjórnun og menningarstefnu
og það sem við erum stundum að glíma við í þessum fræðum sem eru svona þverfagleg að hugtök þvælist aldrei fyrir okkur og það eru gripin hugtök sem síðan taka yfir alla umræðina og verða svona hegemónisk sko, svo ég hendi nú inn í einhverju. Hendi inn einu hugtöki, einu skilur. Sko reyna hafa þetta þannig að þessi ekki var mörg. En þá verður þetta sko öll umræðan innan gæðslepa þetta út frá því sjónarhorni. Eins og við getum tekið sem dæmi í íslensku umræðu þá hafa hagræn áhrif haft alveg gríðarlega mikil áhrif á alla umræðu menningu, listir, hlutverk skapandi greinar, hlutverk fólk sem er í þessum geirum. Bara þetta hugtak, þessi hugmynd hagrænu áhrifin. Já. Sem er allt gott þau þetta segja og það þarf að lyfta því upp og sýna fram á að það eru hagræn áhrif, en það er ekki eina sjónarhornið á þessa starfsemi, á það sem fólk er að gera þegar það er að vinna list, menningu og samfélagslegum svona verkefnum. Og það sem og ég var svona að taka þessu utan hugtaki frumkvöðl sem er orðið svona dálítið dominandi í alþjóðlegri umræðu þessáttar eða svona þessa starfsemi og það er svona dálítið svona þröngt, það er mjög skýr, ég byrjaði þetta bara í mínu erindi að taka fyrir skilgreiningar á frumkvöðli í þessu samhengi, menningarlegum frumkvöðli og það kallað til dæmis á ensku culturepreneur, þá var það búið að skeita þessu saman í kringum, svona upp úr 2010 þá fóru sko heilu námsgreinar að vera skýrðar þetta og það hætt að vera til dæmis menningarstjórnun eða menningarstefna heldur fóru að snúast þetta, við erum í nógum vandræðum menningarstjórnun, þá var, en það sem þetta gerir, þetta hugtaka, það dregur sérst athygli ákveðnum hlutum sem eru efnahagslegir. Það er að segja, þetta eru hlutir sem tengjast því að ná sérst ákveðnum efnahagslegum árangri og þannig er það bara skilgreint og þannig er það mælt og svo framvegis. Það kemur náttúrulega til af við gagnrýni á að þetta skipti engu máli og þegar það er verið að keyra út módel hagræn áhrif og byggðastefnu og atvinnu líf þjóðar, hagfræðina, að þá er þessum þáttum, þar að þetta kemur til af því að það er verið að svara, er það ekki slíku? Takk fyrir og Já, einmitt, þetta er kannski einhvers viðbragð og eins og ég sko innan ákveðina geira þá höfum við svona minnimóttakennd, það er svona viðvarandi leitað lögmæti og réttlætingu, það er líka ákveðin svona hugmynd fatalisma eða svona það sé einhver örlög, það er svona ákveðin örlög að hyggja sem gengur út á það að við séum í raun og veru á leiðinni í efnahagslega umræðu, við þurfum í raun og veru að tala allt á efnahagslegum nótum, þar að segja krónur og aura, á meðan að sko flest það sem við segjum, og við getum tekið þessa umræðu hér í dag og það sem gerist á þessari ráðstefnu, flest því sem sagt er þessa starfsemi er ekki efnahagslegt. Það er félagslegur ávinningur, menningarlegur ávinningur, fagfræðilegur og flest verkefnin eru tengd einhvers konar samsköpun, samvinnu, áhrif og tengingum hugmynda og bara mjög áhugaverður sköpun sem er ekki endilega best kjörnuð í hugmyndunum frumkvöðlin sem er þetta litla fyrirbæri sem við notum. Við alls konar góð orð, bara svo forsprakki er gott íslenskt orð. En það er svo sem brautryðjandinn líka, þetta er svo sem alltaf, maður sér alltaf þennan eina þarna sem er ofurdugnaði. Ofsalega fókus á einstaklingi þessu frumkvöðla hugtaki, þetta er mjög svona maskulin hugtak líka, þetta er svona karllægt, þetta er mjög rómantískt í svona umræðun í dag og við lítum á frumkvöðla sem einhvers konar svona, eiginlega bara svona eins og rockstjörnur og eitthvað svona fjölmiðla fígúrur og þeir margir hverjir að reyna að taka því hlutverki líka, en þetta kannski lýsir heldur ekki vel því sem að var á bak við verkefnið eða hvernig það fór fram og hvernig það heldur áfram yfir langan tíma. Því að einn aðili, eins og var nefnt líka á þessari ráðstefnu, lendir í
lendir í kulnun og lendir í því að geta ekki staðið á bak við hlutina. Þannig að það þarf þorp, það þarf samfélag til að halda utan verkefni. En þú ert að raunverulega lýsa ákveðni þróun sko í hugtakanótkun og í bara umræðu þar sem að þú náttúrulega ert í þeirri stöðu einmitt að vera að móta hugtökin sem eru notuð og margir gagnrýna það þetta bara hvað þessi fræðimenn eru bara eitthvað að pæla í hugtökum og einmitt nýjast þetta woke og anti-woke og allt þetta. En koma daginn að þetta skiptir máli samt að það sé verið að skilgreina og pæli hvað tæki og tungumál við notum, tungutak. En þú ert að lýsa þarna svolítið því að það er ákveðin bara heil geiri í samfélaginu, starfsemi sem að reynir að gera sig gildandi eins og þú segir með því að taka upp svona, hvað má segja, orðræðu, já, mitt það er eitt orðræðu sem er svona, ef við hefum ekki pólitísku segjum ekki kapitalíst eða svoleiðis heldur ef við segjum bara svona efnahagslegt fjárhagsheiminum Hún er svolítið smættandi. Já, það er smættandi. Hún dregur ákveðna hluti sem skipta miklu máli, efnahagslegir, það er bara ágóði og störf, en það verður aðal og jafnvel eini fókusin. Já, vegna þess að sko markmið fyrirtækjana er ofta að græða en markmið samfélagsverkefna getur ekki verið að græða þannig að samleiðin er svona kannski svolítið stutt og þannig þú ert að segja þeir eru frekar farin að tala einhverja skörun eða hvernig þessi heimar tengjast en ekki að smætta menningarheiminn ofan í hagkerfið eða þannig ofan í Ég vil kannski örgulega að gera greinamun á þegar verður þess einhverju kröfu einhvers svona ágóða eins og kannski ég er ekki að vera að gefa mig út fyrir að vera eitthvað sérfræðingur í hvað kallar sprotafyrirtækjum sem að þú veist einhverju styrkja þú veist í von einhvern stórun hagna síðar sko dæla í fullt af peningum maður sér þetta kannski ekki gerast í alltaf ekki þeirri listgreið sem ég er í sem er myndlist. En ef maður hugsa sko, þú veist, hugmyndina eitthvað getur verið sjálfbært og stað undir sér og það sé einhvers konar styrkjakerfi sem að styður við það sem að þekkist líka úr atvinnulífinu. Þá ég tekið eftir því að ég líka seti sem er ekki tengist í þessu erindi beint en ég seti í myndlistráði sem að hefur það hlutverk að útdeila styrkjum úr myndlistasjóði til verkefna og svið myndlistar og þá sér maður það að hugmyndir þeirra sem að hér stýra peningum og fjármagni það, þú veist, hver þörfin er bara ekki í neinu samræmi við þessa þörf. Af því og það kemur út skýrsla bara núna í lok seinna í mánuðinum, af því við erum að ljúka 3 ára tímabili í þessu myndlistráði, að sko, ef við erum að tala um eitthvað svona hugtak árangurshlutfall þeirra sem að sækja styrki, þá er það mjög lágt. Það er að segja, fjöldi þeirra sem sækja styrki og fjöldi þeirra sem fær styrki, það er bara, skilur það er bara mjög lágt. Það er ekki nákvæmlega prósentina, það er kannski eitthvað 20% eða eitthvað. Og sama er henni, ef við tekur uppæðnar sem sótt er fyrir og uppæðnar sem er úthlutað, þá er það líka bara eitthvað, sko, 70%, eða við getum úthlutað kannski 20% eða eitthvað, af því sem sótt er Þannig að það er ekkert samræmi í rauninni á milli sem maður myndi að segja að það þörf geirans til þess að kannski geta mögulega blómstráða og þess sem að hefur opinbera tilbúið til að setja í hann. Já, og kannski ekki að litið innan geirans sjálfsheldur er alltaf þessi alltaf föst í þessi varnastöðu þessi heimur er alltaf fastur í varnastöðun að bera þá saman við styrkina sem fara í fyrirtæki og annað og reyna að sanna sig og þá kannski kemur þetta, við erum víst, það er víst einhver ákvörð. Já, en svo kannski er það svo erfitt það var líka svolítið að vera að tala um sjálfbærni á þessari ráðstefnu sem að var hvernig geta svona fyrirbæri verið sjálfbær og ekki sáfram. Og það er mjög margt af því sem er heldur að gerast hér, nú er ég bara algjörlega að tala bara út frá meira reynslu heldur en einhverjum kannunum eða einhverjum tölum eða sem ég hef. Það ger, sko, kerfin er þannig uppi, þessi styrkjakerfi, að þú ert alltaf að sækja verkefnastyrki og þú ert alltaf að sækja fyrir stuttan tími einu eða jafnvel bara brot á starfseminni sem að framfer yfir 12 mánaða tímabil og það alltaf sér hver maður þetta er þú veist, það er ekki þetta reka, það stendur einhvern veginn ekki undir sér. Það er alltaf verið einhvern veginn að útdeila einhverjum svona, og maður getur líka þá velti fyrir sér, sko, hvað er menn að, þú veist, gera fyrir þess fjármuni, ef þú ert alltaf að deila út rosalega lágum upphæðum sem að í rauninni, sko,
þetta alltaf mikið langt frá því að duga fyrir því sem á að gera. Og mann finnst eins og þegar ég hef talað hérna við fólk sem rekur menningarstofnunar sem maður heldur að sé bara skilji bara alveg stöðugar og örugar með, þú veist að það bara gegna það miklu hlutverki að þá, en það eru alltaf, það er hægt að þetta bara á þekking glatist í, það er alltaf verið einhvern veginn að reyna að brúa eitthvað bil og rétt ná fyrir hornið og svoleiðis, sko. Já, og þannig kannski eins og ég var að tala um Verksmiðjuna Hjalteyri sem er hérna svo listamannur ekki rými í risastóru húsi sem að kannski fungerar af því að þú veist, það er bara ekkert verið laðnið peningur í að gera húsnæðu upp, bara þú veist, það er svona stoppað í helstu göt og starfsemin fer bara fram, eða aðalega fram yfir sumarmánuðina af því að það bara húsi, það er ekki hægt að vera með starfsemi yfir vetramánuðina því að byggingin er bara þannig að það, þú veist, hún bara heldur hvorki vatnin í vindum né, þú veist, er með lýsing, bara að praktískum ástæðum en þú veist, en þá er það bara áhugi og vilji og kannski einhver ákveðin svona smá stuðningur sem að gerir það kleift, ef, þú veist, yfir þetta þú veist, svo leggst bara allt í dvala yfir vetramánuðina. En það er svolítið verið að reiða sig á áhuga og ástríðu einmitt listafólks. Það er mjög mikið verið að gera það, já. Má ég spyrja, Margrét? Já. Nú, af því að þú hefur einsýn í þetta og hefur starfað í nefndum. Nú er þetta kannski 10% af þeirra sem sækja styrki og það er aðeins lægra hlutfall sem sagt á landsbyggðinni heldur en í borginni. Það er aðeins, það skiptir ekki máli. Það er ekki punkturinn. Hvernig myndur vilja hafa þetta ef þetta er takmarkaðar auðlindir, segjum að það séu bara, það er ekki til peningur kannski fyrir alla, kannski er það til, ég veit það ekki, en ættu við að styrkja alla sem sækjum allt sem við byggjum, eða hvernig eigum við að gera þetta? Mjög góð spurning, sko. Mjög góð spurning. Nú er ég reyni að vera rödd hérna áheyrandans sem að spyrja, hvað vill hún gera þá? Vill hún þá bara allir fái bara, allir þessi myndlistamenn fái bara 100% styrk fyrir því sem þeir eru að gera? Já, fá allt sem þeir byggja. En fyrst það sem ég er að tala um eru oft sko, og kannski fólk átt að sig ekki á það sem er verið að sækja í þennan sjóð eru yfirleitt sýningar. Þannig að það er til dæmis ekki verið að sækja fyrir launakostnaði, það er verið að sækja fyrir efniskostnaði, það er verið að sækja fyrir bara uppsetningu á sýningu og gerð verka. Nei, ég er ekki að segja að fólk sé ofalið af því sem það fær. Nei, bara þú veist, bara að gefa hugmyndum, þú veist, hvaða er sem að verið er að sækja. Við erum ekki að, það er ekki ferðakostnaðar, það er ekki laun, nema það eru kannski að borga einhverjum sem að tekur að sér einhverja svona, þú veist, eitthvað eins og grafíska hönnun eða sýningarstjórn eða þú veist, smið sem að gera eitthvað kannski mögulega inn í þessu, sko. En hérna, einmitt, þú veist, ámala, þú veist, hvað tilneikin er og nú, þú veist, ég veit ekki hvort það tekst, sko, af því að það er alltaf, sko, út þetta svo litlu, þú veist, og yfirleitt er þannig, þú veist, að endar með því að þurfa að skera niður af tölunum sem fólk sækjur upp alveg, annars kannski myndi sjóðurinn kannski bara styrkja 2 í staðan fyrir 10, þú veist, við ákveðum verkefni og þá kannski farin frekar svo leið að segja bara við klípum af hér og klípum af hér til þess að ná einhvern veginn svona og hérna og fólk náttúrulega mjög mikið velti fyrir sér og það er bara búið að vera mikið átak í gangi varandi, sko, að hjálpa fólki, þú veist, hvernig á að vinna svo umsóknir og hvað er best að gera og á þess að gefa of mikið upp heldur, sko. En þá er kannski tilnefningin, þú veist, til þess að reyna að stundum að einhvern veginn svona sæki meira heldur en, þú veist, ekki kannski meira en það þarft, en svona tegja sig eins langt maður getur í þeirri von að fá það sem að fá eitthvað og kannski upp í það sem maður þarf, sko, en mjög margir bara er að gagnrýna það yfir höfuð að séu styrki til menningamála og lista og þannig og það er náttúrulega hverju ári bara listamannlaunin líka og þessi styrkir. Ég held að sé ekkert mjög margir, þetta er ákveðin mýta svona meðal listafólks, það tala mikið um það séu margir að gagnrýna þetta, það kemur svona smá umræða stundum, ekki alltaf í kringum úthlutun listamannalauna aðalega því að það eru birtir einhverjir nafnalistar og svona, þetta er mjög skrítið og ætti ekki að þurfa að vera svona. Það kemur líka samt þessi samanburður af hverju ekki styrkjum við ekki heilbrigðiskerfið í staðinn að styrkjum alltaf heilbrigðiskerfið. Það kemur alltaf þessi samanburður. En þegar maður spyrir þín, Jörni. Ef þú skoðar sko bara umræður á Alþingi til dæmis þessi mál, þá er ekki mikil, sko, það er ekki miklar umræður
útgjöld til menningarmála. Það er ekki tekist á þetta fyrir kosningar eða slíkt. Þetta sko auðvitað heyrist eitthvað í einhver staðar. En miða við víða erlendis, þar sem að sko jafnvel mun læra hlutfall af ríkisútgjöldum eða sem sagt útgjöldum hins opinbera til menningarmála. Það er mun meiri deilur svona hluti. En er það vegna þess að það hefur sýnt sig sátt? En er það vegna þess að það hefur sýnt sig að þessi samfélög, til dæmis út á landi, að þau þrífast eða dafna miklu betur ef að ef þetta á einhvern hátt styrt? Það er svona í íslensku samfélagi mikil og svona breið svona hugmynd að menning og listir séu mikilvægur. Við erum bara þar sem betur fer. Já, það er sko það er ekkert lengur talað það sko, en þetta var náttúrulega þetta voru ein rökin fyrir því og ein mikilvægstu rökin fyrir því að við ættum að vera sjálfstæð þjóð. Akkurat. Það var ekki bara tungumálið, það var líka menningin. En fólk alveg hægt að tala það sko. Það er samt undirliggjandi sko, í þessari og það er það sem við erum að útskýra sko, einhverjar upprunasögu þessarar hugmyndar og kemur hún úr sjálfstæðisbaráttunni, úr rómantík sjálfstæðisbaráttunar og því sem að gerðist svona kannski fyrstu áratugum 20. aldarinnar og svo svona stofnana uppbygging sem þá varð en Íslendingar eru að gera gríðarlega mikið fyrir ekki mikinn pening við erum ekki mörg og við erum samt með sko menningarlega innviði á við sko miklu stærri þjóðir. En þú segist að mætti á þessa ráðstefnu sem að var einmitt menningarlega frumkvöðla og eitthvað svoleiðis og þú byrjar á því bara að segja að það sé ekki gott að tala menningarlega frumkvöðla en varstu með svona eitthvað hvernig við þá að segja Mér finnst mikilvægt fyrir okkur að því að við sem erum fræðimenn og erum ekki bara í því hlutverki heldur stór hluta okkur er líka að kenna öðru fólki hvernig það eigi að haga sér og hvernig það lýsa sjálfur sér hvað það eigi að gera. Stór hluta af þessu verkefni sem ég lýsti áðan vinnu stofur með fólki í dreifðum byggðum í þessum löndum sem er að ræða. Að við notum fjölbreyttan orðaforða og séum svona næm sem við erum yfirleitt næm fyrir því að verkefnin þau eru að margskonar og eru fjölbreytt og felast meðal annars í samvinnu og samsköpun og markmiðum sem eru ekki endilega efnahagsleg heldur eru félagsleg og menningarleg og listræn og allt það og við tökum bara utan að það og stöndum með þeim hugmyndum frekar heldur en að taka hugmyndir úr annari orðræðu og sem að smættar þá það sem að kannski fyrir og við hættum að sjá kostina við hitt að því við erum að leita einhverjum ákveðnum hlutum sko, ef við tölum svona aðferðafræðilega smættum. En þetta smá svona, þú ert með smá uppreist ekki bara, þú tókst líka óvart sósíalistabollan fram í kaffinu þannig að þetta er svo fýtt bollur, Nei, það við verum bara gangast í því að sumt er bara félagslegt einmitt, markmið er ekki fjárhagslegt í öllu. Bara, það þarf ekki bara að vera bara og það er algjörn mýta til dæmis fyrirtæki og þau séu bara til að hámarka hagna, þau eru það yfirleitt ekki. Þau hafa alls konar önnur markmið sem tengjast hagaðilum eða hlut að eigendum, starfsfólki, viðskiptavinum, samfélaginu heild. Þessi hugmyndum að fyrirtæki séu bara til þess að hámarka hagnaði frekar ný og er yfirleitt af öllum þeim sem fjalla hana svona bara sko en er hafnað sko. Já. Ég var bara að lesa síðast bara í Viðskiptablaðinu í dag og geta greinum þetta svo hugmynd en við erum svo gjörn á að taka hlutinu upp og til þess að einfalda þetta umræðina þetta er bara til þess að gera þetta er til þess að gera þetta en við erum bara við erum kannski bara ennþá þá föst í einhverju gamaldags tungutæki og sem auðveldur okkur ekki að hugsa okkur inn í þennan veruleika sem við erum núna stödd í einmitt og við gerum lítið úr öðrum og setjum fólk stundum í svona litla kassa til þess að eiga auðveldra með að flokka það í haustum á okkur. En verðum við þá bara sjá að kastin eru öðruvísi eða verðum við bara sett okkur við að það bara,
þetta bara ekkert, það ekki hægt. Við erum bara að tala saman. Og nota fjölbreytt orð. En verkefnið þitt, vorum við varstu búin að segja okkur aðeins frá því? Núna réttu, við höfum nú ekki stunda. Já, þú veist, þetta sprettur, eins og ég segi bara frá því að hafa verið þarna fyrir norðan og líka vegna þess að ég gáð bók hana með Gústafi Geir Bollasyni sem þarna húsráðandi á Verksmiðjunni Hjalteyri og þá fór ég að skoða þetta og skoða þessa sögu og þetta fyrirbæri og þau er alltaf að ræða þetta út frá alls konar sjónarhornum eins og listamannregnum rýmum og alls konar hugtak, talandi fleiri hugtak eins og heldrunarvæðing eða millistéttavæðing eða það er svona ýmislegt sem er þetta að segja en að því að tala með frumkvöluna og hvað orð mann notar eða einstaklingsframtak eða hvað kallar allavega aflvaki til dæmis að þá og að því að ég er mest að skoða innan myndlistar geirans og myndlistar heimsins að þá sér maður þá náttúrulega líka að þú veist, þar skiptir oft mjög miklu máli fyrir þá sem að með skriða út úr skóla eins og listaháskólanum að þetta fólk finni sér einhvern veginn sjálft vettvang, það er oft það sem gerir því að einhvern veginn býður ekki beint eftir þannig, auðvitað býður allir svona sjá hvað gerist, það þarf eitthvað svona oft eitthvað svona smá tíma frá því að þú útskrifast og þá útilunar einhvern veginn að já þessi, hann er nú búin að hanga hann inn í 2-3 ár, að sína að hann alltaf náttúrulega hvað fást í þetta og þá þarf fólk ofta að finna sér einhvern veginn leiðir annarkvort í samstarfi við ykkur aðra sem að hafa meiri reynsla vettvangnum eða einmitt með því bara reynlega að finna upp á ykkur auðvitað að gera til þess að einmitt skapa sér nafn eða bara svona gamaldagshátt eða vera eitthvað sýnilegur og það þarf alveg eitthvað svona maður hefur sagt, þú veist, mér vannmetin eitthvað svona dugnaður sem að er í þessu eitthvað svona kraftur sem að er í þessu þú veist, að gera þetta algjörlega. Bara fara nú út og segja bara, heyrðu, já, ok, hvað getur nú gert, þú veist, ég ætla nú bara vinna við þetta og hvað get ég gert til að geta gert það og bjarga í sjálfsborgarvélinni þetta kemur samt óvart þú skulle segja þetta því ég held einhvern veginn að þú myndi segja þetta væri úrelt hugsun þetta verður þú ættir að fara að bjarga þér og sanna þessum ykkur að frekar að ganga út frá þessu vulnerability að þú ert bara raunverulega að skríða út úr skóla og eins og þú ert að skríða út úr fólk er að skríða út úr burnout og eitthvað og þurfa að byggja sig í einhverju svona vefnaði og samvinnu og svona en kannski bara er það er bara líka það er ekki eitt útilokur ekki annað það er líka þessi dugnaður og bara já, og maður sér þú veist, ef það eru kannski útskriftur þú veist, það myndast vináttu og tengsl sem sjá, það er ekki komið til að læra á okkur, þeir eru bara komið til að kynna skort öðru og fara saman út í lífið þú veist, ég er svona kannski ekki en það verður þá oft eitthvað til sem að heldur svo áfram eftir að fólk kemur út bara í lífið og það verður eitthvað úr því Það er mikið frumkvæðiskraft til þess að vinna saman Það þarf mikið frumkvæðiskraft, já og það þarf að traust en þú ert búin að henda frumkvöðlunum út en komið frumkvæðiskraft það er bara mjög gott en þetta er náttúrulega samræða við þurfum alltaf að vera bæla í þér ekki hvernig við líka virkjum og hvetjum hvert annað með orðum þetta er svona eins og við erum að kalla á hvort annað líka með orðum og virkja þetta var, við vorum gengur út frá þessari ráðstefnu Unlocking the Power of Rural CCIs, the intersection of culture, creativity and entrepreneurship International Symposium í EDDU í Reykjavík í Háskólanum Reykjavík þannig að þetta verið gríðarleg ráðstefna sem voru náttúrulega miklu fleiri en ég þakka ykkur kærlega fyrir að og það er rannsóknarsetur skapandi greina og Árnastofnun og fleiri sem hafa staðið að þessu þetta er bara gríðarleg ráðstefna sem maður hugsar að ég hefur bara í sjálfu sér mikil áhrif að koma saman og heyra hvað aðrir í heiminum Algjörlega. Það er svo ánægður að við getum haldið svona ráðstefnur við förum mikið við fræðafólk, förum mikið út á ráðstefnur hjá öðru þjóðum og það er svo mikilvægt að það komi til okkar og við getum fundið svona fleti til þess að tala líka þau verkefni sem hér Það er svo margt að gerast í menningarlífinu. Þetta hefur verið ótrúlega komið og hvað er mikið í gangi út á landi líka í hinum dreifum. Já, ég meina þetta er einhvern veginn svona býr til eitthvað svona sýnileika, þú veist, það er eitthvað svona, og dreifur fram og lyftir upp. Þannig að þetta þið eru bara mjög bjartsýn núna farið út á land og full bjartsýni. Við erum bara
alltaf bjartsýn. Ég finnst alltaf að, og þetta kannski hluta því að það svona sýnin á það sem gerist fyrir utan höfuðborgina, hún svolítið að breytast held ég. Já, getur. Það ekki? Það bara fyrir þá sem hafa verið fyrir utan höfuðborgina? Bifröst náttúrulega landsbyggðarskóli, þannig að við erum alltaf... Og Bifröst og Akureyri, þetta er miklar miðjur. Já, ég held að svona almennur skilningur sé sá að Reykjavík er ekki bara höfuðborgin er ekki bara eina miðjan og eina menningin, ég held að það sé nú kannski flestir. Nú áttu okkur líka þegar við förum þegar sumari kemur, þá gerust við landsbyggðar búendur. Já, ekki bara ferðamenn einmitt. Þvælumst og setjum stað upp á... Skríðum út úr bíflugnabúin okkar. Já, það er eitthvað hlæs. Hún var hérna hjá okkur Dögg Sigmarsdóttir, verkefnastjóri borgaralegrar þáttöku og sagði okkur frá bókasöfnunum og virkjun rýmana þar. Hún þurfti nú að fara, en við héldum samræðin áfram. Það er Njörður Sigurjónsson, prófessor í menningarstjórnun í Háskólanum í Bifröst og Margrét Elisabeth Ólafsdóttir, prófessor í fræðum myndlistar í Listaháskólanum og dósent í listkennslu í Háskólanum á Akureyri. Hjartans þakki fyrir að koma á Rauðaborðinu og segja okkur fréttir af þessu skemmtilega og uppbyggilega málþingi. Við fáum örugglega fleiri fréttir af því í framhaldinu. Hlustendum og áhorfendur þakka ég fyrir að vera með okkur og Laufey Líndal Ólafsdóttir fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar. Við bara höldum áfram að ræða málin hérna við Rauðaborðið, þannig að við förum bara í stuttar frímínútur. Þarftan að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, við hér á Samstöðinni höfum fjallað ýmis þjóðmál og lífeyrissjóðsmál eru þess eðlis, þau eru nokkuð flókin og marglaga. Þau eru þess eðlis að það er kannski minna fjallað lífeyrissjóðsmál í fréttum og í umræðu hér á Íslandi heldur en efni standa til. Og ég hef fengið áskoranir og við á Samstöðinni það að bæta úr og niðurstaðan svo að ég ætla hér á næstu vikum að kynna fyrir ykkur þáttaröð lífeyrissjóði, þessi réttindi okkar frá ýmsum hliðum og vera með einn eða fleiri viðmælendur í hverjum þætti. Nú, það hefur verið sagt að lífeyrissjóðakerfið á Íslandi fari enginn að hugsa fyrir en fólk nær til dæmis mínum aldri. Ég stend á 60 núna og ef ég skil hlutina rétt þá gæti ég nú þegar hafið töku lífeyris. Við höfum kannski fylgst með því á æviskeiðinu hvað við eigum mikið inni og svo framvegis, en það eru alls konar flækjur í þessu og maður fer að fá áhuga á þessum flækjum þegar maður er komin yfir miðjan aldur eða á miðjan aldur eins og ég er. En vonandi fá ungir áhorfendur og hlustendur líka eitthvað fyrir sinn snúð í þeim þáttum sem framundan eru hjá okkur. Nú, þið kannski vitið það ekki, en hugmyndir lífeyri til handa eldri borgurum, þær má rekja allt til þjóðveldisaldar samkvæmt upplýsingum frá Tryggingastofnun. Í hreppum til forna var gert ráð fyrir stuðningi við þá sem ekki gátu framfleytt sér sjálfur. Íslenska lífeyrissjóðskerfið tekur til sín ansi mikla fjármuni, ansi há prósenta af laununum okkar fer í lífeyrissjóði. Í sumum tilfellum hreinan órétt að ræða, í sumum tilfellum fáum við ekki tilbaka. Við getum lent í því að bara steindrepast daginn sem við hættum að vinna og þá vorum við að greiða þarna inn í þennan sjóð marga áratugi, háar fjárhæðir, fáum ekki tilbaka. Þetta er sumpart svona forræðishyggju, ég vil segja svolítið sósíalískt kerfi á sama tíma og mörg önnur sambærileg kerfi hafa riðað til og fallið. Og sumpart er einhver sérstaða sem við erum með hér í þessu landi umfram
önnur lönd. Við munum skoða það á næstu vikum. Annað sem að hefur verið umdeilt, það braskvæðing lífeyrissjóðanna. Þetta eru orðnir svo svakalegir fjármunir. Ég held að þetta séu 8.500 milljarðar, eitthvað svoleiðis. Heildareignin. Þetta eiginlega hærri fjárhæð en maður kemur böndum á. Og var það ekki Sigurður Ingi sem sagði að það væri vandamál stundum að eiga pening á Íslandi, og lífeyrissjóðirnir eru náttúrulega svo bólgnir að þeir hafa rosalega áhrif á alls konar aðra hluti, mikil áhrif á hlutabréfamarkað og allan fjandann annan, og þannig að það hafi verið deilur fjárfestingar, hve mikið þeir eiga að fá að fjárfesta utan Íslands og svo framvegis. Stundum finnst manni sko að þessi grunnhugsun, þróunin hafi fært okkur ansi langt frá þessu öryggiskerfi sem að þetta átt að vera. Lífeyrissjóðirnir eru ekki þöglir, samtök þeirra eru pólitískt afl sem að skiptir sér af þjóðmálum, þingmálum. Núna nýverið gagnrýni á breytingar á endurhæfingar og örorkulífeyri sem ríkisstjórnin vill taka gildi í september, og að greiðslur úr almannatryggingakerfinu verði þá tengdar við launavísitölu. Nú bara í dag segir Mogginn það mál að það geti valdið ríkinu ómældum skaða, og Jón Ólafur Halldórsson, formaður stjórnar Landssamtaka lífeyrissjóða, sagði í ávarpi fyrir nokkrum dögum að ekki væri ljóst hvernig samspil breytinganna við greiðslur örorku lífeyrissjóða verði útfært. Við blasir að umræddar breytingar á almannatryggingalöggjöfinni munu auka verulega greiðslur úr almannatryggingakerfinu, og samið á sama tíma hækkun á örorku lífeyrisgreiðslum lífeyrissjóða mun það draga úr styrk sjóðana til að sinna því höfuðhlutverki sínu að greiða sjóðfélögum eftirlaun, haft eftir Jóni Ólafi. En ein spurningin sem við munum spyrja ólíkar heimildir fyrir hverju eru þessi peningar, hver tilgangurinn með þessu kerfi. Það náttúrulega óhjákvæmilegt að nefna í þessu samhengi að í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar gert ráð fyrir því að fella niður framlög ríkisins til að jafna stöðu lífeyrissjóða gagnvart örorkugreiðslum. Byrðarsjóðana eru mjög misþungir, og hugmyndir að hætta að greiða þeim jöfnunarframlag eru misráðnar ranglátar og í raun fráleitar, segir Jón Ólafur þessi. En þetta bara svona til marks álitefnin, og nú erum við með þingmann Ragnar Þór Ingólfsson, þingmaður Flokks fólksins, sem hefur margoft skrifað mjög gagnrýnið lífeyrissjóðana, og hann verður gestur hér í þáttaröðinni síðar á Samstöðinni þessi mál. Það ekkert mörg misseri síðan Ragnar Þór skrifaði að lífeyrissjóður gætu haft stjórnarformenn sem hefðu réttarstöðu sakbornings eða verið þáttakendur með öðrum hætti í stærsta samkeppnisbrotamáli Íslandssögunar, eins og hann kallaði það. En alltaf sé laga óvissa, segir Ragnar Þór, þegar kemur að því að gera eitthvað fyrir fólkið, og aldrei megi hafa samráð þegar á að taka samfélagslega mikilvægar ákvarðanir. Sá sem talar svona lítur augljóslega þannig á að lífeyrissjóðirnir hafi fjarlægst upphaflegt markmið sitt. Hann segir þegar verja þarf kerfið eða aðlaga þörfum fjármálakerfisins eða sérhagsmuna, þá annar hljóð, og nefnir að á heimasíðu Landssamtaka lífeyrissjóða segi að á meðal hlutverka samtakana sem meðal annars að gæta í hvívetna hagsmuna sjóðfélaga og hafa frumkvæði málefni sjóðana og lífeyrismál og stuðla að jákvæðri ímynd þeirra. Það þarf ekki að kafa djúpt til að komast að þeirri niðurstöðu að Landssamtökin sinni hvorugu þessu hlutverki, sagði Ragnar Þór. En í næstu viku kemur Þórey Þórðardóttir, framkvæmdastjóri Landssamtaka lífeyrissjóða, og ég ætla að spyrja hana meðal annars út í þessa gagnrýni, og ætli ég mun ekki beina þeirri spurningu til hennar sem Ragnar Þór spurði einu sinni.
eða hann spurði ekki, hann staðhæfði, hann sagði það alltaf að koma betur og betur í ljós að lífeyrissjóðirnir eru plága í íslensku samfélagi. Guðskjöf eða plága. Þarna ber mikið á milli og margt álitaefnið sem að væri gott að varpa ljósi á. Nú, ég var að skoða glærur Más Guðmundssonar sem einhvern tíma var seðlabankastjóri sem hefur tekið saman ritgerð þessi mál og í hans glærum og fyrirlestri kemur fram að skyldu iðgjaldið, það var jú 10% skeið og nokkuð lengi en núna komið í 15,5% og hefur orðið einhvers konar samræming á almennum og opinberum markaði. Hlutdeild eigna í erlendri mynt hefur tvöfaldast, hún hefur farið úr 19% í 38% og eins og ég nefndi áðan þá hefur það svona verið álitamál. Lífeyrissjóðum hefur stór fækkað, þeir voru 60 ekkert alls fyrir löngu en eru 20 eða 21 núna, 21. Regluverk og eftirlit hefur bæði batnað á þyngst, segir Már. Þetta kerfi það byggist á 3 stoðum, getum við sagt, það almannatryggingar, skyldu iðgjald og valkvæður lífeyrissparnaður í séreign. Þetta svona meðal þess sem að gæti verið gott að kynna fyrir ykkur að verður farið í á næstu vikum og miklu meira til. Við þurfum að svara, við þurfum að reyna að svara því hvað samin okkur í þessum málum og hverjar séu helstu ógnirnar og við munum fara yfir suma af þeim álitamálum sem að hafa verið uppi og eru uppi. Ríki í ríkinu, allt of öflugt sama fólkið í sömu stjórnunum hafi allt of mikið að segja þetta fé og svo mætti lengi telja. Það liggur ekki alveg fyrir á þessu stigi hver langir þessir þættir muni verða hjá okkur, sennilega verða það nú nokkuð mislangir. Í dag ætlum við að heyra hér í manni á eftir sem að hefur tekið rimmur við kerfið. Ég kynni hann til sögunar eftir dálitla stund en burtséð frá því á hvaða aldri þið eruð þá erum við sennilega með á nótunum það að almennt hefja lífeyrissjóðir, útborgun lífeyris við 67 ára aldur en sumir sjóðir miðað við 65 ára aldur og dæmum þetta sér niður í 62 ára held ég. Og það gott fyrir hvert og eitt ykkar að kynna ykkur reglur þeirra sjóða sem þið hafi greitt í og það getur verið ágætt að lesa sér til ykkar réttindi og annað sem snýr bæði að ykkur persónulega og svona í heildina. Svo ég sagði hérna í upphafi þá eru þessi mál það flókin að maður kannski veigra sér við því að gefa þeim þann tíma sem þarf fyrir en maður horfir fram á það að maður sé komin á þann aldur að kannski vilja maður fara að fá eitthvað tilbaka sem að maður hefur greitt. Það geta verið alveg gríðarlegar fjárhæðir og þær eru ekki gefnar sem fyrir segir. Nú lífeyrisgreiðslur eru verðtryggðar. Það náttúrulega þarf að vera þannig en eiga síður þá hefur verið tekist á margt kemur að útborgunum en ég ætla að láta þetta duga af inngangi þessara þátta og eftir andartak kemur hér Eiríkur Jónsson. Hann formaður, fyrrverandi formaður Kennarasambands Íslands. Ég nokkuð vissum að þau sem eru á mínum aldri í hópi áhörfenda, þið kannist við hann. Hann ætlar að ræða rimmu við Friðrik Sófusson hér á eftir.
og ég held að Ögmundur Jónasson komi við sögu og fleira. Eftir andartak Eiríkur Jónsson. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. En hingað kominn fyrrnefndur Eiríkur Jónsson sem eitt sinn var hjá Kennarasambandinu. Þið kannist við hann. Vertu velkominn, Eiríkur. Já, takk fyrir. Þú ætlar að segja okkur frá rimmu liðins tíma, kannski einhverju sem við getum kallað ögur stund. Já, þegar ég hugsa lífeyrismálin þá þekki ég náttúrulega best til lífeyriskerfisins og opinberum markaði. Já. Og það elsta kerfið, elsti grunnurinn að því alveg frá 1921 eitthvað svoleiðis og hefur þróast í áranna rás. Og það var alltaf ákveðin barátta að verja þessi réttindi sem að sjóðfélögum voru tryggð. Já. Og ég kem inn í sem formaður Kennarasambandsins 1994. Já. Og þá tók einmitt við gríðarlega mikil barátta. Þáverandi fjármálaráðherra Friðrik Sophusson var með frumvarp í smíðum sem hefði í raun og verið kollvarpað algjörlega kerfinu. Er það svo? Já, það er þannig að réttindaskerðingi sem var boðuð, það var búið að kynna þetta frumvarp, ég held að það nú ekki verið lagt formlega fram, réttindaskerðingi samkvæmt í frumvarpi var gríðaleg. Ég man það, ég reiknaði það út frá sjálfum mér eða þeim sem voru svipaðri stöð og ég. Ég var aðilega að sjóðnum greiðandi inn í sjóðin í 39 ár. Og þegar ég hætti þá átti ég 68% rétt af mínu launum. Já. Ef að frumvarpið hefði orðið að lögum þá hefði ég átt 48. Það er að segja skerðingu upp á 20%. Félögin sem sagt BSRB, Kennarasambandið og BHM, við lögðum í alveg gríðarlega baráttu gegn þessum hugmyndum. Það voru fundahöld all land og endurinn var sá að þetta frumvarp var ekki lagt fram og var þarandi ekki að lögum. Í framhaldinu þá fór á stað vinna þessara 3 samtaka og fulltrúa fjármálaráðherra þar sem var samið nýtt kerfi fyrir opinbera starfsmann, svo kallað A-deild. Það var gengið út frá því í byrjun og allan tíman að réttindin í nýja kerfinu yrðu sambærileg því gamla og fólk sem væri við störf, það hefði val það hvort að það væri áfram í gamla kerfinu eða færi yfir í nýja kerfið. Og sem sagt nýja kerfið gerði ráð fyrir því og það er þannig að inn í það eru greidd 15,5% af öllum launum og þannig var þetta áfram og ég held að ef að þetta hefði ekki verið gert, ef ekki tekist, þá er mjög líklegt að almenna kerfið hefði ekki náð jöfnuði upp á við. Já. Við vorum alltaf á því að jafna réttindin upp á við og það var oft tölver barátta milli okkar og Alþýðusambandsins þessi mál en þetta tókst sem sagt. Er þetta þá einhver svona harðasta rimma sem að þú manst eftir? Já, ég er allavega hvað stoltastur af þessu vegna þess að ég held að af því að þetta tókst þá fóru félögin á almenna markanum að leita upp á við og ég held að það með segja það að sem sagt viðbótarlífeyrissparnaðurinn sem kom heimildin til þess að borga 2% og fá 2% frá launagreiðanda. Það var ákveðin jöfnuð í því en þá hófst náttúrulega upp hjá okkur hinum að baráttan fyrir því að ná þessu líka. Það er að segja þessum möguleika á séreignarsparnaði og það tókst að ná því í gegn og það hafði síðan í för með sér að Alþýðusambandsfélögin eða fólk á almennu vinnumarkaði að það náði samningum að hækka iðgjöld inn í almennu sjóðina upp í 15,5 þannig að núna má segja að það séu jöfn kjör hvað þetta varðar að allir eru að borga 15,5
En sko, þetta náttúrulega ekki eina rimman sem hefur verið háð, það sem hefur komið, það eru stórsjóður sem hafa orðið í langri sögu. Hvað vakti fyrir fjármálaráðherra Friðriki Sophussyni þarna 1994? Vantaði ríkið meiri pening eða? Já, sko, það var alveg greinilegt að gamla B-deildin, hún var undir fjármögnuð og það vissu allir. Það stafaði náttúrulega því að alveg fram til 97 þá var sem sagt eini fjárfestinga möguleiki lífeyrissjóðs starfsmanna ríkisins, það var að kaupa ríkisskuldabréf. Getur hann skýrt B-deildina skilgreint? B-deildin þessi gamla deild sem þar sem voru greidd 10% af grunnlaunum inn í deildina. Og síðan var það þannig að launagreiðandinn bar í raun og veru ábyrgð á lífeyrishækkunum þegar að fólk fór á lífeyri. Og það var bara ekkert lagt fyrir í þessu sambandi. Svo það ýmsir samverkandi þættir líka sem að þarna koma til. Og ég hugsa til dæmis að einn þáttur sem var mjög afgerandi sem að kemur reyndar í kjölfari á þessari rimmu, að þá farið að færa yfirvinnu inn í grunnlaun. Það var mjög algengt að stjórnendur væru með fasta yfirvinnu. Af henni var ekki greitt í lífeyrissjóð, frekar en annarri yfirvinnu. Og þarna á árunum í kringum 2000, fyrir og upp úr 2000, að þá hefst þessi vinna að færa þessa föstu yfirvinnu og alls konar sporslur inn í grunnlaun. Það gerir það verkum að grunnlaun snar hækka án þess að heildarlaunin hækki. Og á grundvelli svokallarar eftirmannsreglu þá hækkuðu náttúrulega allir lífeyrisþegar sem þessu nam. Og það eru alls konar þættir sem ollu því, bæði vangreiðslur inn í sjóðin og þessi staðreind urðu þessu valdandi að sjóðurinn var ekkert sjálfbær, þannig að það þurfti að grípa til einhverja ráðstafana. En sem sagt, niðurstaðan var þessi, það var búið til nýtt kerfi og fólk fekk val, sem sagt, var að taka ákvörðun þarna bara á mjög skömmum tíma eftir breytingu, hvort það vildi vera áfram í gamla kerfinu eða hvort það vildi fara yfir í þetta nýja. Hvernig hefur þér svona í áranna rás fundist umræða álitaefnin í kerfinu? Í fyrsta lagi erum við ekki bara að tala allt og lítið þessa, hvað þeir? 8.500 milljarða? Jú, í sjálfu sér þetta gríðarlegar upphæðir sem að þarna eru til varðveislu og umfjöllunar og kannski það nú þannig að það er alltaf mikið svona alls konar sleggjudóma. Það eru mörg atriði í starfsemi lífeyrissjóða sem að hefðu mátt fara betur í gegnum tíðina, en það er líka margt sem var ágætlega gert og íslenska lífeyriskerfið er með þeim bestu í heimi og en svo er þetta sko deilan fjárfestingar og deilan það hvort að atvinnurekendur eigi að eiga fulltrúa í stjórnum eða hvort að stjórnir eigi að vera kjörnar beint af sjóðfélögum. Þetta er eilíðar þrætumál og verður sjálfsagt áfram. Það var í raun og veru, mér fannst það alltaf eðlilegt meðan að gamla lífeyriskerfið hjá ríkinu var í gildi að ríkið ætti fulltrúa í sjóðstjórninni einfallega vegna þess að ríkið bar bakábyrðina og bara ábyrð á því að fólk fengi greiðslur í samræmi við lög og samninga. En jújú, það er auðvitað þannig að þessi mál þurfa að vera í umræðu og þau þurfa að vera í gagnrýni umræðu og fólk þarf að vera tilbúið að taka gagnrýni sem að setur í stjórnum. Svo það er náttúrulega sko kerfið hefur gengið í gegnum svo margar breytingar og það er til dæmis eitt sem gerist eftir að ég hætti. Það byrjar kannski þarna 2004 minni mig þegar almenni markaðurinn ákveður að fara út í aldurstengt lífeyriskerfi. Það var í raun gert alveg án þess að það var ekkert samráð á milli markað og það var ansi oft að mínu viti að Alþýðusambandið tók einhver skref og ætlaði svo til þess að við kemum á eftir. Þegar að tekin ákvörðun þetta aldurstengda kerfi sem er grundvallar bara bylting á jafnri ávinnslu og er sett fram á sínu tíma til að reyna
að tryggja það að sjóðirnir verði svona sjálfbærari en þannig að opinberir starfsmenn voru í raun og veru þvingaðir inn í það kerfi og það gerist ekki fyrir einhver held í 2017, það er eftir að ég er hættur að skipta mér að þessu, að þá sem sagt ákveðið að gera þetta líka á opinbera markanum og það var hellingsrimma innan samtakana en það sem er þó staðreind í þessum málum að það er nánast útilokað að reka aldurstengt kerfi og jafnávinnslu kerfi hlið við hlið. Og vegna þess að í þessu aldurstengda kerfi þá er þetta ávinnaði mun meiri réttindin inn fyrir helming starfsævinar á meðan að síðari helmingurinn skapar miklu minna. Rökin, eðlileg rök, það sem þú borgar inn tvítugur, það varðveitist miklu lengur og ávaxtast miklu lengur heldur en það sem þú borgar inn 60. Ef að þessi kerfi hefðu verið rekin hlið við hlið, þá hefði verið hægt að spila á það er að segja að ráða sig í vinnu þar sem að aldurstengt kerfi væri í gangi fyrir hluta starfsævinnar og færa sig svo yfir í jafnvinnslu kerfi seinni hluta og þetta var innan okkar raðið í kennarsambandinu það sem að til dæmis sveitafélagarsjóður þar sem leikskólakennarar borgin í með aldurstengt kerfi grunnskólinn var með jafnávinnslu kerfi þannig að kennari hefði geta tekið fyrirhluta starfsævinar í leikskólanum og áunnið sér þessi hærri réttindi og farið svo yfir í grunnskólan og farið inn á jafnvinnsluna. Þannig að þessi kerfi, alveg saman hvaða skoðum menn hafa á þessu, að þá hefðu þessi kerfi tvö aldrei geta fungerað saman. Nei. Að mínu viti. En þegar þú varst í þessum bransa, þú hefur væntanlega verið í samnorrænu starfi og kannski evrópsku, ég þekki það ekki. Hvernig, þú segir að Íslendingar búi veitt besta lífskerfi í heiminum, eru við ekki líka bara að borga meira í... Jú, sjálfsagt allt byggist þetta á tvennu, það er að segja þetta byggist á innborgunum og ávöxtun. Ég hef ekki alveg stöðun á þess í dag en meðan ég var í þessu þá var alltaf litið til hollenska kerfisins sem svona flaggskip eða mjög gott og við vorum þar skammt á eftir. Hvernig var það, manstu það? Hvernig kerfi sjálft er. Já, þú veist, að Holland hafi verið flaggskip. Já, það bara, þú veist, þegar var verið að skoða til eignis lífeyrissjóða sem hlutfalla landframleiðslu og annað þess að þá komu þeir yfirleitt hvað best út. Já, ég skil. Svo er náttúrulega norski olíusjóðurinn og allt þetta. Við tökum Noreg svolítið út fyrir svega. Já. En þetta er náttúrulega svo er náttúrulega alls konar hremmingar sem hafa gengið yfir kerfið eins og hrunið 2008 Þá var nú komið mikla gagnrýnisraddir á að opinberu sjóðirnir hefðu ekki þurft að skerða réttindi í framhaldi af hruninu sem er alveg rétt á meðan að almennu sjóðirnir hefðu þurft að gera það en þá gleymdist það að á árunum fyrir hrun þá voru almennu sjóðirnir að hækka réttindi á grundvelli ykkur sem reyndist síðan kannski bara vera loftbóla þannig að þú tekur hækkaninnar fram að hruni og svo lækkaninnar þá kom í ljós að opinberu sjóðirnir voru trúlega þeir sem að sjóðfélagar þeirra sjóða voru trúlega þeir sem að fóru verst út. Já, þannig að ólíkum tímum getur verið misgott að vera annarkvort í almenna kerfinu eða... Já, þannig var, en það ætti núna að vera mjög svipað. Að vísu er það þannig að það er ennþá hópu fólks sem er á lífeyri sem að tók lífeyri elsta B-deildarkerfinu hjá LSR og það er ennþá fólk sem er í A-deild LSR og svo er það fólki sem hefur komið inn eða valið það að flytja sig yfir í aldurstengda kerfið þannig að það tekur alveg heila kannski rúmlega heilan starfsaldur að breyta lífeyriskerfi þannig að allir sem í því eru sitið við sama borðið nema þú takir og skerir þá sem eru í starfi og þá sem eru á lífeyri og ég held að það er nú eitt af því sem að ég held að ríkið hafi misreiknað sig á þegar átti að
eins og ég kallaði stundum slátra opinberu sjóðnum hérna kringu 95. Það var að það voru svo margir lífeyrisþegar sem hafðu ekkert annað að gera heldur en að djöflast í þingmönnum og ráðherrum yfir þessari mannvonsku sem að það voru þúsundir mannar sem að vöknuðu bara upp og fenguðu þarna verkefni og lögðu alveg gríðarlega mikið af mörkum til þess að okkur tækist að verja þetta. Þú er semst að segja það að með virku lýðræði, með því að djöflast í stjórnvöldum, þá uppskerum við stundum eins og við sáum til. Við getum gert það. Það kostar oft alveg hellingsvinn og hellingsskipulag, en er það ekki bara parturinn af því að búa í lýðræðisríki, að það er hægt að hafa áhrif á stefnu stjórnvalda hverju sinni og þarna bara held ég að skynsemin hafi ráð og ég er alveg klár á því að ef að hefði náðst að berja þetta niður hérna 95-6 þá væri ekki verið að borga 15,5 inn í lífeyrissjóðuna heldur eitthvað lægra og þá væri spurningin sko hvað áhrif hefði það á Tryggingastofnun? Við nefnilega reyndum reikna það út einhvern tíman hvað var 2014 man ekki nákvæmlega ártalega þá fengum við talnakönnun Benedikt Jóhannesson til þess að reikna út fyrir okkur hvaða áhrif það hefði ef að lífeyrisréttindi á opinberum markaði yrðu færð niður á það sem að var á almenna markaðnum. Og þá kom í ljós samkvæmt útreikningum hans að 40% af skerðingunni myndi koma útgjöld á Tryggingastofnun. Það er að segja lækkunin, það er fólk sem að áður fekk kannski lítið eða ekkert frá Tryggingastofnun ef að lífeyris þeirra hefur verið lækkaður að þá hefur það fólk öðlast rétt hjá Tryggingastofnun þannig að sparnaðurinn var kannski ekki nema rúmlega helmingur af því sem menn héldu ef að tekið væri tilliti bæði þess og skatta og annara þáttar sem hafa áhrif og þetta fannst okkur vera ansi merkileg niðurstaða. Já, hún er það. En heldur að sé ekki gengið svolítið langt í skerðingum og öðru svona þegar kerfin ekki að tala saman? Jú, sko, það er margt mjög sorglegt ef maður horfir á, mér finnst það til dæmis svakalega, sorglegt að horfa upp á það að fólk á lífeyri sem að kannski hefur ekki háan lífeyri úr sínu sjóðu og er að fá frá Tryggingastofnun, ef að það getur nurla saman nokkrum krónum að það skuli fá bakreikning frá Tryggingastofnun, að það skuli ekki vera einhver sveigjanleiki í þessu, þetta er mjög ósanngjarnt. Hvatakerfi til að bjarga sér aukalega? Já, þetta er yfirleitt fólk sem að hefur kannski ekkert rosalega mikið á milli handana og er að reyna að bjarga sér. Þetta er sko fólk sem er með góðan lífeyri, það er ekki að fá neitt frá Tryggingastofnun og það fólk getur, ef það hefur alla sína greiðslu frá lífeyrissjóði, þá getur það bætt við sig eins og það vill. En fólki sem er versett og fær lágar greiðslu frá lífeyrissjóði, uppbætur frá Tryggingastofnun, að því eru raunverulega alla bjargi bannaðar. Þau eru ansi mörg álita efnin. Já, þau eru það. Ég er eiginlega bara svolítið hissaður líka að þetta kerfi hafi lifað sko, af því að við, til dæmis með nýfrjálshyggjunni, þá var svo margt sem vék og allt átti að vera sniðið að þörfum frelsis einstaklingana og svona miðstýrðar ákvarðanir, það er væga sagt, hættu að vera í tísku og það var mjög margt sem að vék í rauninni á því skeiði og manni finnst ekki alveg sjálfgefið að þetta kerfi hafi haldið. Nei, það er alveg rétt sko. Og það er náttúrulega nýfrjálshyggjan, það var það sem að réði þessari tilraun hérna miðjan 10. áratuginn. Það var Thatcherismin og það var Nýja-Sjáland og alls konar furðuverk sem að spruttu upp. Svo er náttúrulega eitt sem að fólk þarf að hugsa aðeins. Það er þessi séreignarsparnaður. Ef þú getur valið að taka hluta af samtryggingunni og færa yfir í séreign, margir eru hrifnir af því sko, að hugsa alltaf sko, þetta erfist, eða þú veist, ég ræð þá hvernig ég nota þetta. En þá það líka að hafa það í huga að þeir sem eru kannski á mörkum þess að fá greiðslu frá Tryggingastofnun, þessi að lífeyririnn er á þeim mörkum, ef að það fólk tekur ákvörðun
að færa slatta af samtryggingunni inn í séreign sem það ásjált og erfist, þá það leið að kveikja kannski rétt hjá sjálfur sér til að fá greiðslu frá Tryggingastofnun. Þú lækkar samtrygginguna og lækkar þar með ævilanga lífeyriðinn og ef þú lækkar hann þannig að þú fyrir niður fyrir þessi mörk, þá áttu kannski rétt á því að fá greiðslu frá Tryggingastofnun. Og það spurning, það sanngjarnt? Akkurat. Svo ég líka reyndarvarandi séreignarsparnaðinn. Þegar það var tekin þessi ákvörðun að það mætti nota séreignarsparnaðinn skattfrjálst til að greiða inn á húsnæðislán eða kaup á fyrstu íbúð. Mér hefur svolítið misrétti eða misræmi í hvað með fólki sem var nýbúið að skipta íbúð, var nýbúið að kaupa aðra íbúð. Og svo var líka eitt, þetta gerist náttúrulega í framhaldar hruninu og nú veit ég ekki hvort að bankar eða aðri breyti fólk þrýstingi til þess að nota þetta til að borga inn á húsnæðislán. En ef þú tekur séreignarsparnaðinn og færir hann og borgar inn á húsnæðislán, þá getur tvennt gerst. Annars vegar sem þá jákvætt að þú bjargar þinni eign og þú þróa hana og allt í lagi og þá áttu bara húsnæði sem lífeyrir þegar þar að kemur. En svo það hinir sem að gerðu þetta en lifðu ekki af, fóru á hausinn. Þá þessi lífeyrir tapaður en á meðan hann inn í séreigninni þá hann ekki, þá ekki hægt að ganga að honum við gjaldþrot. Þannig að ef einhver hefur verið plataður til þess að nota séreignarsparnaði sinn til þess að borga inn á húsnæðislán í því tilfelli hann hafi í raun og veru ekki átt möguleika á að bjarga sér, þá var það í raun og veru nánast bara rán á lífeyri að mínu viti. Þannig það svo margt í sem það þarf að skoða. En ætli það hafi ekki einhvern tímann orðið umræðan það að ef lífeyrisþegi fellur frá í þann mund sem hann á rétt á töku lífeyris að þá allir þeir peningar sem hann hefur greitt í sjóðin þeir eigi frekar heima hjá fjölskyldu hans heldur en hjá almenningi. Þekkirðu það? Já, þá náttúrulega makalífeyrin kemur hann inn og barnalífeyrin, það fyrir eftir í hvernig sú staða En þetta samtrygging, þetta tryggingarsjóður, þetta við getum þá kannski alveg sagt að ég búin að brunatryggja húsið mitt alveg frá því að ég eignaðist mína fyrstu eign. Það hefur aldrei kviknað í 7, 9, 13. Ef það gerist ekki, ætti ég þá að eiga, ætti þá fjölskyldan að eiga peningana því ég þurfti aldrei að nota þá. Þannig þetta þetta bara spurningin þessa samtryggingarhugsun og enga. Ég frekar á samtryggingarlínunni og finnst hún skynsöm. Mér finnst reyndar séreignakerfið líka gott en það þarf að hugsa svona svolítið hvort að það á að vera þannig að þú getur alltaf tekið út úr því bara og sett inn í húsnæðislánin Þannig að þetta bara eitthvað sem fólk þarf að ræða og fólk hefur, þetta náttúrulega bara sama eins og að fólk velur að fara inn í eða styðja flokka sem að byggja á félagshyggju og eða enga. Þannig að þetta bara nákvæmlega sama sjónarmið sem þarna ræður. Þó held ég að það séu margir á hægrivæng stjórnmálunum sem eru hlynntir því að vera með þessa samtryggingu. Þetta ekkert algilt. Nei. Það annað sem maður hefur sett spurningamerki við, það hvað langt frá manni sem greiðanda til ákvarðana með fjárfestingar og fleira. Ég sagði hérna fyrir í þættinum að Sigurður Ingi myndi ykkur á það fyrir nokkrum árum að það væri flókið og erfitt að eiga peninga. Og þetta hefur svo sem verið lúxusvandamál lífeyrissjóðanna eftir því sem eignir þeirra hafa aukist og þær náttúrulega alveg svakalegar. Við höfum stundum hefum að skrifa fréttir það að þeir hafi tapað 300 milljörðum lífeyrissjóðarnir bara í seinni tíð eða grætt 300. Og þetta eru svo brjálaðslega stærðir
Já, þetta náttúrulega gríðarlega fjármunir sem að þarna og hérna lífeyriskerfið sko, það var oft notuð samlíkingin sko að lífeyriskerfið á Íslandi meðan að erlendar fjárfestingar voru kannski, heimildirnar voru lægri heldur en það eru sko, þá væri lífeyrissjóðirnir svolítið svona eins og rostungur í baðkari. Það væri dálítið og stórir fyrir hérna umhverfið. En jú, sveiflurnar geta náttúrulega verið gríðarlega miklar og þegar að vera að tala afkomu lífeyrissjóða þá það er svolítið merkilegt að þú miðar við stöðuna eins og hún er 31. desember ár hvert. Og þá er skoða hvernig standa hlutabréf, hvernig stendur þetta allt saman. Það verður niðurstaða ársreikninga. 15. janúar er kannski allt önnur staða. Og þessi umræða sem varð á sínu tíma eftir hrunið, að þá var mikið rætt það að hvað lífeyrissjóðirnir hefur tapað miklu. En það var þó þannig að ég man allavega með lífeyrissjóð ríkisstarfsmanna, að ef þú tókst allt tapið, þess að allt sem þú tapaðir á og reiknaði það upp, annars vegar, og svo tókstu allt hitt sem að hækkaði, að þá var hérna niðurstaðan í plús. En það var alltaf fókusera bara á mínusinn. Og það voru margir lukkurittarar sem að slóðu því fram sko, að þeir hefðu aldrei fjárfest í því sem að tapaðist, heldur bara í því sem að skilaði hagnaði. En það getur nú kannski verið svolítið erfitt að hérna, sjá fyrir það. En hefur þú velt fyrir þér hvort það eru einhver samfélagsverkefni sem að fjár lífeyrissjóðunum gæti gengið runnið til? Við erum náttúrulega með hlutabréfamarkaðinn sem er meira og minna allur bólginn og blásinn af þessu fé og það er verið að tala að sjóðarnir fái auknar heimildir, alltaf meira og meira heimildir til þess að fjárfesta erlendis, en það þurfa þær eitthvað að gera. En eru einhver fleiri samfélagsverkefni heldur en við erum að nýta sem að... Sko, sjóðirnir náttúrulega geta verið að kaupa skuldabréfa af hinum og þessum toga sem að nýtast í samfélagsleg verkefni eins og ég man ekki betur heldur en að þegar það var verið að byggja upp inn í Mörkinni sko, hafi til dæmis lífeyrissjóð ríkisstarfsmanna fjárfest í því sko. En þá kemur, sko, sumir hafa viljað að sjóðirnir fari bara beint inn í, fara beint inn í að byggja elliheimili eða hjúkrunarheimili eða annað þess þar. Ég er svolítið efisum að það sé hið rétta. Já, hvers vegna ekki? Já, sko, af því að ef að sjóðurnir samkvæmt lögum þeir eiga ávaxta fé sitt á sem bestan hátt og þá er valla færi þeirra fjárfesta í hérna hjúkrunarheimili með það markmiði að hámarka arðsinn af því sko. Þannig að það er svona, ég veit ekki, ég myndi frekar telja að kaupa á skuldabrifum með öðru slíkum hjá fyrirtækjum sem að væru í þessu. Þá er bara ávöxtunin klár, hvernig hún á að vera. Ég held að gæti skapað ákveðna hagsmunaárekstra. En heldur að sé ekki einhver pólitík og bara á mannamáli spilling í því hvernig stundum er farið í fjárfestingar á vegum lífeyrissjóðanna? Þú veist, eitt umdeilt dæmi er þegar var keypt held ég 6% hlutur í Bláa lóninu eftir að hérna, eldsumbrot voru. Það er ábyggilega hægt að benda á eitthvað sem að betur hefði mátt fara. Nú, ég satt sjálfur í stjórn lífeyrissjóðs starfsmanna ríkisins í 15 ára eða svo. Og þar komu upp ýmis álitamál og þar höfum við sjálfsagt gert einhverja feila og hérna en varðandi spillingu ég kannast ekki við það á þeim tíma að ég hafi flækst inn í eitthvað svoleiðis en rangar ákvarðanir getur maður tekið en sko ef það er talað um spillingu á þessum geira þá finnst mér það vera að þú tekur ákvörðun að kaupa í einhverju sem þú hefur enga trú á og það er munurinn sko, að taka ranga ákvörðun miðað við þær upplýsingar sem maður hefur eða að taka rangar ákvarðanir vitandi það
að þær munu ekki ganga upp. Ég skil þau, en gæti ekki líka verið að það sé svona, hafi verið meiri varúðarregla í sjóði opinberra starfsmanna heldur en sumum öðrum? Nú veit ég það ekki sko, en hérna, þetta var þessi umræða spillingu, mann umræðan þú veist, alls konar bóðsferðir, laxveiðiferðir og alls konar svona. Já, það nóg til þess að sukka fyrir. Já, í raun og veru sko, en sko, þá kemur, ég var að rifja það upp bara eftir að við vorum ákveði ég kæmi hingað að þá var ég myndi að rifja upp sko á þessum 15-16 árum sem að ég var í stjórn, þá ég fór 3 sinnum í ferð til útlanda á vegum sjóðsins, þar sem sjóðurinn borgaði, það er aldrei í bóðsferð einhverja aðila, en ég játa það að mér var einhvern tíma boðið í mat og einhvern tíma var mér boðið í leikhús, einhvern söngleika. Það er nú mínar syndir í þessu. Innanlands fór ég aldrei og lax hef ég aldrei veitt. En ég smeykur að það séu svolítið aðri tímar í dag. Já, það getur vel verið sko. Nú er ég, mínum afskiptum af þessum málum líkur held í 2016. Ég var í nefnd á vegum kennarasambandinu í nokkur ár eftir að ég hætti. Þar sem var verið að vinna því að hvort það væri hægt að búa til einn lífeyrissjóð fyrir alla landsmenn sem var nú ekki, ég held að menn að vera almennt talið að væri ekki rétt þar að segja að setja alla peningana undir sömu stjórnar, en þá var svona verið að tala það að reyna að fækka sjóðum kannski niður í svona 5-7 og það sem allir væri á sama kerfinu. Það tókst ekki þá svo, og endaði síðan með þessari sem ég var að tala áðan með að kerfin voru algjörlega samræmt þegar til framtíðar litið. Einmitt. En Eiríkur, ég þakka þér kærlega fyrir að koma hér að Rauðaborðinu í þennan fyrsta þátt okkar lífeyrismál og búið að vera mjög fróðlegt að kynnast reynslu þinni aftur í tíman og innsýn og þessi rimma þarna frá 1994, það ekkert allir sem að geta hrósað sigri af því að hafa lagt Friðrik Sófusson og þá félaga á þessum árum. Nei, ég var nú ekki einn í því sko. Ögmundur og Páll Halldórsson og allir félagsmenninir. Þetta var bara sameiginlegt verkefni. Og ekki gleyma því að Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga var náttúrulega líka í þessu því að þeir voru með, þeirra sjóður náttúrulega sambærilegur. Þannig að þetta var bara, ég allavega, mér finnst alltaf hlýja mér að rifja þetta upp. Akkurat. Kæra þakki fyrir komuna. Já, takk fyrir. Og sem fyrr segir, kæru áhorfendur og hlustendur, þá höldum við áfram, það verður framhaldsumfjöllun, ég er svona að hugsa þetta sem kannski 1 þátt í viku í, hvað ég að segja, búið til 6-8 þætti með ýmsum sjónarhornum á þetta stóra mál sem varðar okkur öll. En takk fyrir að horfa og hlusta í bili. Við förum í næsta kafla hér á Samstöðinni eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts Bakarí, íslenskt handverk síðan 1834. Allir þættir Samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þá er komið að tónlist hérna við Rauðaborðið. Margir mun eftir myndinni Rock í Reykjavík sem er svona, merkir svona ákveðið tímabil í sögunni, svona síðpönkið eiginlega. Mörgu þykir vænt þá mynd. Í lok aldarinnar kom síðan mynd sem ég veit ekki hvað það margir mun eftir sem hét Pop í Reykjavík. Það var svona, alltaf hafi ekki verið tímabil svona hápunktur, hvað var að kalla krúttkynslóðarinnar. En núna er komin svona önnur mynd, ég veit ekkert hvort að Árni Sveins leikstjóri, þú viljið tengja þetta eitthvað þessum myndum. Goth í Reykjavík. Ekkert beint sko, en þetta er samt alveg áhugaverður punktur hjá þér því að... Titillinn eiginlega neyðir mann til þess að tengja þarna á milli sko. Já. En á móti kemur kannski að allar þessar myndir kannski fjalla er að fanga einhverja stemningu. Þetta er eitthvað snapshot af hverju tímabili.
Ég meina Poppi Reykjavík fangar rosa svona víða skírskotun, en svona, kannski það sem stendur upp úr þar það sem verður síðan Sykamola-kynslóðin eða einhvern veginn svona punk. Já, í Rock Reykjavík. Í Rock Reykjavík, sko. Poppi Reykjavík held ég hafi eiginlega miklu meira verið snúið svona núna ætlum við að meika það. Já, svona... Þetta var svona meik. Þetta var svona meik. Ensími og botlæði og maus. Já. Ég gerði hins vegar... Hvað heitir það fyrirbrigði? Er þetta svona gáfumannabopp? Þetta var eitthvað svona indie rock eða eitthvað, ég veit ekki. En hérna með okkur líka Laufey Soffía sem hvað heitir ekki leikari í heimildamynd, söngkona í Kælan mikla. Já. Gothari þá líklega? Já, kemur bara fram sem hún sjálf. Já. Þú ert gothari? Jú, má segja það. Já. Og þetta er þá skráning á einhverju senu sem í Reykjavík eða á Íslandi? Já. Þú ert frá Selfossi? Ég er alveg líka frá Reykjavík. Já. Sem goth? Já, ég veit ekki, hvað myndir þú segja? Þið svona, eru kannski svona þau sem geta svona helst merkt sig með goth-stimplinum? Já, ég held að þetta sé alveg vítt hugtak, svo sem, en svona öll böndin í þessari myndi ég segja væri alveg með goth, Svona goth element. Já. Þá stundu spyr ég eins og barn, en núna spyr ég eins og gamall maður. Hvað goth? Það er ansi margt. Mikið, bara... Er það tónlistarstefna, er það lífstíll? Bara svona... Hugmyndakerfi? Vibe, hvað segir maður? Stemming. Já. Frá allt séða stemning. Hvað það að lýsa því? Hvað goth? Svona drungakennt, eða ekki? Maður segir það, drungakent, romantíst. Dularfullt, creepy. Veröld næturinnar. Já, ég meina... Hvað lögumál dagsins skildi ekki? Þetta svona kemst fyrst svona upp á yfirborðið svona kannski kringum upp á 80 varðandi, eins og Cure. The Cure, hún einhvern veginn og poppand en færið hana goth stimpil á sig einhvern veginn. Þannig að þetta alveg þaðan og ég veit ekki... Svo það eitthvað sem svolítið svona smart, sko. Svo þetta orðið svona næstu þessu kommersial hjá Marilyn Manson og svona, ekki? Myndi hann flokkast með, þetta ekki verið svolítið verið að spila inn á þetta sem svona, svolítið svona tískufyrirbrigði eitthvað? Jú, eins og allt svona verður. Ég er að spyrja því, þetta ekki svona misfínt þarna inni, sko, sumt? Já, ég meina þú getur auðvitað gengið inn í eitthvað svona rockbúðir í dag og keypt bara goth gallan, sko. Já. En goth líka alls konar, það eru cybergoth og hinir goth og þessi goth og þannig að þetta náttúrulega bara einhver leikur á orðum, sko. En okkur fannst það bara flottur hattur fyrir þetta gengi og líka át af því að kannski, og það sem svona kemur fram í myndinni að það sem svona merkilegt við kannski þetta line-up að kynjahlutfallið eiginlega alveg á haus með við venjulega. Það 14:3 kvennum í vil. Þannig að núna þegar goth gamalt, nokkra áratug gamalt fyrirbrigði, ekki? Og eins og margt í menningun okkar þá endur fæðast hlutir aftur og aftur. Þannig að nú goth að endur fæðast sem kona. Back to you. Ég vil ekki eitthvað staðfesta það, en jú, kannski í þessari mynd þá má alveg horfa á það svoleiðis. Þetta gerðist svona í kjölfarið á viðburði sem var á Íslandi. Já, og bæði viðburði og kannski svona pínu stemningu. Já, það var búin að vera eitthvað mjög karllæg stemming í samfélaginu og það var eitthvað viðburður sem var sem sagt einungis með karlmenn í line-upi af svona 50 manns og Já, og var kynnt svona sem rjóminn úr íslenska rockinu og það voru bara gaurar. Já, og Hvenær var þetta fyrir? Þetta var þarna 2022. Já, er það ekki? Rámar aðeins í umræðu, hvaða viðburður var þetta? Það má alveg segja það. Já, það kemur fram í myndinni, ég er bara búin að steingleyma þetta. Þetta hét Rock í Reykjavík. Þetta hét Rock í Reykjavík, en áttu að vera haldið í Hafnarfirði, Kaplakrika. Og bara kallar. Bara kallar. Já, það var svona mikil Facebook umræða
og þá kom einmitt fram einhverju svona hlutir eins og það væri engar kvenhljómsveitir á Íslandi sem spiluðu rock og að Mammút væru hætt að spila og Kælan mikla spilaði ekki rock og ég svona eitthvað fyndið og við vorum náttúrulega búin að vera á leiðinni við og Mammút að halda svona stórtónleika alveg í einhver ár sko, vorum búin að vera alltaf að bíða eftir svona gullna mómentinu og þetta einhvern veginn kveikti í okkur eitthvað svona, ok, núna er tíminn, nú gerum við þetta og af hverju þá ekki að fá bara til þessu okkur mjög svona háar kvenhlutfalls hljómsveitir. Já, svona aðeins að bæta í. Já, bara til að, þú veist, sína fram og bara, það er fullt af konum á Íslandi að gera tónlist, sko. En voru það hljómsveitir sem voru þá, já, svona á líkum slóðum og þið eða? Já, þetta er allt. Vildi það þannig til að þetta var svona? Við bara töluðum við hljómsveitir sem okkur fannst passa inn í svona line-up, svona goth í Reykjavík line-up. En samt alls ekkert svona innleitt, sko. Nei, við vildum alveg, þetta fer alveg út í punk og alls konar svona, alls konar áttir, myndi ég segja. Við vildum ekki, það er líka svo leiðilegt að fara á tónleika þegar allt hljómar eins. Já, svona einhverja einstefnu, já. En já, þannig að við fengum vind af þessu, ég og Andri Freyr Viðarsson, sem var svona minn makker í þessu, hann var svona framkvæmdastjórinn og sá viðtölin. Og þetta gerist bara mjög hratt, því að það er einhvern veginn að plotta þetta, við fréttum að því og fengum bara þessa hugmynd að þetta væri eitthvað svona áhugaverð plott eða svona atburður í gangi sem okkur finnst gaman að skrásetja. Það reyndist svo að vera. Já, alveg hygglust, en líka hafa mjög fyndið út af því að... Það voru að spyrja heimild að kvikmyndagerðarmenn af því, kannski lendir maður ekkert um því að þarna er spennandi efni sem að reynir svo bara ekkert vera spennandi. Já, ég meina, ég hef alveg startað fullt af verkefnum sem hafa ekki farið neitt, sko. Þetta var gott. Já, þetta var bara mjög ánægilegt og líka át af því að RÚV, þau komið strax borð og bökkuðu okkur upp, þannig að við gátum skotið tónleikana og gert þetta svona almennilega. Og og því að hún var unnin mjög hratt, hún var bara skotin innan við viku og vildi líka gera grein fyrir bara svona stússinu, allt frá því að þurfa að æfa prógramið, hengja plaggutinn, bóka allt þetta sem svona bönd, bara það er skemmtilegt puð, sko. Og hafa það og svo líka bara öll þessi bönd eiga sér svo ólíka sögur og kannski eru pínu svona, hafa ekki kannski fengið þá athygli fyrir utan náttúrulega Mammút eða eitthvað, en svona hafi kannski eins og Kælan spilar meira erlendis heldur en á Íslandi og það er ekki fengið þá athygli að því að þetta eru stelpur eða hvað? Já, eða hvað segir þú, Laufey? Nei, það ekki, ég held að sé bara, íslenska tónlistarsennan er alltaf í einhverju elítu og það er bara sumir einhvern veginn falla út fyrir þennan ramma. Já, það er kannski svona ákveðin tónlist svona, eða það eru margir genera í því, það er hip-hopið og það er popið og svona kannski sem fá meiri útvarpsspilun og ég veit ekki, eitthvað svona, en það er náttúrulega komið úr grasrótinni, þannig að þær eru þar að leiðandi kannski ekki á... Já, þetta er einhvern veginn, okkur tókst að springa út, þú veist, á svona popskala úti, en á Íslandi þá einhvern veginn festust við bara í grasrótinni. Já, popskalinn fyrir þeirra tónlist, hann er actually til í sérstaklega Evrópu og Ameríku, myndi ég segja. Já, Bandaríkjunum og bara hér og þar. En ekki til hér, af því að þetta er of, lítið samfélag. Þröng músík. Á hefrekar heima í milljónasamfélagum. Er það út af því? Það gæti verið. En mér sýnist þetta vera... Við erum alltaf 10 árum eftir á, þannig að kannski er það bara eftir 10 ár. Mér sýnist þetta vera breytast, sko. Ég er að sjá bara endalausan vöxt í, sko, goth, bara tísku og tónleikahaldið á Íslandi núna og svona unga kynslóðin. Ég er alltaf að sjá bara einhverja gothara út á götu núna. Ég er að vona að þetta sé bara að koma aftur inn. Ég er náttúrulega gamall döðuróskrakki og jú, það var svona döðuróksbylgja hjá úlingunum. Ertu ekki búin að vera að sjá þetta? Jú, en ég er að meina allir... Það eru gotharar í MH. Já, en ég er að meina núna er döðurók bara pínu mainstream, sko, 30 árum síðar, sko. Þannig að þetta er alltaf bara, já, svona hlutir þurfa að taka sér pláss og það tekur bara alltaf einhverja kynslóðir fyrir það, sko.
þannig að Laufey getur spilað erlendis og var ekki athygli þar, en þú voru að bíða í svona 30 ár þókvæmlega. Það væsi nú ekkert en að hún að fara sko á föstudaginn til Benidorm að spila sko. Segðu mig frá hljómsveitinni Kælan mikla. Já, við erum sem sagt... Hvað heitir þetta Kælan mikla? Það var bara eitthvað, það er úr Múmínálfunum, þetta var eitthvað flippnafn sem við gerðum þegar við vorum 18 ára, sko. En við erum sem sagt 3, ég, Sólveig Matthildur og Margrét Rósa, og við höfum verið samanlegin frá upphafi. Byrjuðum sem svona punksveit, vorum bara öskur, trommur og bassi. Svo breyttum við, núna er þetta miklu melodískara, það eru synþar og svona prógrammera trommur og ennþá bassi, söngur en svona stefnan er alltaf á einhverju flakki sko. Við erum búin að fara yfir allar tónlistastefnunar örugglega í gegnum þessar 5 plötur sem við erum búin að gera. Á hvað mörgum árum? Á 12 árum. Já. Og erum núna að vinna í sem sagt 7. plötun okkar og já, það er bara mjög spennandi. Þetta er alltaf nýtt sound en alltaf með smá sama goth ívavinnu sko. Svona kjarnin helst. Goth grunnurinn. Já. En þú sagðir að það væri tónlistarsennan, það væri svolítið svona klíka sem ég væri bara inni og þið hafi dinglað þarna fyrir utan einhvern veginn. Hvernig búin að vera í 12 ár? Hvernig hefur ykkur tekist það að vera að búa til músík í 12 ár án þess að svona beint, það er ekki sem að hefur borið ykkur á öxlum sér, ekki sem hefur hjálpað ykkur. Ég bara velta með hvar eru það að spila, hvernig komið út, hvernig náið að því að þið ekki athygli erlendis. Það hjálpaði okkur mjög mikið þegar Robert Smith úr Cure uppgötaði okkur og hann bókaði okkur alveg 3 tónleika með The Cure og öðrum svona stærri böndum og það alveg opnaði mjög stóra dyr fyrir okkur og svo erum við bara með mjög gott bókunarfyrirtæki úti og já, sem þið náttúrulega hefðu kannski ekki fengið nema út af þessar athygli og þannig að þetta er svona keðjuverkun. Þetta er eitthvað svona keðjuverkun, já, og við erum bara búin að vera mjög happy, boltinn er búin að rúlla mjög þægilega fyrir okkur erlendis á meðan að þetta er alltaf svolítið svona maður er svolítið að vinna fyrir sjálfum sér á Íslandi meira DIY alltaf hér en það er líka bara ógeðslega gaman og þessir tónleikar sem við gerðum með Mammút það var algjört svona DIY við bara þið gerðuð allt gerðum þetta bara saman En einhver leiti fjallar Rocky Reykjavík hérna haustamyndin þetta að fólk er að búa sér til eiginlega senuna á leiðinni ég held, er það ekki þannig í myndinni sem að setningin er sögð þannig það er ekki máli hvað þú getur heldur hvað þú gerir. Jú, það er. Og það er svolítið hana, þannig að þið hafið þurft að búa eiginlega til ykkar hérna, en meðan að erlendis að þá voruð þið uppkvötaðar. Já, við unnum alveg fyrir því fyrst sko. Fórum að marga erfið að túra fyrst. Það þurfti alveg að túra í lestum með plastboka og svona. Já, þetta er aðeins byrjað að vera betra, en það tók tíma sko. Já. Ég held að Grikkir til þess forna hafi sagt að þú leggur þig fram og reynir að skapa þér þína framtíð en þú þarf líka að vera heppinn. Þannig að þið hefði einhver leiti verið heppinn að reka á fjörur áhrifamanns sem þetta opna til fyrir ykkur. Já, ég meina, það má alveg fara það inn í jöfnuna sko en heppnin er alltaf mjög óskilgreint atriði sko. Hann hefði kannski Hann hefði ekki séð þar eða hefði ekki lagt sér fram áður. En það reyndist fyrir mig góða tónlist, þannig að, já. Það þýr ekki hanga á kaffibannum og býða eftir að vera uppgötaður. Það er víst, ekki. Hvaða aðra hljómsveitir eru í myndinni? Það er hljómsveitirnar Gróa, Börn og Mammút. Og þetta eru líka bara svona, Gróa er hvað, svona yngsta bandið? Já, þær eru... Já, kannski yngsta bandið en samt búin að vera mjög duglegar og alveg bara eru líka byrjaðar að springa út erlendis. Það er alveg á flegi ferðin núna Alltaf eitthvað að túra og vinna sko og já, og svo eru Börn búin að vera náttúrulega alveg jafn lengi og við í senninni allavega og en eru meira kannski eins svona hárri meira í punkinu Já. Og
eru bara svolítið í grasrótinni og bara fíla það. Og svo náttúrulega mammút sem aldursforsetinn sem var svona kannski svolítið eins og að halda upp á afmæli sitt eða eitthvað. Það var alltaf held ég 20 Já, þetta var svona, mammút var 20 ára og við vorum 10 ára. Og við erum alveg svona vina hljómsveitir og vorum búin við ætluðum alltaf að hafa tónleika, sko við vissum það Kælan og mammút. Yrðu að mætast. Yrðu að, gera eitthvað saman og svo einmitt fannst okkur bara fullkomið að fá börn og gróu í þetta. Það eru náttúrulega bara meistarar upp til hópa. Þannig að það fullkomnaði line-upið. Já. Þið byrjuðu eitthvað staðar nálægt punki og þróið svo yfir í eitthvað sem gæti kallast goth. Já. Hver munurinn hann? Þegar þú ert í punki, svo hreyfist eitthvað aðeins og komin í goth. Hver eðlismunurinn þarna? Hver munurinn? Þetta náttúrulega bara svolítið svo tímalínan í sögu tónlistar. Nei, ég veit ekki. Já. Mér finnst alveg aesthetíkin eiga, þú veist, eitthvað sameiginlegt í rauninni. Já, þetta sprettur einhvern veginn upp úr því sama, sko. Já. Sem hvað? Bara eitthvað svona tregi og drungi og slíkt, sko. Kannski að punkið sé aðeins svona aggressívara og svo gothið aðeins romantískara en svona með sama kjarna. Poppið náttúrulega einhver leiti meira minna og rockið, svona sungið út úr úlingaherbyrgi fyrst maður stundum, svo textatir þannig. Jú, ég meina, þú getur meira sér sagt sko að mikið af þessu early 60s poppi sé með gothað. Það mikil angist í textunum, sérstaklega. Það náttúrulega mikil angist í úlingaherbyrgi. Sko. Já, það tín angst, sko. Já. Þetta náttúrulega kemur allt bínu það. Þannig að punkið væri þá svona svolítið reitt herbyrgi. Á meðan að væri svona, þú segir að gothið sé blíðara, sko. Já. Já, meira kósi. Já, kannski að það svona tregafyllra, myndi ég segja. Já, blúsara. Já. Það er gaman að fá svona landakort að þessu, sko. Já, þetta náttúrulega bara, einhverja eiginlegar spekulasjónir, en ég held að þetta bara liggi mest hjá hlustandarum, sko. Það verður bara skilgreinandi að vera sjálf að þig. Áður tölum við hvernig myndin sýnd þegar það til Benidorm. Heyrðu, já. Sem ekki svona goth-legu staður, það? Nei. Eða það kannski orðið það? Það var ungur að Benidorm bara fróða, held ég. Já, það eru afkýmar eins og allstaðar. Greinilega, nei, þetta er eitthvað geggjað gothafestival í Benidorm. Þannig að það er Chameleons verða, Clan of Cymox verða, þetta verður algjör goth-veisla, sko. Og já, við erum að spila þar bara núna helgina. Og þetta er ekkert einstæmi, þetta er mjög vinsælt. Einhver svona skemmtifferðarskip í Karabíska hafinu með eitthvað goth-veislu eða döðurokksveislu. Það er líka, mér finnst sko að fólk á svona stöðum þar sem sólin skín, það elskar goth, af því það er eitthvað svona að leita í einhverja andstæðu. Þarf að leita aðeins í skuggan, sko. Já. Því að of mikil sól gerir þið náttúrulega bara klikkaðan. Já. Það getur verið minnað á netinu því að svo erfitt að horfa þegar í sól á skjáin. Það getur líka verið það. En hérna heima, stundum við að tala svona svona senur. Og það, ég veit ekki, þróaði svolítið út frá því að það er bara fáir tónleikasalir. Það er líka í leikhúsinu, það er að vera að loka alls konar það sem var hægt að hafa svona hliðarsenur, bara kannski út af bara túrismannum og einhver svona uppgangi sem er þarna, allt í einu allt húsnæður og svo dýrt, þannig að áður það sem að listafólk gæti einhvern veginn komið sér fyrir einhver staðar og búið sér til svona hliðarveruleika, svona counterculture einhvern. Að það er svona sem minna að þessu í dag, heldur en það hefur eiginlega oft verið. Já, ég meina það er bara allir að tala um það. Það er ekkert eins, það er bara staðrind og þess vegna hafa alls konar staðir einhvern veginn sprottuð upp en því miður svona kannski líka horfið vegna ákalls þetta. Ég meina stærsta höggi fyrir Reykjavík sem tónlistarborgin Reykjavík var náttúrulega þegar NASA-salurinn var eyðilagður. Því að það var svo góð stærð og þetta Og það er ekki hægt að nota það núna? Nei, þetta er náttúrulega undir hóteli og dýrt að leiða þetta? Já, þetta er náttúrulega bara einhver svona, í raun og veru einhver svona hálfgjör leikmynd af því sem það var, en
En já, þetta pínu svona staðan, ég meina, þú getur væntanlega að vitna það. Hvað spilið þið? Hvað spilum við? Hér heima þá? Já, þegar Storti spurt. Þetta orðið svolítið svona, við vorum ofta að spila á Gauknum, sko, en hann farinn núna. Farinn í hvað? Bara... Hundskjaft? Þessu var bara öllu breytt og það ekkert það sem þetta var. Og svo þetta, þú veist, það allt bara eitthvað að loka, en við ákveðum að halda þessa tónleika í myndinni, í Gamla bíó. En það myndi ég segja alveg svona spari. Það ekki, maður getur ekki verið að halda tónleika í Gamla bíó hverja helgi, sko. Því það svo dýrt að leigja það? Já, dýrt að leigja og maður þarf að leigja inn öll ljósakerfi og svona dót, sko. Og þetta alveg ákveðið fyrirtæki að gera það. Og auglýsa mikið til þess að fylla svona stóra sal. Þetta útgerð. Við fylltum þetta nú þarna á tónleikunum og það bara ótrúlegt, fannst mér, en gaman. Það var maður sem sagði mér að við haldið tónleika í Norðurljósunum í Hörpu, fulla sal, hann kom út bara 0. Það var svo dýrt, sko, það þurfti að borga fyrir allt, sko. Það þurfti að borga fyrir að flytja flíl, kostar 60 skall. Og svo þannig það ekki hægt að fá pening út úr því að halda. Nei, líka, ég meina, eins og Harpa er nú alveg frábært hús og allt það, það var náttúrulega líka, var mikil svona rauðningsáhrif frá henni og einhvern veginn að ætla að hún myndi einhvern veginn taka við sérstaklega einhvern svona grasrótarviðburðum sem náttúrulega bara ekki málið og fyrir utan að... Hún frekar ítir undir svona eitthvað svona reunion, minningatónleika og það sem verið 70 og flytja inn poppljóstir sem voru vinsalar 1980 og þar hundur guttunum. Þannig að hún ítir frekar undir eitthvað svoleiðis heldur en raunverulega svona virka tónlist. Það er búin að vera einhverju viðburðar núna samt þarna, hvað Já, þau eru með eitthvað svona að reyna að vera með eitthvað svona grásrót en stemningin þar inni bara eins og að vera í Kringlunni eða eitthvað. Það einhvern veginn fer voða illa við grásrótuna. Já, þú veist. Þannig að... Það ekki gott að vera gott í Hörpu? Jú, örgulega. Það vantar allavega vöntun á svona minni og miðlungsstöðum sem að grásrótabönd geta komið fram á auðveldlega. Og það vantar bara meira af, þú veist, virku tónleikahaldi í Reykjavík. Og ekki gleyma því að staðinir, þeir eru líka stemning. Það allt annað að sjá hljómsveit í sínu náttúrulega umhverfi. Já, segjum það. Gaugurinn er farinn og þið getið svona spari verið í Gamla bíói. Hvað annars þar? Það náttúrulega Iðnó líka. Iðnó er mjög fýtt staður en það líka alveg smá fyrirtæki að halda tónleika þar. Já, ég veit það ekki. Það er núna svolítið tónleikar búin að vera í smekkleysu undanfarið og það endur alveg mjög fýtt staður og ég vona að það kannski verði bara meira af því. En svo líka bara... Það er rosa þröngt eða ekki, það er bara hljómsveitin eiginlega bara... Jú, einmitt, en það er bara vöntun á þessu. Það er náttúrulega bara staði af öllum stærðum en bara aðalega að það sé eitthvað svona flóra í þessum rýmum. Já, það er nógu hljómsveitum, það er bara upp á hvar geta þær verið. Já, sko, ég náttúrulega gert margar svona tónlistartengda myndir og ég gerði til dæmis eina mynd sem heitir Backyard, hún kom út 2010, sem það fyrir 15 árum síðan og það var svona í kjölfar hrunsins, hún tekið upp 2009 minni mig og á þeim tíma þá var allt morandi í stöðum og plásum. Það var svo mikil gróska. Og út af að hún nefndi krútkynslóðina, ég held að sú mynd sé miklu meiri portrett af hápunkti krútkynslóðarinnar heldur en hitt sem það nefndi. En allavega, bara svona að segja mun að á þessum 15 árum þá hefur svona landslagið gjörbreyst. Það er í myndinni Popp í Reykjavík, þá kemur náttúrulega Björk fram og Guðskus, Bangang, Ensími, Móeiður, Aria, Kvarasi, Maus, botlega. Svona ef eitthvað vill raða sig inn í kynslóðir. Akkurat. Manstu eftir þessu? Já. Svo, við höfum unnið mjög mikið með Bangang við Kælunni. Gerðum eina plötu með honum. Já, með Barða. Já, með Barða. Sem er svona Kamiljón og getur unnið með öllum einhvern veginn, eða ekki? Já, hann er alveg góður vinnur okkar og samstagsmaður
í tónlist sko. En svo, jú, ég þekki allir þessu band sko, ég ólst upp svona í kringum þetta. Þetta var verið að spila þegar þú varst bara barn eða? Já, barn og úlingur. Herðu, en myndin, hún verður sýnd á RÚV, en það verður forsýning. Já, hún á dagskrá annan í Hvítasunnu, sem á mánudaginn 9. En við ætlum að halda smá forsýningu núna á 5. kl. 7. Og það bara ókipis inn og öllum boðið. Já, þetta bara boðs, þetta bara meðan húsrúm leyfir. Við erum bara að kickstarta í Bíóparadís. Við erum bara að kickstarta Hvítasunni hérna í bænum. Hefur þú séð myndina? Ég hef séð hana einu sinni, en það er langt síðan, af því að það eru náttúrulega komin 3 ár síðan við gerðum þetta, þannig... Já, hún var kláruð þannig að janúar eftir þetta, já, hún var kláruð 23. Já, þannig ég byrjun árs 23, bara hún kláruð og svo höfum við bara þurft að bíða. Ég er bara mjög spennt að sjá þetta aftur og svona endur upplifa tónleika. Og þetta ekki svona 2/3 bara tónleikar og 1/3 eitthvað spjall? Nei, og bara þetta bara svona, já, sambland af því að heyra sögur hljómsveitana og og upplifa þetta stús og tónleikana sjálfa í einhverjum hlutvöllum. Ég veit það ekki. Svona myndir eru oft allavega 50-50. Það maður er í bíóinu og bara á tónleikum svona. Já. Maður er að hlusta á sögu en síðan sko, lögin ekki klift, þau ekki í bakgrunni. Nei, minna að vera að gefa lögunum sem þú velur eitthvað respekt, sko. Ef þól ekki þetta, þá... Þannig að það er áhugavert fyrir þá sem að vilja kíkja á gossennuna sem að er erfitt að hitta því að staðirnir loka og það verður alltaf erfiðar að rata á tónleika. Já, ég vona bara að komi sem flestir á 5. daginn og þeir sem komast ekki kíkja á RÚV. Þeir geta hort á hana á mánudagskvöldið eða bara átt hana inni og hort á hana í sumar, í blíðunni. Herðu, Árni og Laufey, takk fyrir að koma hingað. Bara takk hérlega fyrir Segja okkur frá þessari mynd og þessari senu í Reykjavík fyrst og fremst. Já. Vistu við. Takk. En þetta eru lokin á Rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem hingað komið og Birni og Sigurjóni og Oddníu sem hafa verið með viðtöl hérna. Ég þakka Laufeyju Líndal fyrir að taka upp og senda út og ykkur þakka þið fyrir að hlusta og breyta þessu samtali í fjölmiðlum. Minni á að þið hafið byggt upp samstöðuna, byggt upp dreifikerfið með því að segja vinum að vandamennu frá efni sem ykkur líkar hérna, sagt frá því að setja finna okkur á Facebook og YouTube og öllum hraðarsveitum í útvarpinu á Stór-Höfuðborgarsvæðinu 89,1 en það má líka segja þær útvarpsendingar á spilarann. Spilarinn er á netinu, spilarinn.is en spilar líka app sem maður hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna allar íslenska útvarpsstöðvar, hvað sem er í heiminum. Svo eru komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppin að skipta við síman, þar eru númer 5 á fjárstýringunni. Það sem að drífur samstöðuna þó fyrst og fremst áfram er sá hluti áhorfenda og áheyrenda sem hafa gerst áskrifendur. Þú getur slegið því þannig hóp og tryggt það að samstöðinni lifi og dafni með því að fara inn á samstöð.is, þar er hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir 2.750 krónur sem er grunnáskriftin sem mér er það sé lágt verð með það efni sem við búum hérna til. En þú mátt borga meira og þeir sem kjósi getur látið áskriftina að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er fjölmiðill í eigu ykkar áhorfendur góðir. En þetta er komið gott í bili, ég segi góða nótt og svo sjáumst við aftur hérna morgun kl. 8 þegar Rauðaborðið hefst að 9. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.